Já, þá erum við komin á staðirna með dag 3 á N1 móti Káamanna. Þetta er brasilíska deildin, Selfoss 1, IA, Atli Högna. Við erum með skýrslur beggja liða hérna. Í Selfoss 1 er Tryggvi nr. 1, Jakob Orri 5, Elmar Snær 7, Jakob Örn 19, Rúrik 37, Dagur 47, Elmar Otto 49 og Tómas 71. Og hérna koma Selfyssingar, býða aðeins með skýrsluna. Hvað gerist hérna? Boltinn er hérna lausinn í teignum. Hvar endar þetta? Skagamenn ná aðeins valdið á boltanum og geti kannski farið yfir skýrsluna þeirra. Það er Kristján Ingi nr. 39 í markinu, Kristófer 55, Ívar Bæring 29, Jón Darri 37, Ernir Logi 21, Patrikur 45, Bergur Tumi 13, Viktor Ísak nr. 49. Reyna að skila þessu frá mér eins vel og ég get. Bæði lið svona aðeins að þreifa fyrir sér, koma sér að stað út í daginn. Koma Skagamenn. Þolimóður, setja hann svo hérna upp. Tók hann að mótið með bakinu, gerir vel, heldur honum með hann ennþá. Skila hann svo á félaga sinn. Og hann setur hann bara á markið, allt í lagi. Fram hjá fór hann. Markspyrna frá marki Selfyssinga sem Tryggvi tekur. Smá pása til að reyma. Gleymt að reyma eftir morgunmatinn. Koma Selfyssingar hérna, stöðu þetta á miðunni Skagamenn. Fór hann í hendina, lítið sem hann gat gert í þessu og Skagamenn er hérna að sleppa í gegn eða hvað, nei, Tryggvi vel vakandi í markinu. Innspark sem Skagamenn eiga fljótt til að taka. Örgusprettur en vel gert þarna. Vörn Selfyssinga komst inn í þetta. Hann var hættur að hlaupa þarna. Selfyssingar ennþá með hann. Skemmtilegt spil hérna og hann er komin í færi á skotið, vel varið á Kristján í markinu og Skagamenn komið sér svo í burtu. Þarna allar hann að lauma honum hérna inn fyrir en flott vörn. Sýndist þetta Ernir Logi eða Ívar Bæring, mögulega. Þetta er alltaf Kristján í markinu. Koma Skagamenn, þeir eru með pláss hérna og reynir bara að skoti frábær tilraun og en stórkostleg markvarsla. Bergur Tumi ætlaði hérna að lauma honum snúning í fjærhornið en Tryggvi frábær markvarsla. Kemur hann inn í teginn, dettur inn í miðjan teginn en Selfyssingar bæja hættunum frá.
ekkert á þetta. Þá koma Skagamenn, reyna skotið en önnur hornspyrna. Það kemur hann á fjær, skalleitt í burtu. Skagamenn ná valdi á boltanum aftur. Og skotið en Tryggvi grípur þennan. Selfyssingar rólegir og yfirvegaðir annað aftast. Tryggvi tekur bara rás. Já. Það er taka langan hérna, hann er sloppinn í gegn. Kristján kemur út á móti. Kristján náði hérna að grípa inn í þetta virkilega vel. Sá ekki alveg hver þetta var sem var komin hérna hörkusprett eftir boltanum. En Kristján bjargar þessu í innspark. Sem kemur boltinn inn í skotið en verjast vel. Aukaspyrna hérna sem Selfyssingar eiga. Kemur hérna inn í tegin en Kristján náði að bjarga þessu þarna. Hann færi út fyrir. Hann var næstum búinn að missa hann í horn en Selfyssingar komnir með hann aftur. Elmar og Ernir hérna í hörku slag. Boltan. Koma Skagamenn hérna, reynir hérna utanfóta snuddu inn í, gekk ekki. Frábæri taktilega á Degi. Hann er ennþá með hann, sama hversu mikið reynt að. Já, Selfyssingar með hann ennþá. Endanum hreinsa Skagamenn alla leiðina yfir. Mikið bakgrindingar finnst mér hérna. Tekur hann vel með sér. Ennþá með hann. Hann er ennþá með hann bara. Hann er ennþá með hann. Með skotið rétt fram hjá fjærstönginni. Þvílíkur sprettur hérna. Það var Elmar Snær. Harneitt að láta frá sér boltan. Á síðan þetta hörku skotið rétt fram hjá fjærstönginni. Koma Skagamenn og skotið í fyrsta en framhjá. Virkilega flott spil hérna. Það var Viktor Ísak hérna sem síðan tók hann bara í fyrsta rétt framhjá.
Setur Tryggvan fram. Mikill sprettur hérna, gerir þetta frábærlega, missir hann aðeins þetta frá sér. Jakob Örn var búinn að gera þetta frábærlega, tók boltan hann á sprettirum, fíblaði varnarmenn Skagans en mist hann síðan örlítið frá sér en þeir vinna hornspyrnu. Kemur hérna inn í miðanteginu og hvað gerir hérna Skagamenn bjarga þessu á línu? Þá koma Skagamenn hérna hratt. Það eru 2 á 4. Hann reynir bara skotið, Tryggvi ver en fylgja vel á eftir hérna. Sýndist þetta að vera Ívar Bæring sem náði þarna frákastinu. Já, Ívar var það. Fékk það staðfest þarna frá áhorfendum. Svona sólin er að blinda manni sín hérna. Sér illa inn á völlin. En staðan er 1-0 fyrir Skagamenn. Það verða fleiri mörk. Geta eiginlega að lofa því. Hvað gerist þarna eiginlega? Selfyssingar mikill pakki þarna í horninu og skoten framhjá. Skagamenn. Selfyssingar fær hérna plássdagur en missir hann en Selfyssingar fá hann aftur og alltaf setja hann bara inn í fínasta tilraun hjá Jakobi. Jakob Orri ennþá með hann og Elmar reynir að koma hann fyrir en vinnur hornspyrnuna. Kemur hérna og gegnum allan pakkan. Hvort hann farið ég bara í stöngina fjær hérna. Það ekki frá því. Mikil barningum með boltan hérna. Skagamenn þéttir hérna í vörninni en Selfyssingar með þetta ennþá Elmar náði að pota hann í boltan, sett hann í stöngina og tekur sig að frákastið sjálfur bara og jafnar. Náði hérna að pota, mér sýndist þetta að vera Elmar, náði að pota boltanum, sett hann í stöngina, tók svo frákastið bara sjálfur þegar Kristján skutlaði sér. Staðan 1-1 hérna þegar að lítið er eftir að fyrri hálfleiknum. Það ætlar að setja hann upp Patrekur en fór út af. Selfyssingar reyna þá að byggja svo. Skagamenn pressa þetta vel og eru komnir hérna í færi. Hótar skotinu. Tryggvi síðan varði. Mjög vel hann að Tryggvi svo köttur í markinu. Það reynaði aftur skot. Tryggvi hélt honum inn á.
Innspark. Þetta sennilega síðasta sem við fáum hérna í þessum fyrirháleik. Sýnist dómari leiksins vera að koma með flautuna í munnin. Já, hér flautar hann til hálfleiks og við tökum okkur pásu eins og leikmenn. Já, það eru komin þetta með seinni hálfleikinn. Staðan 1-1. Við erum í brasilísku deildinni. IA gegn Selfoss. Hörkuleikur. Flott fótboltalið. Þannig skila hann tilbaka Kristjánu markinu. Fljótur að færa hann bara yfir. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna, jú. Selfyssingar reyna að koma sér upp kantinn hana. Frábær spil, en virkilega vel gert hann á Tryggva í markinu. Og fljótur átt að sig. Skemmtilegt spil hann á Skagamönnum. Mikil barátta í þessu. Hörkustilraun hjá Erni sýndist mér að vera áttu þetta skot, en Tryggvi vel vakandi í markinu. Hvað gerist hér? Er hann að sleppa? Nei, Kristján setur hann í innsparkið. Mikil barátta hérna, Skagamenn snúa. Setur hann inn fyrir eitthvað, nei. Fær aðra tilraun, nú lyftir hann inn fyrir, skemmtilega gert. Tók velur á mót honum. Skemmtileg fótavinna hana. Jóni Darra.
Andari komin aftur með hann. Ætlaði að setja hann inn í miðjuna, gekk ekki og Selfyssingar geta á snúið vörn í sókn, en aðeins var fastur og Kristján handsama boltann. Skemmtilegu snúningur hérna á Elmar, en þá með hann og svo bara skotið hérna. Kristján, þetta var erfiðu bolti hérna og Rúrik náði hérna góðum snúning og boltinn datt síðan hérna rétt við fætur Kristjánsson, náði að blaka honum í hornið. Erfitt að grípa svona bolta, koma í svona svaka snúning og boppa. Mikil barátta þarna á boltinn í slána bara. Sá ekki alveg hver átti þessa hornspyrnu en hver tók hana, en datt þarna ofan á slána. Dagur, sýndist mér. Ekki Dagur neitt, Elmar Otto. Kristján setur hann að langan. Hörku sprettur hérna. Kristófer með hann. Setur hann bara á markið og skorar hörku mark. Skagamenn komnir í 2-1. Þvílíkt skot. Alvöru sprettur hérna á Kristófer. Náði hérna hörku skoti. Tryggvi misreiknaði aðeins skotið hérna í. Bjóst við honum hann einhvern veginn í fjær, en hann Kristófer náði utanfótar snúning einhvern veginn á hann fór í nær hornið, staðan honum 2-1 fyrir á gulu. Skagamenn fljótir að komast í þetta hérna, komin í annað færi eða hvað, Ernir reynir skotið, Kristófer, þar gerast hér. Þólir ekki að missa boltan, hann bara hatar að missa boltan, Kristófer. Vinnur hérna innspark. Koma Selfyssingar, hörkuspretti, vel unni tilbaka þarna. Þetta koma Selfyssingar, en virkilega vel gert, mér sýndist það á Jón í skagaliðinu. Stefir hérna, lét hann fara í gegnum klöfi á sér. Selfyssingar sitja hérna innspark samt. Annað innspark. Selfyssingar, Jakob Ernir hérna vann vel tilbaka. Koma Selfyssingar aftur, koma hann inn í, en Skagamenn bjargaði þessu í horn. Sá ekki alveg hver það var. Svo er þetta alltaf erfitt að sjá hérna. Skagamenn bæja hættunum fá í bíli, en Selfyssingar með hann en þá, eða hvað? Já. Mikil barátt í þessu innspark sem Selfyssingar eiga. Hörku skottilraun. Það var óvænt, Elmar Otto fekk bara boltan í miklu plássi og skaut, en Kristján vel vakandi í markinu.
Hotspinnan hérna. Kristján slæðir hann en ennþá laus bolti. En Skagamenn ná hérna valdi á hann að geta komið hérna hratt. Kristoffer, skemmtilegu snúningur, leggur hann á félagið sinn sem á skotið rétt yfir markið. Frábær skyndisókn. Sýndist þetta Patrikur síðan sem rak smiðshöggið en rétt framhjá. Eða yfir, rétt alveg sagt. Tryggvi undir pressu. Skagamenn að pressa mjög vel hérna hátt á vellinum. Elmar þar setja hérna langt. En endar í markspyrnu. Aukaspyrna. Aukaspyrna hérna sem Selfyssingar taka. Ég held að setja hann bara á markið og vona það besta. Það fór þetta í annað Selfyssingu og þá geta Skagamenn komið aftur hratt hérna. En jú, ennþá meðan hérna Kristoffer ætlar að setja hann bara markið rétt yfir. Mig grunar hann hafi ætlað að reyna að finna félaga sinna hérna inni en hitt hann bara ekki alveg. Selfyssingar að byggja upp Tryggvi við hreyfingu hérna, fá möguleika. Skagamenn með góða pressu, gefa Tryggva að fá að möguleika en þarna kemur góð hreyfing og koma þessu framar eða hvað, nei. Skagamenn komast inn í þetta og hann reynir bara skotið eða hvað, gerir það en framhjá. Fín tilraun hérna, sýndi sig að Viktor Ísak fekk hann að pláss, reyndi bara skotið rétt fram hjá markinu. Það kemur Kristján hægt að kiksa boltan og allt í einu Selfyssingar komnir í færi og jafna. Smá bras hérna á Skagamönnum. Sá ekki alveg, jú, það var hann Jakob Örn, sýndist mér síðan, sem nýtti sér þessi mistök og skoraði. Jafnaði mittinn. Þegar 3 mínútur eftir að þessu og staðan 2-2. Þetta er hörkuleikur hérna sem við erum að fá. Elmar. Þarna sett hann í félaga sinn og Skagamenn vinna innspark.
aðeins búið að hægjast á sig hérna. Rétt rúmlega 2 mínútur eftir hver að vera síðastur að finna sigurmarkið. Selfyssingar vinna boltarinn á miðinni, reyna 1-2. Skagamenn eru þéttir en Elmar hérna reynir síðan að lyfta honum inn í en Kristján vel vakandi í markinu, grípur þetta. Kemur langur, Kristófer með frábæra móttöku. Og reyna hérna 1-2, gekk ekki, Tryggvi vel vakandi í markinu. Skott að vera með markmenn sem eru vel vakandi. Það er lykilatriði. Tryggvi setja hann upp miðjuna og hvar endar þetta? Ernir vann vel tilbaka á Finnur Kristján. Kristófer bjargaði þessu þarna í bili. Aftur er Kristófer komið með hann. Ætla að sitja hérna skemmtilega fram hjá honum, gekk ekki en Patrikur með hann. Finnur Ívar síns mér sem reynir að koma honum fyrir. Selfyssingar þéttir hérna. Boltinn hefur verið farin út á. Skagamenn eiga þetta, sitja hérna. Kristján yfirvegaður, finnur Patrikur. Selfyssingar, Já. Dómari leiksins flautar hérna til leiksloka, lokatölur 2-2. Við tökum okkur smá pásu.
Já, árum við komin hér aftur á stað og ja, annar leikur hér í brasilísku deildinni. Þar erum við með FH1 á móti Fram Fred. Við erum að græja fyrir okkur skýrslu hjá FH en á meðan förum við bara yfir leikskýrslu Framara. Þar er númer 1. Það býðum aðeins hér hvað gerist hér, skotið en frábærlega varið. Þá förum við yfir það. Númer 1 Ari Hrafnkels, númer 3 Fansi Fannanói, númer 5 Alexander Orri kallar Ralli, númer 9 Bjarki Reyr, númer 13 Kristófer Ernir, númer 17 Arnar Ingólfur, númer 21 Óttar, númer 44 Hunter, númer 45 Salvar og 99 er Hlynur. Já, búist ekki við neinu öðru en hörku leik hér. Koma Framarar hér. Óttar missir hann síðan út af. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna í horninu. Og Framarar hreinsa hann hér fram á við. Framarar sleppa hér í gegn eða hvað á skotið en frábær varnarleikur hana hjá Nóa. Sýndist að vera Fannar sem var að sleppa í gegn hana. Þá erum við komin með skýrsluna fyrir FH. Förum yfir það. Í markinu er Haukur, númer 4 Heimir, númer 45 Nói, númer 32 er Ari, 33 Hafsteinn, númer 77 er Brynjólfur og 17 Veigar og 9 er Alexander. Og eru Framarar komnir hérna inn á teiginn. Hvað endar þetta? Hörku barátta hérna, Alexander. Góð vörn hérna. Þetta er brot. Hárrétt toga hérna í treyjuna hjá Veigar að mér sýndist. Langur fram hérna hjá FH. Koma þeir hér. Ari á boltanum, finnur félaga sín Hafsteinn hana sem að finnur Nóa inn á tegnum en hann með óheppinn hana með skotið. Fínt spil hjá FH-ingum. Þá koma fram Bjarki á Óttar. Skilar honum aftur. Setur hann síðan fram á Alla. Flotti taktar hjá Alla hérna. Og séns fyrir Fannar hér en glæsilegur varnarleikur hjá Heimi hérna sýndist mér. Koma FH-ingar á langur hérna í gegn og skallinn og þessi rétt fram hjá á Nói með boltan hérna inn fyrir. Hafsteinn skallan hérna rétt fram hjá. Á fínt spil hérna hjá FH-ingum. Koma svo hérna í hápressu. Vinna boltan hérna hátt á vellinum. Hafsteinn með skotið en ég held að þetta sé Ari sem er í markinu hjá Frömmurum. Lúðrar þessu síðan hérna langt fram. Að reyna að finna hann að Fansa í gegn hana. Gekk ekki. Þá er Fannar kominn á hann hér aftur. Og er að sleppa í gegn hér eða hvað á skotið. Það er framhjá. Já, við verðist að varið það. Hotspinna er það. Já, Fjölmenni er hér inn á teiginn. Framararnir. Og sendingin fyrir. Flott björgun hana hjá Veigari. Það var að Bjarki fyrir fram. Já, möguleiki hinum megin en Ari kemur langt út.
Ára Óttar, nei, þetta fer á Fannar. En þá með hann hérna komin inn tegin. En fín vörn. Vinna hann aftur hérna rétt fyrir utan tegin og skoti. Hvar endar þetta? Ari sem að hreinsa þetta þarna. Þá var það Hafsteinn. Og fín spil hjá FH hérna. Ára Brynjólfur. Fær hann aftur hér. En þeir komast inn í þetta. Óttar gerir það. Veigar alla leið tilbaka á Hauk í markinu. Síðan langur hérna fram. Þessi bara beint upp í loftið. Á Veigar gerir vel, kemur honum á Nóa. Setur hann tilbaka. Og svo sleppa ég bara í gegn hérna. Hafsteinn kominn í gegn, hvað gerir hann hér? Skotið, þessi stöngina. Óheppinn hérna. Setur hann í stöngina. Hána Nói. Og skotið hér hjá Ara. Það er fram hjá Hafsteinn, óheppinn hann aðan. Setur hann í stöngina. Fannar alla leið inn á tegin hér með skotið, en frábærlega var ég á Hauk í markinu. Virkilega vel gert. Já, markspyrna hér missir hann út af. Kemur hér langur fram, Hafsteinn aftur að sleppa í gegn hérna, getur hann nýtt sér þetta, nærir hann þessu, já, gerir það. En þá með hann hér, og þetta er varið, en ennþá nærir honum aftur. Fín vörn þarna hjá FH. Hreinsan hér fram völlinn. Þessi í myndavélina hjá okkur. Sindri í stór hættu. Gefur hér thumbs up, er læg með hann. Koma FH-ingar inn á tegin með skotið og þetta er mark. Frábærlega gert hjá FH-ingum þarna. Veigar fer alla leið og skorar. Frábærlega gert hjá þeim hérna. Prjónaði sig hann í gegn, gerði þetta frábærlega. Og FH komnir í 1-0. Koma FH-ingar aftur. Alexander hörku baráttu þarna við Framara. Þetta er brot. Það er hárrétt. Óttar þarna í hörku baráttu. Sé hér á tækniborðinu hjá okkur að tíminn virðist ekki hafa farið í gang fyrir fyrri hálfleik. Við munum laga það í hálfleik og reyna að koma honum aftur í gang fyrir þann seinni. Biðjumst velvirðingar á þessu. Já, flott barátta hérna. Heldur þessu síðan inn á Óttar.
Veigar svo með hann hérna langa fram fyrir FH. Hörku barátta hérna miðjunni. Var það Nói. Setur hann þarna á félaga sinn. Komnir inn á teiginn, Hafsteinn. Með skotið og það mark. Það var flott spil hérna. Það ekki Brynjólfur sem kom honum hérna inn á Hafsteinn. Og hann köttar inn í völlin og skorar, frábærlega gert. FH-ingar hér skyndilega komnir í 2-0. Hafsteinn kominn á hann aftur hér, vinnur innsparkið fyrir FH-inga. Missetnu spilna hér. Kemur langur fram á Fannar, nær hann þessum. Það er svo langur. Haukur í markinu með þennan, kemur honum á Veigar. Og þá er það Nói. Og Brynjólfur aftur á Nóa. Nói alla leiðin á teiginn, hvað endar þetta? Skotið og það er mark. Brynjólfur skorar hér eftir frábæra sirpu þarna frá Nóa á vinstri kantinu. Þrætti sig bara hann upp kantinn inn á teiginn, kemur hann svo fyrir sem að Brynjólfur skorar. Góða við þennan leik er að við erum ennþá í fyrri hálfleik. Við erum eftir að fá nóg af skemmtun hér. Flott vörn hérna. Hvað endar þetta? Alexander kemur honum á Nóa. Nói með hann inn á teiginn. En glæsilegur varnarleikur hérna hjá Frömmurum. Innspark sem að Framarar eiga. Óttar vinnur hann hér fyrir Fram en Alexander búinn að vinna hann tilbaka. Hörku barátta hér. Þá er það Brynjólfur finnur Hafsteinn eða hvað? Nei, flottu varnarleikur hann hjá Salvar. Hann mér sýndist að vera í vörninni. Það Fannar hinum megin. Nói með hann hérna upp en Salvar með þetta. Kemur Alli fyrir Framara. Þessi í annað innspark. Innspark. Koma FH-ingar. Koma FH-ingar. Alexander skotið en öruggur hann handa Ari í markinu. Lágur fram, Fannar í baráttunni, vinnur hann hér, slepp í gegn eða hvað? Já, kominn í gegn, Fannar með skotið og skorar. Glæsilega gert hjá Fannari, Nóa þarna, minnka munin hér, 3-1. Já, hörku barátt í honum með 2 í sér hann en losa sig við á báða, sleppur í gegn. Glæsilega gert.
Þá nýtir Hans Viktor dómari tíman og flauta til hálfleiks. Við komum að þann seinni eftir smá stund. Seinni hálfleikurinn hér kominn í gang. Ég býst við álíka jafn skemmtilegum og opnum seinni hálfleik eins og þeim fyrri. Já, kemur Veigar hér. Síðan Nói hér í hörku baráttu við Hlyn. En það aukaspyrna. Hlynur fer þarna aðeins í baki á honum. Það Nói sem spyrnir hér inn á teiginn eða hvað. Sýnist hann alltaf reyna það. Kemur með hann hér langan fram. En Framarar fyrstir á þennan bolta. Kemur Bjarki. Missir hann hana. Nói vinnur hann. Kemur honum á Brynjólf. Brynjólf allar leiður á Veigar sem vinnur innsparkið. Og Brynjólfur sleppa í gegn hérna eða hvað, komin inn á teiginn með skotið og aftur, en það í stöngina. Sýndi þetta að vera Óttar þarna sem að setta hann, nei, hendi sér fyrir skotið. Frábær varnarleikur þarna. Ára Fannar fyrir fram. Bara hér enda á milli núna þessa stundina. Flottu varnarleikur hér hjá Kristófer. Kemur honum ekki fram hjá Nóa. Nói fyrir öllu hérna. Boltinn hérna upp í lofti. Hver vinnur hennan? Hörku baráttumann hérna. Hvað endar þetta? Það spurningin. Óttar sem að ætla að finna hérna Bjarka út af kantinum. Þessi alla leið út af hinum megin.
hér hinum megin, Broddi og Óttari. Það var rétt. Það að reyna að bara koma honum hérna inn á tegin eða í þá áttina. Það kemur með stuttan, ætlar að finna Bjarka hana, það gekk ekki. Tækifæri hinum megin eða eitthvað, glæsilegu varnarleikur Salvari hana. Hann varð að ná þessu bolt og gerði það. Og kemur Alli. Inn á inn skotið. Já, hver haldið hafi verið fyrir þessu? Það var Nói eina ferðin en. Skotið frábærlega var að leka inn á það en vel gert hjá Hauk í markinu, snöggur aftur upp, nær boltanum. Flott færi hérna hjá frömmurum. Var það Ari. En Salvar sér við honum hana. Og Bjarki á hlinn, aftur á Bjarka með skotið. En það öruggum höndum Hauks í markinu. Og býður á meðan sínu menn stilla sér hér upp. Og kemur svo með langan. Og hvað endar þetta? Alli með hann hérna komin inn á tegin. Með skotið, það yfir markið, óöfbein hana. Framarar aðeins að sækja í sig veðri núna. Freista þess að minnka munin enn frekar. Kemur hér með langan, þá var það Ari. Hann bara komast í gegn hérna, já, með skotið og það mark. Frábærlega gert hjá Ara hérna. Langur fram frá Hauki í markinu. Ari fer alla leið, setur hann í fjærhornið. Staðan orðið 4-1 fyrir FH. FH-ingar voru að sækja heldur betur í sig veðri þarna fyrir þetta mark. En þeir eru langt frá að vera hættir hér, framararnir. Enda það ekki í boði í svona hörkuleik. Getur allt gerst í þessu. Alli í baráttunni hérna, vinnur boltann, nær hann þessu. Nei, Haukur kemur út og hreinsar, gerir það vel. Boltinn komin í leik hérna. Sýnst að vera Hlynur sem með hann hérna. Þá vinnur hann hér og hvað endar þetta? Þetta endar hjá Hauk í markinu. Býður síðan að bera. Menn stilla sér upp. Hann Brynjólfur. Tilbaka á Heimi. Heimir með langa fram að reyna að finna Ara hana. Gekk ekki. Það var Bjarki. Engin hana nema Salvar. Innsparkið sem Heimir tekur fyrir FH. Innspark sem Framarar eiga hér. Kristoffer með langan og reynir að finna alla inn á tegnum. Og hvað hér? Það Bjarki á línu. Bjarki sem að koma í sníkunni á bakvið. Ég held að þessi bolti væri ætlaður alla en kemur Nói og skotið síðan frá Ara en þeir henda sér fyrir þetta.
Kemur Alli. Fyrir fram. Hörku bara þetta hérna. Alli hérna langt fyrir utan með skotið rétt framhjá. Fínasta tilraun hana. Rétt framhjá markinu. Einspark hér sem ég held að FH eigi. Og boltinn inn á teginn hér en Ari öruggur með hennan. Og Alli hér að sleppa í gegn eða hvað. Hérna með boltan fyrir utan. Alvöru barátta hér boltan. Alli með hann langar í skotið hana. Og svo skotið hér. Rétt fram hjá markinu hjá Arnari. Boltinn svona rökk til hans bara einhvern veginn. Kemur langur fram hjá FH hér. Kemur Salvar inn á Alli með skotið. Það er fram hjá markinu. Nei, virðist að fara í að fá einhvern að komið sér fyrir þetta. Hotspinna. Og bjáltinn á fjær en vel gert þarna hjá Heimi. Kemur þessu frá markinu. F-fæðingar hér, möguleiki á Brynjólfur, kemst þarna fram hjá Fannari, komin í gegn eða hvað, komin inn í teginn með skotið og þessi er varinn, hrábælega varið þarna hjá Ara í markinu. Hornspyrna. Það er Ari sem ætlar að taka hana. Boltinn inn á teginn, Brynjólfur með skotið, það endar hjá Hafsteini sem að skorar, setur hann í slána og inn. Frábærlega gert þarna hjá Hafsteini. Komið aftur í gangi hérna Salvar. Og þá Ari með skotið, það er rétt fram hjá Óbinn, hann hittir hann ekki nógu vel. Koma Framarar ennþá með hann hérna, hann óttar allan alla leið bara hér eða hvað. Nei,
boltinn er hann unnin af honum. En þeir eru komin á hann aftur, Bjarki. Hann bara með skoti hér fyrir utan, en það er fram hjá markinu. Já, Brynjólfur hérna aleinn á kantinum, getur komið hér upp, finnur Hafstein, setur hann aftur á Brynjólf sem ætlaði að finna Nóa þarna inn á teignum, en Ari snöggur að hugsa þarna, bjargar þessu. Já, Alli með skalla með hnakkanum þarna, skemmtilegt. Já, Alexander. Hornspyrna hér. Já, flott spil hérna hjá F-fæðingum og skoti, en vel gert hjá Ara hérna í markinu. Já, flott vörnana hjá Óttari. Það var Alli. Það missir hennan út af. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka hér hjá okkur. Lokatölur 5-1 fyrir FH í brasilísku deildinni. Við komum með annan æsispennandi leik eftir smá stund.
Já, þá erum við komin hérna aftur. Núna er það norska deildin. Deildið KR 8 FH 12. Við erum með hérna skýrslu í það minnsta FH-inga. Ég reyna að fara hérna yfir. Það er nummer 1 Ísak Þór, nummer 32 Theodor Valberg, nummer 2 Mikael Máni, nummer 14 Tristan Logi, nummer 60 Birkir Hrapp, nummer 19 Kristján Karl, nummer 14 Hendrik Björn, 48 Adrian Cesar, 11 Dagur Karl og 24 er Máni. Bæði lið í svörtu og hvítu, KR-ingar röndóttir, FH-ingar skjannahvítir í svörtum stuttbuxum. FH-ingar hérna að reyna að koma sér fór hérna í innspark. Bæði lið svona aðeins að reyna að finna taktinn. Koma KR-ingar hérna. Sko tæklingin KR-ingar ennþá með hann. Setur hann bara markið en vel vakandi í markinu. Ísak Þór reiknaði með nummer 1. Fór hérna í innspark. Koma KR-ingar. KR-ingar í færi. Reyna að finna félaga sinna að gengur eða hvað. FH-ingar þéttir. KR-ingar meðan FH-ingar stoppa þetta aftur. Og reyna að koma sér hérna upp. Kristján má ekki marknum. Innspark sem KR-ingar eiga. Fljótir að taka. Erum að fá skýrslu hérna frá KR-ingum. Vorum að fá hérna skýrslu á KR-ingum, reyni að reyna að fara yfir það eftir smástund. En lið KR-inga þannig skipað að Birkir er nummer 24. (84) er Bragi Steinn. Hann býði hérna að koma FH-ingarna. KR-ingar bjargaði þessu hótt. Nummer 50 er Mikael, 52 er Bjartur, 30 er Eldjárn, 82 er Viktor. Þórarinn er í markinu. Breki 58 og Sindri 12 líklega frekar en 36. Það kemur í ljós. Þetta kemur hornspyrnan yfir allan pakkan.
Þannig KR-ingar þessu í burtu. Bæðilega aðeins að en þá svona að finna fót. Partí á tæknimanninu. Biðst velvirðingar á því. Koma F-ingar með langan, Kristján eldir. En Þórarinn vel vakandi í markinu. Koma KR-ingar. Birkir reynir að finna hana Mikaelinn fyrir en Ísak vel vakandi í markinu hinum megin. Já, afsakið þetta. Þurftum aðeins að taka hljóðið af, vorum að brasa hérna í bílnum. En pínur rólegt yfir þessu hérna þessa stundina. KR-ingar en fá stöðvað þetta í bíli. Það kjómaður Mikael en F-ingar stöðvan. Þarna smá misskilningur þarna og númer 11 hjá F-ingum. Það er hann Dagur Karl. Fljótur að átta sig og skorar. Fljótur að átta sig þarna, stakk sér inn fyrir og sett hann í fjær. Innspark hérna. Breki. Flottur snúningur þarna. Finnur félaga sinn Mikael sem reynir skotið en næri ekki alveg nógu miklum kraft í hann og byndi í lúkurnar á Ísaki. Koma KR-ingar aftur. Koma F-ingar. Skotið en endar í hliðarnýttinu. Kemur hérna fram með boltan F-ingar. En Sindri sterkur þarna í vörninni. F-ingar Kristján
tekur vel á móti honum en hérna hörku tilraun þarna hjá Birki en stóðu þéttir í vörninni Káningar. Það er fólk komnir aftur hérna. Það reyna að setja hann inn í en Káningar koma þessi burti í bili og aftur og þá er það Mikael en sterkur hérna Adrian Kristján í skotfæri en gera vel hérna Viktor í vörninni. Kristján aftur komið með hann hérna fyrir F-fæðinga en þetta skiptið endar hann hjá Þórarinn í markinu. Fín sókn hjá Káringum en F-fæðingar unnu vel tilbaka, Káringar með hann en þá. Það er svo þungt touch hérna. Viktor ætlar bara að fara sjálfur hérna en ennþá inn á. Káringar hérna í hörku færi en Ísak flottur í markinu. Sindri hérna öflugur í vörninni. Káringar koma þessi burtu. F-fæðingar gefa sig ekkert upp, þeir vilja hafa hann bara þarna megin. Það endar í innsparki sem F-fæðingar eiga. Markspyrna marki Káringa, Þórarinn F-fæðingar komast inn í þetta en KR koma hérna aftur. Breki en hérna setur hann langa fram Birkir en hittir hann ekki alveg nógu vel hérna fyrir innspark. Hvað gerir Káringar komnir í færin? Ísak gerir þetta vel hérna í markinu, svo skotið rétt yfir markið. Ná bjargaði Ísak mikilvægt. Boltinn endar síðan yfir markið. Káringar þetta hittir ekki á samherja og F-fæðingar komast inn í þetta. Lítið eftir að þessum fyrri hálfleik hérna. Já, og hérna flautar hann til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn.
Já, við erum komin með seinni hálfleikinn. F-fáingar leiða 1-0 í hálfleik. Leiddu 1-0 í hálfleik. 15 mínútur eftir þessu. F-fáingar í skotfæri bara hérna, en Þórarinn vel vakandi í markinu hjá KR-ingum. Það koma KR-ingar. Eldjárn gerir þetta virkilega vel. Boltinn komin hérna, en þeir eru með hann ennþá. Bjargaði svo línu þarna F-fáingar, en KR ná frákastinu og skora. Ég held að boltinn vildi ekki inn. F-fáingar björguðu þarna á línu. Fyrst var það Ísak, svo var það Adrian sýndist mér. Sá ekki alveg hver það var sem sett hann síðan inn. Breki, segja áhorfendur allavega, ég treysti þeim. Það var svo mikil darra að dansa þarna í teiknum. Líklega var það Breki sem sett hann inn. KR-ingar setja hann aftur inn í tegin, en þar var engin nema Ísak Þór. Og þetta koma KR-ingar aftur og það er hvort það ekki verið bara Breki aftur. KR-ingar komnir allt inn í 2-1. Þurfa F-fáingar að sækja, þeir þurfa mark núna. Og þetta kemur hörkuskot. Kristján sýndist mér að vera framhjá fóran. KR-ingar hérna Eldjárn, vinnur innspar. Hendi dæmt hérna. KR-ingar eiga F-fáingar reyna að byggja upp sóknina. KR-ingar gera vel vörninni. Skemmtilega gert þarna.
Hörku sprettur. Hattriðan stór og sterkur þarna í vörninni. Káringar eru með hann. Og hörku skot en vel varið. Kemur held ég á, finnur brekka. En F-fáingar bæja hættinu frá í bili. Sindri síðan setur hann í innspark. Og þetta kemur hörku tilraunin. Þórarinn varð þetta. Hotspinna sem F-fáingar eiga. Kemur hérna á nær. Hreinsa þetta F-fáingar, halda þessu síðan inn á. Skotið. Rétt fram hjá markinu. Fór í hendina á honum, en það var full nálægt á honum kannski. Það er F-fáingar elta boltan en fá innsparkið. Fljótir að taka Káringar. En það er skotfæri. Skítur en Þórarinn ver þetta vel. Vel vakandi í markinu var þetta. Þá koma Káringar. Það er í innsparki fyrir Káringa. Það ætlar að setja hann upp kantinn. Hörku sprettur. Og hotspinna. Kemur inn í miðan teginn. Káringar bæja hættinu frá í bili. Kristján hérna í skotfæri fyrir F-fáinga en Þórarinn ver þetta. Kannski ekki stærsti markmaður sem ég hef séð en hann er frábær hins vegar. Margur knár þó svo hann sé smár. Hérna koma Káringar. Og ætla að lauma honum hann fram hjá Ísaki en Ísak velvakandi. Endar í innsparki líklega og Káringar bara komnir hérna inn í teginn. Og hann setur hann bara þetta á nær. Og Káringar búin að skora. Geggjaður Sindri. Kemur Káringum í 3-1. 6 mínútur eru eftir af þessu. Koma F-fáingar. Innspark sem Eldjá tekur, ætlar að setja hann inn á miðuna. Adrian sterkur hann í vörninni. Endar í markspyrnu fyrir F-fáinga.
Setur hann bara þarna fram á markið en í hendurnar á Ísaki. Koma F-fáingar. Innspark sem Káringar taka brekki, bara fljótur átt sig. Komin hérna, setur hann fyrir en Ísak tekur hann. Komin í færi en Ísak fær hann aftur. Boltinn hann yfir á völl 9. Káringar, Eldjárn, Breki. Það reyna F-fáingar að koma sér framar á völlinn. 2,5 mínútur eftir hver að vera síðastur hérna. Þórarinn vel vakandi í markinu. Svo kemur skotið í Breka þarna sem skallar hann í horn. Gerði þetta vel hérna, mitti þessi pínu í hausnum kannski, en það fast skot, en sterkur haus. Svo Harry Maguire hérna. Þetta kemur hornið, endar í markspyrnu. Var hérna. Ísak vel vakandi í markinu. Hálf mínútu eftir að þessu hérna leikurinn að fjara út. Káringar ætla að sigla þessu heim í Vesturbæinn. Hálofta bolti. Farinn hérna, F-fáingar eiga þetta. Þetta fær hörku markvarsla hjá Þórarinn.
Þórarinn er búinn að eiga stórkostlegan leik í markinu. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Loka tölur hérna 3-1 fyrir KR. Við tökum okkur smá pásu og komum aftur eftir smá. Já, þá erum við komin hérna aftur. Núna er enska deildin að Þróttur, eða Stjarnan Örvar Ekkert á móti Þrótti 4. Kannski er ég í algjöru rugli, en mér finnst eins og þetta sé leikur í 8 liða úrslitum. Mér svona sýnist það í fljótu bragði. Jóel ætlar að taka þetta innspark fyrir Stjörnumenn. Þróttarar Stjörnumenn komur hann inn í, nei, fer í hliðanettið. bara inn á YouTube og skrifa bara ennið móti KR og kemur það live.
sé ekki alveg hvað að gerast þarna. Innspark sem Stjarnan á hérna. Við erum að reyna að lýsa og mynda hérna á sama tíma meðan Björgvin myndatökumæður biður áhorfendur aðeins að færa sig svo við náum þessu nú almennilega hérna. Þarna Innspark sem Stjörnumenn eiga. Stjörnumenn flottur snúningur hérna, ennþá með hann. Hörku sprettur hérna, hann bara sloppinn einn í gegn og skorar. Setur hann undir markmann Þróttara. Kemur Stjörnumönnum í 1-0. Virkilega vel gert. Þróttarar. Stjörnum að stela þessu. Það fór boltinn út fyrir Þróttarar markspyrnu. Koma hérna Hörku sprettur hérna. Hann komin í færi eitthvað, hann vinna vel tilbaka Stjörnumenn. En annað tækifæri eða hvað, nei, Stjörnumenn þéttir hérna. Mikil barátta hérna boltan. Veitnir Stjörnumenn komnir, nei. Hörku tækling hérna. Þróttarar ennþá með hann. Aukaspyrna, já. 5 mínútur búið að þessu. Stjarnan skoraði hérna. 1-0. Að vinna Stjörnum með boltan, komið bara í skotfæri, tekur skotið en vel varið. Og einna skotið aftur en þetta skiptir fram hjá markinu. Þróttar einna frista þess að koma honum aðeins ofar en nei, fyrir í innspark fyrir Stjörnumenn. Hörku barátta hérna, Þróttarar með hann. Finnir tveir hann í hlaupinu. Heldur hann inn á, gerir vel, en gerir þetta vel hann í vörninni. Jóel held ég, ja, sterkur Þróttarinn. Stjarnan stöða þetta eða hvað Þróttur ennþá með hann. Og skotfæri, en setur hann yfir óheppinn. Reynda að setja hann í fyrsta í fjærhornið. En
Yfirvegaður í marki Stjörnunnar. Boltinn inn tilbaka. Markur Þróttara sem byrjar spilið. Það flikka honum þarna yfir sig og varnarmanninn gekk ekki. Stjörnumenn stöða þetta. Hvað ætlar hann sá að gera með boltan? Já, vinnur markspyrnu bara. Þarna Þróttarar, Stjörnumenn komast fyrir. Þróttarar enn og aftur, þau freista þess að jafna þetta. Þeir eru aukaspyrna. Ætla að veita hagnaðinn þarna en hagnaðurinn var enginn. Aukaspyrna var það. Þetta bara hörku skotfæri. Kemur hér skot, ætla að setja þetta meðfram jörðinni, gekk ekki, fór í vegginn. Þarna fyrir. Stjörnumenn. Sé ekki alveg hvað þetta Þróttur líklega. Innspark sem Þróttarar eiga. Innspark sem Stjörnumenn eiga. Boltinn í þjálfara Víkinga þarna á velli 9 og aftur í hann. 12 mínútur komnar hérna á klukkuna. Staðan er 1-0 fyrir Stjörnuna. Þarna yfirvegaður markið Þróttara. Stjörnumenn með góða pressu hérna, komnir í færi og aftur bjarga á línu og aftur bjargar hann. Þvílík vörn hjá Stjörnumönnum, nei Þrótturum. Stjörnumenn óöfnir hérna, bæti ekki í.
kemur hann inn í og reynir að taka hann á lofti. Hörku skot Stjörnumönnum en yfir markið. Boltinn kominn. Skemmtilega gert þarna Þrótturum en hörku tækling þarna. Setur þetta í innspark. Hotspinna sem Þróttarar eiga. Og hann endar inni bara. Þróttarar jafna, setja hann þetta fastan fyrir. Hann skorar þetta bara með mjöðminni, sýndist mér. Eitt hérna í þessum hörkuleik. Lítið eftir að fyrri hálfleik. Og hérna flautar hann einmitt til hálfleiks og við tökum okkur smá pásu. Já, þá erum við komin hérna með seinni hálfleikinn. Þróttarar með hann hérna í öftustu línu. Endar í innsparki fyrir Stjörnumenn.
barátta hérna. Hörku sprettur. Innspark. Stjörnumenn eiga. Hörku tækling hérna. Góð vörn. Komin annar bolti hérna inn á. Alveg hvað að gerast hérna. Stjörnumenn eiga þetta Innspark sitja hérna inn á miðuna. Komin hérna hörku spretti. Endar í markspyrnu. Kemur hérna langur fram. Stjörnumönnum en aðeins á fastur. Markspyrna. Innspark sem Þróttar eiga hérna. Aukaspyrna. Marta þarna í hælan á honum. Stjörnumenn hérna með pláss. Það laum honum inn í teginn, gekk ekki. Þá reyna þær bara aftur, Stjörnumenn. Hörku sprettur hérna, kemur hann fyrir en aðeins og fastur fyrir félaga sinna hérna inn í óheppinn hérna. Góð vörn hjá Þrótturum hérna, þetta var mikilvægt stopp. Þetta kemur að fín tilraun en Þróttarar fyrir. Gera hér Þróttarar. Hotspyrna held ég Þróttarar eiga. Inn í náði stertingunum ekki nógu fastri. Kemur hann langur
Mikil barátta í þessu hérna. Endar í lúkanum að markverði Stjörnumanna. Staðan er 1-1. Það er rétt rúmar 8 mínútur eftir af þessu. Bakgrinding. Setjar hann það tilbaka. Stjörnumenn reynir skotið, stoppað. Vel gert hjá Þrótturum þarna, en missir hann aðeins á langt frá sér. Innspark sem Stjörnumenn eiga. Komaði með hann langan. Hörku sprettur. Innspark sem Þróttarar eiga. Mikil barátta. Þarna missir hann undir sig. 7 mínútur eftir af þessu. Hornspyrna sem Þróttarar eiga. Kemur hérna, hann gerir vel í markinu, skottfæri síðan aftur. En Stjörnumenn koma þessu síðan í burtu. Og síðan hérna skotið að fyrirgjöf. Endar í innsparki. Sitja hérna, Þróttar að pressa þetta. Gera þær hér gott spil, Stjörnumenn stoppa þetta. Hérna reyna Stjörnumenn að prjóna sig í gegn en Þróttarar standa þetta vel. Koma hérna Þróttararnir allt í einu komnir í gegn en frábærlega varið. Hérna langur markur Þróttara. Kemst hérna Þróttarar reyna að byggja upp. Kemur hérna eitt langur. Þróttar að missa boltan frá sér. Árekstur hérna á höfuðhögg. Skullu þarna saman óheppnir.
byrst afsökunar á þessu. Leikurinn er ennþá einn í gangi. Hornspyrna sem Stjörnumenn eiga. Þetta kemur hérna á mistan hann, var heppinn að missa hann ekki inn. Þrjár mínútur eftir. Kemur hérna inn í en Þróttar að skalla þetta í burtu og koma síðan lengra í burtu í annari tilraun. Stjörnumenn. Hvað gerist hér? Hérna lúrðan einn Stjörnumæðurinn. Áður ekki alveg nógu góður í snertingu þarna fyrst en komur hún fyrir, hittir hann svo ekki alveg. Svo skotið og hann er inni. Stjörnumenn hörku skot þarna. Hrikalega fast óverjandi. Stjörnumenn komni bara aftur hérna, þeir vilja bæta í og gera það. Þeir eru að klára þetta endalega hérna Stjörnumenn. Mikil orka hérna í Stjörnumennum undir lokin. Koma Stjörnumenn ætlaðir bæta við meira. Mikil barátta hérna. Flautar hérna aukaspyrnu. Aukaspyrnan sem Stjörnumenn eiga og er að sigla þessu heim í Garðabæinn. 10 sekúndur eftir að þessu. Kemur inn að setja hann bara á nær. En Þróttar að stöða þetta. Og þá flautar dómarinn til leiksloka. Það eru Stjörnumenn sem fara MI Skjálfandaflakki í undanúrslit í ensku deildinni. Við komum aftur eftir smástund með næsta leik.
Já, verið velkomin með okkur í leik Stjörnunnar og Víkings. Stór leikur hérna í kólumbísku deildinni, svo elsta og virtasta. Hér er verið að leika sæti 9-16. Það Sindri Skúlason og Aron Eli sem heilsa ykkur hérna. Já, góðan daginn. Beint á KA TV og leikurinn komin í gang. Tíminn komin í gang hjá okkur líka. Það eru rauðir, eða svartir og rauðir víkingsmenn sem byrja hana leik. Stjörnum hérna með boltan, eiga innspark á sínum vallarhelming. Mikið klafs hérna boltan, Stjörnumenn hafa betur. Nei. Já, boltinn hérna upp. Þetta er vel lesið hérna hjá leikmann númer 38 á Víkingum. 38 verið virkilega sigur þar sem við höfum séð af hérna á mótinu. Þetta var... Þetta er mark! Var þetta ekki ólöglegt innspark? Hvað? Jú, býtu. Mér sýnist dómari vera að dæma... Eða ekki? Eða hvað? Nú sé ég ekki nógu vel. Við þurfum bara að bíða eftir skýrari... Nei, jú, hann er að dæma. Ég held að þetta sé bara hárréttur dómur. Það hérna, þú mátt ekki... Bolti má ekki fara yfir hné. Nei, úr innsparki. Eins og við séð, þeir endur taka leikinn. Þetta er varið bara, hann bjargar hann á línu. Stjörnumenn hann fljótir að hugsa og komið boltan hratt í leik aftur. Það hefur rosaldir bara skorað strax hann aftur. Sama uppskriftin. Já, en Víkingar, þeir eru konir hér í skyndisókn. Hér eru þeir hættulegir, það hefur síðan mótinu. Bolti fyrir! Þetta bara mátti engu muna. Hættulegt þegar bolti kemur svo þvert fyrir markið á hann. Ótrúlega hættulegt. En við höfum séð bæði liðin leggja upp með fallegu spili og sem hefur skilað sér í mörgum svona flottum færum. Mjög svo. Þannig að ef áhorfendur heima eru ekki vaknaði núna. Mörkin að fara dett inn. Já, það er mikill sóknarbolti. Kólumbíska deildin markadeild. Já. Og hér sveit, nei, heyrðu. Hittir hann bara ekki að hann alveg. Ekki nú vel, kenni grasinum. Völlurinn orðin pínuþungur. Já, enda sól. Hún að þurrka þessu. Mikil sól eins og sérst á sannfærandi markverði Víkinga hefur verið rosalegur mótinu hingað til. Hann með derhug. Þetta er professional. Hér kemur hár bolti inn fyrir. Hvernig nær hann að taka við honum á ferð? Ákast, þetta er ekkert smável gert. Og það er 1-0. Jú, fyrsta mark leiksins, leikmaður númer 16. Kemur að fagnar í myndaðan til okkar. Hanna. Róandi hér, róandi þar, róandi gegnum öldurnar. Það getur ekkert stoppað mig. Stoppar engi Víkinga. Nei, það stoppar engi Víkinga. Frábærlega gert. Sáu hvað tók vel á móti boltanum hana á ferð. Leikmaður númer 16. Við viljum samt minna á það að við fengum ekki leikskýrslur með nöfnum leikmanna. Þannig að við verðum eiginlega bara að segja númer leikmanna og leikmaður Víkings, leikmaður Stjörnunar. En það verður alltaf verið gaman að fá nöfnin á blað. Og við hvetjum alla til þess að koma nöfnin. Það gerir upplifunum aðeins svona faglegri, skemmtilegri. En við erum nú alltaf faglegir. Við gerum okkur best í að vera faglegir, það er bara þannig. En hér eru Víkingar með boltan varspinnu og við skulum sjá hvernig þeir leysa þessu. Já, þeir hafa verið með nokkrar útfærslur sem þeir eru að keyra og Stjörnumennir greinilega verið að fylgjast með því að hérna kemur einn langur. Herru, ok. Alveg hérna að okkur. Frábær pressa á Stjörnunni og þeir vinna boltan strax aftur. Þetta var nú ekki... Eitthvað aðeins hann að misreiknaði örugglega, hann Baldur Fannar. Margar línur á vellinum. Já. Hann er nálægt okkur, við sjáum nafnið á honum. Víkingarnir, þetta er frábærlega leyst. Og hér geta þær sótt aftur hratt. En við sjáum þannig að Viktor Darri, hann er með mjög flotta pressu og bara gerir nóg til að trufla leikmann Víkings.
En Stjörnumenn, þeir eru náttúrulega líka þekkti fyrir mjög skemmtilegt uppspil. Hér kemur bara eitt svona nokkuð langur upp en Laumann þarna á milli, Já. finnur strækjarinn. Þetta alveg, ja, framherjarnir, við skulum halda þessu í íslensku. við erum samt ekki á rúf. Hörðu, og hér er að stoppinni fyrir. Stjarnan eru að jafna það hvað? Nei, þetta var rosalega óheppilegt þarna. Og hann liggur eftir framherji Stjörnunar. Hann stendur aftur upp, já. Þetta sé ekki bara svektur. En, 46 sloppin í gegn. Aftur. Þetta er Þetta er bara sama 2-0. Víkingar konur í tölu. Og hvernig fagnar núna? Já. Hörru, og svo bara stoppa. Þeir bara já. Þetta er það sem ég elska. Þetta er það sem ég elska venniðmótið. Það er þessi fögn. Jú, fótbolti geggjaður alltaf, en þegar að lið eru með plönu fögn og eru að njóta þess og skemmta okkur, skemmta fólkinu, skemmta öllum. Þetta er yndislegt. Og líka fólkinu heima. Já, við meðum ekki glemma því. Við erum að gera þetta fyrir fólki heima líka. Enda erum við YouTube rás fólksins. Já. En Víkingarnir, þeir sáu þessa pressu. Það er rosalega ákefð hjá Víkingunum. Þeir þrýningarspil. Það eru býtu. Hann er konin í teig. Hér verður hann að passa að brjóta ekki, bara standa. Já, hann er rosa. snúningur. Það var gaman að fá nafna á leikmannum 46 í Víkingum. Þetta er Stjarnan þetta með mjög flotta vörð þarna. En þá kemur innsparksrútína sem ég hef verið að fylgjast með. Einn á miðuna. Vinnan tilbaka, setja bólta. Þetta er það sem ég verið að segja. Trent á hægri kantinu, nei, vinstri kantinu meina ég. Teklar hann inn í. Herðu, kiksa boltan hana. Ekki hleypunum í skotið, það... Þetta er hotspinna. Nei, markspinna. Nei, þetta var rétt framhjá. Stjörnumennir hugsa sér tvisvar áður en hleypa þessum aftur í skotið. Já, klárlega. Það er spurning hvort hann hefði getað lagt að bara til hliðar á leikmann í sínu liði þarna. Hvort það var leikmann númer 38, ég sagði ekki alveg. Herðu. Stjarnan að sleppa í gegn. Eitt í gegn. Sjáu þið. Þetta er bara svo Ingvar í markinu. Já. Þetta er bara eins og Ingvar í markinu. Og eins og ég sagði, markvörður Víkinga verið rosalega góður á mótinu. Þetta var eitt kloppi. Frábær vörn. Vörnin er betri. Já, og sjáu þið núna. Nú geta það sótt. Viktor Darri. Hvað gerir Viktor Darri? Tekur gabbreifingu en sjáu þess að hjálpa vörn. Sjáu þetta, Víkingandi konni strax 4 tilbaka. Umtala á svæðinu þessi ákefði í þessu Víkingaliði. En svo er spurningin, náðu þeir að halda þetta út? Þetta krefst mikillar orku, aga og vinnusemi að spila svona fótbolta. Já, sjá þetta spil, þetta er til fyrirmynda. Spurning hvort það sé undan hann. Þetta er bara... Og 3-0! Leikmaður nr. 16. Þetta er rosalega vel gert. Og erum að fara að fá fagn nr. 3. Hvað fáum við núna? Hvað fáum við? Já, býtu, hvað ætlar að gera? Herðu, það er svoleiðis. Man down. Allir niður. Þetta er rosalt. Þeir eru líklega búin að vera með stífar æfingar í fögnum. Og við erum búin að fá það bara staðfest. Já, við vonum nú að þeir eru einhver fleiri fögn miðað við færin sem þeir eru að fá. Já. Mörkin halda áfram að rigna inn. Hér eru Stjörnumenn með boltaðan. Og það missar afturverið, þetta er markspiðna. Já, við erum að fá það hérna í eyrun, bara hér í beinni, að Víkingar eru búin að vera að æfa þessi fögn. Þeir eru bara búin að vera með stífar æfingar á æfingarsvæðinu. Í hérna Fossvoginum. Já. Eða Sambamýrinni. Sambamýri, já. Þessi hljóta nú að æfa þar. Herðu, frábært spil. Þessi rétt framjá. Stjörnumenn, þeir þurfa bara að halda áfram. Þeir eru að minna á sig. Já. Og ég meina, þeir eru búin að vera mjög nálægt í að skora þetta, 3 svar í leiknum allavega. 2-3 svar. 1 mark frá Stjörnu núna og það er að koma þeim inn í leikinn. Sjáðu, Baldur með flotta pressu. Þetta er svo segur varnarleikur. Finnur hann sendingunni gegn? Nei, heyrðu. Okkar maður Viktor með frábæra vörn. Það er barátta. Þetta er vel gert og það er bara, þetta er bara barátta og ekki dæmt. Stjörnumenn eru vaknaði sínist mér. Herðu, Víkingarnir hann bara að beita einhverjum brögðum í að stoppa á, en það er hægara sagt en gert. Já. Það er hægara gert en sagt, hvernig sem maður segir þetta. Við erum tíman á þessu. Já.
segðu mig hvernig eins tíminu. og áhörnandi sjá, 10 mínútur að verða liðnar, staðan 3-0. Við lofuðum mörkum, en þetta, kólumbíska deildin, hún hefur einkennst af, hvað segir maður, frábæri knattspyrnu og Já, já. flottum mörkum. Já, bara, og ekki síst fögnum. Já, og ekki gleyma þeim. Það er alvöru ástríða í þessu leikjum. Og líka bara gaman að sjá góðan fótbolta. Það er skipting. Okkar maður nummer 38 í Víkingu farin út af og leikmaður nummer 46 mættir inn á. Hann tekur strax til. Hann var nú... Er það nýrinn nummer 46? Var ekki hinn nummer 46 líka? Þessi sem er frammi hjá þeim. Yes. Og sjá, kannski fer hann að snúa sér hérna hvað á hverju. Nei, hann er nummer 16. Já, það er hérna... Þetta kemur allt í ljós. Það sem skiptir mestu máli fyrir Víkingar núna er það að þeir... Er þetta skot sem við erum að sjá? Heyrðu, þetta er laugsending í gegn sem að fer bara alla leið á Ingvar í markinu. Veit ekkert hvort hann heiti Ingvar ekki, en við köllum hann Ingvar. Ég held að hann heiti það. Það væri rosalegt. Stjörnumenn. Stjörnumenn. Ó, hann er hann aftur. Mikil barð boltan. Þarna. Boltinn inn fyrir. Þetta er góð sending í gegn. Vel varið. Frábær markvarsla. Þarna reynir hann. Einu utanfóta sem. Já, af hverju ekki að reyna þetta? En eins og við sagt, skemmtilega fótbolti, menn taka sénsa í þeirri Kólumbíu, sko. Hvað gerir Dagur? Kemur hann upp. Sendingun upp línuna. Þetta er... Hver er þetta? Darri hana? Darri. Með svona pínu þungt touch þarna, eða svona fær boltan svona leðilega á löppina. En sá þess að bara átt í hann fór strax í pressuna á flegiferð. Hér eru Víkingar konur í teig og hér eru þeir hættulegir. Hér eru þeir ekki smá hættulegir, en þetta er frábær vörn. Þarna sjáum já, vinnur markspinnu. Í svona stöðu er mjög hættulegt, þess að mjög mikil hætt á því að brjóta eða fá hotn eða skota á sig. En þessi vörn hjá Stjörnunni var bara til fyrirmyndar. Eða hvað, hér eru þeir... Uppspil. Já, þeir eru að taka sjensa. Við sjáum þetta bara allstar á mótinu, við sjáum þetta út um allt. Líka efstu deild, það hefur verið að taka sjensa með boltan. Fótboltinn er aðeins að breytast. Já, setjum að byrja hotn. Það væri rosaldi Víkingar myndu komast í 4 marka forystjur fyrir hálfleik. Stjörnmenn verða að halda vörnin núna og nú geta það keyrt hratt. Kemur langur fram. Þetta er frábærlega lesið. Hanna sá við, hef hann ekki lesið þetta svona vel og komist inn í sendinguna, þá var Stjarnan bara stoppnir í gegn. Hvað ásist það hérna? Það er... Innspark, fái... Já, þeir færa hann bara yfir, þetta er svo vel gert. Vá. Eitt Zidane snúningur, nei, já, fáum innspark. Það væri virkilega sterkt fyrir Stjörnan að ná inn einu marki svona... Það væri það. Inn í hálfleikinn. Við vitum hvað getur gefið mikið. Vá, þetta er frábært spil. Já, takk. Okkar maður nummer 16. Þetta er hann ætlar alla leið sjálfur. Býtu. Það er stopparanningin. Hann er ennþá einhvern veginn að... Nei, þetta er frábær vörn. Og við erum hér að detta inn í síðustu mínútu fyrri hálfleiks. Marka mínútan á þessu móti. Þetta er frábær vörn. Spurning, já. Áfram að leikinn, hvað er að gera? Það liggja 2 Víkingar. Býtu. Nei, Stjarnan nýta sér, nei, 46 er að spila eins og Oliver Ekroth. Já. Það er gott að hafa góða fyrirmyndir. Já. Hér styttist óðum í hálfleiksflautið.
Víkingar eru bara... Stjörnumennir svolítið að reyna að finna þetta upp hérna kantana og Víkingarnir eru að sjá við því. Já, þeir eru að lesta mjög vel og þeir eru bara þétti fyrir. Bara ekkert ósvipað meistarafloknum með þeim. Mjög þétti fyrir. Og Stjörnumenn þurfa að leita alveg tilbaka. Mikil Stjörnumenn. stöðu bara Ó, vel lesið. Já, þetta er frábærlega gert. Hann hafði tíma til að snúa. Stjarnan eru bara, það gengur brusulega að koma boltanum inn fyrir. En hér held ég að dómarinn fari nú bara að flauta til hálfleiks. Það er þannig að komið 15 mínútur á klukkuna. Og hér lítur hann á flautuna og hann blæs í hana af krafti tvisvar og það þýðir hálfleikur. Og síðari hálfleikur er komin í gang hjá okkur hér. Við bara mættum beint inn í upphafsflauti hérna á seinna hálfleik. Og það eru bláklæddir Stjörnumenn sem eru 3-0 undir. Þeir byrja hérna hálfleik. Hörðu, hann liggur. Boltinn er í teig. Þeir þurfa að ná skoti. Þetta er frábært. Ég stökka mitt út á völl í hálfleiknum, hlera aðeins hálfleiksræðurnar. Já. Víkingarnir, þeir kom inn í seinna hálfleikinn. Ætla nú að reyna að halda í þetta. Þetta er hvað 9-16 úrslit. Þeir vilja klára móti sterkt og enda hátt. Stjörnumennir, þeir eru ekki hættir. Nei. Áhorfendur heima með að búast til fleiri mörkum. Agaði varnarleikur á Víkingum. Við getum orðað hann að þú fórst á stúfana og fékkst þessar upplýsingar. Já, ég held að Stjörnumennir fari bara allir fram á eftir. Við leggja allt í þetta. Og þá geta Víkingar fengið einmitt sérðu. Já. Nú er enginn tilbaka á Stjörnunni. Nei. Þannig að Víkingastelunum þá sækja hratt. Þannig að þú ert að segja það að Stjörnumenn er að fara að taka sénsa í seinni hálfleik. Já. Eins og við sjáum hér. Eins og við sjáum hér Víkingar í gegn. Rétt framhjá. Þetta er nákvæmlega, Aron, það sem varst að tala um. Já. Þeir eru að fara að setja meiri þunga í sóknina, taka sénsar en að fá mark, en að samanskapi þá eru þeir opnari tilbaka. Þannig að við megum búast í mörkum á báða boga. Já. Ég kvarta ekki ef við fáum það. Dagur 3 á N1-mótinu einkennast af því að nú byrjar keppnin. Já. Lið eru núna hætti þessum, hvað segir við, leikjum og ætla að fara að vinna. Nú snýst þetta um að vinna. Nei, þetta snýst líka alltaf að spila góðan fótbolta. Já, og hafa gaman. Fyrst og fremst. Já, og mér, sjáu þetta veður. Hvernig er ekki hægt að njóta þess? Sjáu þið, herðu. Sérðu, okkar maður nummer 77. Kemur hann fyrir. Þetta er frábær vörn. 77 eins og Tobias Thomsen hann frammi. Já. Tobias Thomsen er í Breiðablik. Reyndar. Mér finnst samt
Víkingar ótrúlega yfirvegar í sínu varnarleik. Já. Það er ekkert Það panik. hefur einkennt þá á mótinu. Já. Yfirvegun og léttleiki, sagði Sjáu þetta, hann er bara mættur aftur með svarta bandið. En hér gerir Stjarnan vel. Inn á teginn, aftur. Sjáu þetta. Ó, þetta er önnur hornspyrna. Þeir liggja svolítið á þeim. Já, nú er nefnilega komið þungi í sóknina. Ég trúi eiginlega ekki öðru en þetta enda með marki, sko. Ég ætla að lofa mörkum. Já. Þú ert ekki vanur að svíkja þín loforð. Nei, heyrðu, þessi fer yfir, þessi fer í efri slána á, sem sagt, grindverkinu. Nei, blessaður sæll. Já, það er mikið hérna, mikið verið að heilsa okkur lýsendunum. Herðu, hér kemur Mattias. Nikolás. Já, veit það ekki. Jú, Nikolás, það er rétt hér. Já. Ég las Mattias. Hér kemur frábært skot. Þetta var út í teginn. Víkingar fyrstir á boltan, en hér eru Stjörnumenn. Ná seinni boltanum. Stöðu bara þarna úti á kantinu. Sjáu þetta. Vá. Herðu, Frábært. hann er ennþá með hann. Og þetta hlýtur enda með marki. Já, þetta er bara mark. eitt af mörkum mótsins Vá. á leikmanni númer 9. Þvílíkt samspil. Hver númer 9 í Stjörnunni. Já. Og Stjörnulagið heyrist hér frá áhörðum Stjörnunar. Það met mætingan á leik. Staðan er 3-1 og nóg eftir. Þetta er nákvæmlega sem við erum að bjóða upp á hérna. Og þú, Aron, Já. ert hér með formlega búin að standa við þitt loforð. Já. Stjörnumenn eru búin að setja mark. Lofaðu marki úr Víkingum? Ekki ennþá. Sjá þetta, eru Stjörnumenn, sko, næsta mark, það er líka Minn- krúsjál. Hörðu, Já. en frábærlega var í markinu. Minn maður í markinu. Já, Ég þetta er, en er Aron, búinn að fylgja svolítið með honum á mótinu. Þetta er ekki fyrsta svona varslan hjá honum. nei, en sástu þessa vörslu, þetta er fastur niðri, það eru leikmenn fyrir og hann heldur hún. Þetta er til bara- fyrirmyndar. Þetta er bara pjúra gæði. Aðeins á ennett mótinu. Sjá þetta spil hjá Stjörnumenn, þeir eru á fullu að reyna. Hörðu. Þetta er bara að gera leikinn skemmtilegri og hér eru Víkingar að sækja hratt. Þetta er svo góðu varnarleikur hjá leikmann Já, númer 30. 39. Já, þetta er 39. Nían í þessu letri er rosalega Já. Hún er neðarlega. stílhrein. Já. Eða hvað sem maður segir. Já. Í gær var mikið af skemmtilegum hotna útfærslum hjá Víkingunum. Þeir eru búin að æfa þær svolítið eins og fögnin. Já. Ekki láta það bregða við sjá eitthvað. Langur. Eða fastur hana. Þetta var svolítið einfaldleikin þarna. Já. Og Víkingar Heyrðu. eru að gleyma. Nei. Hörðu, Víkingar eru að gleyma góð sér. pressa. Þeir verða að sjá hann í gegn. Þetta er óefnilegt. Sjáu þið samt vinnusemin í Víkingum. Stjörnumenn hársbreytt frá því þarna að, Leikur. herðu, já, Herru, Víkingarnir, þeir hafa ekki verið að hlusta í hálfleikunum. Þeir ætla bara fram líka. sjá þetta skot, þetta er rosalegt mark, þetta er rosalegt mark, Eitt af mörkum mótsins. vá, Já, leikmanni 41. þetta er Þetta er Viktor Darri. Viktor Darri með eitt af mörkum mótsins og það þurfti, Staðan er 3-2, 9 mínútur eftir. en þetta er sem þarf til þess að skora hjá Ingvar í markinu, Já, eins og við köllum hann, herðu, það er alltaf galopnast hérna, þetta er bara leikum mótsins og það allt í boði N1 og bílulega Akureyri. það er hárétt, þeir gera okkur kleift að sína hérna beint Já. frá þessu leikjum. Og þeir töluðu með í hálfleiknum að orkan sem við erum að sjá Þetta er haus. Haus, heyrðu, við þurfum að stoppa. Já, það er líka búið að stoppa leikinn. En hvað varst að segja? Nýtum augnablikið. Þjálfarnir töluðum fyrir leik að, hvað segir maður, orkan í þeirra leikstíl Já. kemur aðalega frá því að þeir ferðust hingað á bílum frá bílulega Akureyri. Já, Stoppa á N1-stöðuna. þetta Þeir er, eru vel nærðið. Þetta er fróðleiksmóli sem að ég sótti í þetta hálfleiknum. er bara hárétt. Enda
Þessi Og ég meina- leikur hefur haft allt. Markveislur, flott mörk, kloppa, vörn. Já, og ég meina, hugsa ykkur núna fyrir, já, fögnin, sjá þess að Kólumbíska bara fyrir eins og Viktor núna sem er að skora þetta mark. Nú á hann þetta mark bara hérna í geggju í gæðum, bara í beinni á YouTube. Getur hort á þetta hvar og hvenær sem er. Já. Ég ætla að vona Allt. ég hef ekki skemmta með öskurinu mínu. Ég held að ég hef bara fegrað þetta mark. Við erum að gera okkar besti að hérna fegra leikinn enn frekar, The beautiful game. en nógu fallegur er leikurinn fyrir. Ég verð bara að segja það. Hörðu, Já. Þetta Víkingar. var á síðustu stundu, alvöru brella hjá leikmanni númer 16. Hann þurfi ekki að fá hann í káfa bara. ég meina það, við erum alltaf til í að taka við góðum leikmönnum. Það verður erfitt að velja á milli hérna Já. á þessu móti því að Nú kemur þessi útfærsla sem ég hef verið að tala um. 34. hvað gerist hér? 1-1 og þeir koma með. Uss. Æja, Helspiti. herru, og færa hann yfir. Frábær Herðu, sending. Leikmann númer 9. Darri, nei, Darri. jú, Jú, Darri. þetta er svo góð vörn. Herðu, enn og aftur leikmaður númer 16. En Það væri skemmtilega að hafa nafni á honum, en hann er búinn Já. að vera frábær í dag. hann veit hvað hann heitir. Það er nóg. Já. Sjáðu þetta. Stjörnumenn, áfram með boltan. Utan Herðu, fyrir snutta. þeir hljóta að jafna. Þeir eru að... Þetta er á línu. Veistu það? Þetta er alvöru sóknar fótbolti sem að stjörnumenn eru að sína hér. Vá. Leikmaður númer 74, nei, heyrðu. Og þeir pressa líka svo stöðugt. Bæði lið eru að spila bara frábæran leik. Herðu, þetta er brot. Þetta er klárt brot. Ágúst númer 34 með eina nauðsynlega. Já, Það er ekki gaman að sjá brot, en þetta var nauðsynlegt. ég held að hann hafi einfallega bara... Hann var að fara í skot. Og við höfum séð hvað stjörnumennir geta skotið á löngufærum. Það hefur sungið í samskiptum. Ég held að hann hafi bara vita það. En já, hér eru Víkingar að biðja dómarar að banna stjörnumenn og taka þetta hratt vegna þess að, Já, já, bæði, leikmann bæði foreldri og þjálfari Víkings voru hann inn á vellinum að En- hlúa á honum. Ég held að það sé ekkert endilega gott af því að stjörnumennir eru rosalegir í aukaspilum. Já. Við höfum séð Þeir eru það á tveir móti. hérna við boltanum. Hvor þeirra tekur, það er leikmaður númer 11, Nei, 81. 81, frábær varsla. Sá ekki hvort það var í hendina á hann, ég held ekki. Við eigum það til á vídeo allavega. Eða myndbands upptöku. Já. Kemur einn. Herru, boltið þarna fyrir, hvor boltinn í leik, herru. Herðu, Þeir eru að jafna! hvað erum við að horfa upp á þetta setna áleik? Viðsnúningur af bestu gerð. Leikmaður númer 8, 10 og 1. Sjáu þetta, það eru 5 mínútur eftir þessu leik og staðan er 3-3 í einhverjum rosalegasta leik sem ég hef séð. Og eins og orðið á KS-svæðinu hefur verið, Já. kólumbíska deildin, svo elsta virtasta. Það er hægt að segja að fólk sé að fá allt fyrir peningin en þið sem eru að horfa heima, þið eru að fá þetta allt í boði Allt húsins. frítt. Allt frýtt. Og Víkingarnir þurfa núna að stíga eins upp. Já, ég meina, hei, það Þetta er er frábært skot. óvel varið. Hann er svo yfirvegaður í markinu hjá stjörnunni. Það er bara þannig að við erum að fara að fá hérna 4 mínútur í viðbót og bæði lið er að leitast eftir sigur markinu. Hvað viljum við hafa það betra? Þetta er bara Heyrðu. virkilega vel gert. Leikmaður númer 34, hann Ágúst. Sjáu skot, nei, heyrðu. Númer 41, er þetta ekki Viktor Jú, Darri? Jú. Viktor, sjáu bara áttuna. Viktor Heyrðu. Darri gerir þetta listilega vel. Sjáu þetta. Já, eitt snúningur. Kemur inn á völlinn. Já. Þarna hreinsa Víkingar fram við mikla
eða hvað segir maður, foreldrarnir fagna. Já, bara mikinn fögnuð foreldra. Já. En hér hefur hann nóg pláss. Boltinn inn fyrir. Ég vel sá lesið. ekki þessa sendingu en þetta var á leiðinni beint. Þetta var bara sturluð sending. Leikmaður nummer 81 er búinn Heyrðu. að flyga alveg rosalega upp í seinni á leik. Og í skeytin! Góðan daginn! Við erum bara að fá þetta. Halló Garðabær. Spurning hvort að við sjáum ekki eitthvað af Hvað? þessum leikmanni í framtíðinni. Hvað er að gerast í beinni útsendingu hjá okkur? Og Stjarnan, Aron, með eitthvað rosalegsta viðsnúning sem ég séð Já. á þessu móti. Og ég hef nú bæði verið leikmaður hérna og þjálfari í ansi langan tíma. Já. 3-0 undir í hálfleik, 4-3 yfir þegar aðeins, já, hvað, innan við, já, bara 2 mínútur. 2 mínútur eftir. 2 mínútur eru eftir þessu leik og nú stýrst þetta við. Nú þurfa Víkingar að setja meiri þunga í sóknuna. Já. Herðu, hann er aftur með boltan. Það virðist ekkert, það haldi honum engin völd. Og það er aukaspinn á stór hættulegum stað. Og hér er að sjá bæði það, hvað segir maður, fallega og það slæma við úrslitakeppnina. Já. Stjörnumennir, fallega við það, þeir þurftu að sækja. Já. Eftir svolítið, hvað segir maður, orku lítið fyriráleik, þá hafa þeir stíð upp 4 mörk. Og hér liggur sjöðum maður eftir það, En spurning. Víkingarnir, þeir Sko- hafa klárað sér alveg í fyriráleik. Já, ég meina, En- við vorum að ræða þetta. Við vorum að ræða þetta í fyrirháleik. Já. Víkingarnir voru með rosalega góð tök á sínu varnarleik. Þeir hleyptu Stjörnumönnum lítið í færi, þú veist, gáum lítið að, af tíma og plássi með boltan. En ekkert endist að eilífu. En leið og Stjörnumenn hendur meiri þunga í sóknuna þá bara... Herru, og hér er augspenna. Og þeir eru fyrstir á bolta Stjörnumenn. Eru þeir að fara að klára þetta? Víkingar liggur eftir. Hanga á bláþræði. En nú lægjum okkar mann sem er fyrir öllu. Við vitum það að ef Stjörnumenn skora mark þá er þetta búið. En hér eru Víkingar. Boltinn inn fyrir. Sjáu þessa sendingu. Herðu, Leikmaður númer 16. heyrðu. Og Það hann er jafnar jafn. leikinn. 4-4. Og þjálfari Þegar- Stjörnunar er ekki Það- ánægður. Veist- Og sú. Já, já. Og frís. Heyrðu. Flottasta fagn mótsins. Þetta er... Og við sjáum hér þjálfari Stjörnunar er kominn inn á völlin. Mótmæla því að bolti virtist að vera út af. Meina, það er bara hiti, það er mikið undir hérna fyrir bæliðið. Já, en svo er þetta jú ennetmótið, þannig við skulum halda ró. Já, já, en sjáu þið, heyrðu, þetta er rétt fram hjá markinu, veistu það, þessi leikur er að bjóða upp á gjörsamlega allt. Og þá Nei, slær klukkan nei, 37. já, hjá okkur, heyrðu, skotið, heyrðu, Hörðu, hvað er að gerast? veistu það, þessi leikur, ég bara, Á eitthvað eftir að gerast. það er svo margt eftir að gerast. Já, margt. En nú Dómari verð lítur á ég- klukku sinna, flautar er komin í munnin og skotið, og hér flautar hann leikinn af, En nú eða veit hvað? ég, lýsari, Jú. ekki alveg hvað gerist núna. Jú, það er bara, Komnir í 9-16 lústitt, það er bara vítaspyrnukefni. eru að fara beint í vít. Já, já, það er bara vító. 3 víti á lið. Ef það er jafnt eftir þessi 3 víti, Já, já. þá er að fara í bráðabana. Og veistu það, Aron, það kemur Ég- bara ekkert óvart ef þessi leikur færi í bráðabana. Já, Þessi leikur hefur bara búið upp á allt. hann er með allt. En ef við gerum þetta aðeins upp hérna, í smá, eins og við tala um á hann, Já. 3-0 Víkingar í hálfleik. Já, Og það benti allt til þess. Víkingar komast yfir snemma með bara flottu marki, held, að við leikmannum 16. Já, og, Fengum flott fag. já, ég meina það. Stjörnumennir voru svolítið ennþá sofandi í fyrirháleiknum og Víkingarnir skoruðu aftur og aftur með 9 högg. Það bara líka benti ekki til þess að Stjarnan voru að fara að koma sér inn í leikinn. En, Eins og við sögðum í hálfleik, þá voru hálfleiksræðarnar svolítið Já. mismunandi á liðum. Já. Víkingarnir ætluðu að því við erum konin í úrslitakeppni, setjast aðeins tilbaka og reyna að halda í fenginn hlut. já, já. En stjörnumennir, þeir þurftu bara að mæta þeim. En, Og kannski þegar þeir voru komnir yfir, það var erfitt að fara eitthvað tilbaka og Víkingarnir sleppi gegn. ekki glemma því að Víkingar sluppu einir í gegn í upphafi seinni hálfleiks, Já. í stöðunni 3-0. Og þeir getur gert Sá út bolt- um já. leikinn. Þar hefði leikurinn verið búinn. Og hér En svo. allt þetta sem voru að fara yfir, í búið N1 og bílulega Akureyrar. Og það er
ef mér er ekki að skjáttlast, fyrsta vítakeppni mótsins. Og ef ég ætla að spá hérna þess, það er verið 16, er alltaf að fara að taka víti í Víking. Já. Hér sjáum við bara og við færum okkur yfir að Káa heimilinu. Að stúkunni. Þetta er markið þar sem N1-mótið vannst í fyrra þegar FH unnu ÍR í vítakeppni. Já. Þannig að þetta mark, þetta er ekki fyrsta vítakeppni. Nei, og hér sjáum við að foreldrar, áhörundur, þeir... Sjáum við fjöldan? Ég veit ekki hvort myndavél náu sér, það er bara met fjöldi hérna. Já, þetta er rosalegt. Nei, heyri, fyrsta vítakeppni. Það er líka vítakeppni á vellinum hérna fyrir aftan. Já. En okkar megin fókus fyrir, hérna. Er á velli 8, sem er KT-völlur í boði N1 og Bílalegu Akureyrar. Og hér er fyrsta vítið. 46. Víkingar. Þetta er inni. Fastur niðri. Undir markmanninn. Þetta var 1-0 Víkingur Reykjavík. Og Álftanes skorar hérna vellur með einhverjir frá Álftanes er að horfa í horninu. Jæja, stjörnumenn. Þeir geta jafnað. Viktor Darri. Viktor. Hleypur á boltanum. Þetta er... Hannes! Þetta er varið! Og markmaður Víkinga með derhúuna. Er þetta... Þetta er... klónaður Ingvar Jóns? Já. Og eins og stendur, þá er markmaður Víkinga maður leiksins. Hvað gerir Ágúst? Það er engin eins og Ágúst. Það er engin eins og... Já. En sáu þið samt, þetta var nánast mitt markið. Þetta var hann bara... Og fyrir áhörnundur heima sem föttu þetta, þá var þetta tilvísun í Ágúst Eurovision söngvara. Það var eflaust einhver að ná því. Og hvað hét hann aftur? Þetta er leikmann nr. 81 sem setti svolítið mark á seinni hálfleikinn. Já, heyrðu. Hann heldur bara sínu áfram. Já. Skorar og labbar síðan bara tilbaka. Og þá kemur stjörnuleikmaður Víkinga í þessum leik, leikmaður nr. 16. Öruggt. Og heldur sínu áfram og fagnar öruglega. Herru. Já, herru, þetta er búið. Við erum smá svoandi hérna á vaktinni, en leikurinn er búinn. Frábærum leik lokið hér á KT. Jú. Allt í boði N1 og Bílalegu Akureyrar. Já, og það eru Víkingar sem að, með bara dramatíkinni, þeir bara taka þetta. Já. 3-0 yfir í hálfleik, 4-3, jafna í 4-4. Jafna á loka mínútu og skora síðan á öllum sínum vítum. Þetta er bara einstakur leikur. Þetta er rosalegt. En við dröfum okkur þá held ég í hlé, við förum ekki að halda svo mikið áfram. Sindri Skúlason og Aron Eli Kristjánsson þakka samfylgdina, verið sæl. Og verið ykkur góða.
Já, komið bless og sæl, takk maður aðeins og lengi að koma mér hérna í loftið. Þeir reyna allt þess að þakka niður í mér, gengur ekki, ég er mættur. Og hér eru við með stórleik Fjölnis og FH í mexíkósku deildinni. Tvö hörkugólið sem að mæta sérna FH-ingarnir leika í sínum hvítu og svörtu búningum. Fjölnir eru gulir frá toppi til táar. Sérstaklega frammeiri þeirra sem er í einhverjum svona gull-lituðu skóm, brons-gull-lituðu. Og hér negla hann upp völlin frá markmanni FH-inga. Þetta er leikur í 8 liða úrslitum í mexíkósku deildinni. Það er ekkert annað. Og hér eru FH-ingarnir með skot en vel staðsettur í markinu. Grípur þannig að lokum, kastar hann svo fram en nálægt því að komast inn í hennan bolta. FH, Fjölnir geysast það. Eru þeir að sleppa inn í gegn? Nei, settingin ekki alveg nægilega först fyrir það. Boltinn er þá inn á, eða hvað? Fjölnir unnu sinn riðil í mexíkósku deildinni. D-riðil mexíkósku deildarinnar hlutuð á 7 stig. FH-ingar endu í öðru sæti með 6 stig í B-riðli. 2 hörkuleg og hér sendingin í gegn og vel gert þarna á tánum í markinu. Það er ekki gott í rigningu og kulda en það er allt í lagi í dag. Kemur hann út úr markinu. Og hér fer frammeiri FH-ingar niður, ekkert dæmt. Dómarleiksins með einhvern veginn, allt á hreinu. Þetta er mikill stuðmaður. Og það ætti nú að vera að berast bréf. Það er liðið FH. Alltaf gaman að fá góð bréf hingað í útsendingabílinn. En árum ég fer yfir liðið FH, leyfi kannski Fjölni að klára þessa sókn. Og FH-ingar vinna þetta boltan, fara af stað. Leikurinn gengur hérna liðan á milli. Og fer hérna út af Haukur Ernir, hann er í marki FH-inga nr. 47. Aðrir leikmenn eru nr. 39 Jói, nr. 22 Breki, nr. 9 er Róbert, nr. 41 Nökkvi Há, nr. 33 Eyþór, nr. 25 Siggi, nr. 3 er Orri, nr. 56 Benni og nr. 21 er Bjarni. Og hér eru þeir að sleppa í gegn eða hvað? Það er Orri sem er hérna með boltan fyrir FH-inga. Markmenn Fjölnis komið langt út á markinu. Orri með skotið og það er farið í horn. Já. Þeir þurftu bara að heyra nöfnin sín, þá hrukkuður í ganga FH-ingarnir. Og hér næstuð í sloppin í gegn, frábær tækling frá Bjarna í vörninni. Og hér skoti hliðanindið Orri, en mér skjöllast ekki. Og hér skot komast þetta inn í þessa sendingu. Jói, hann neglir þessu bolta. Hann neglir hann því miður fyrir FH. Nokkuð fram hjá markinu. Boltinn er komin aftur hérna. Kemur sendingin. Löng sending hérna fram völlin. Bjarni hirðir þennan bolta fyrir FH-inga. Kemur honum á Jóa. Og einna snertinga fótbolti á FH-ingum. Glæsilega gert. Þeir eru 5 með boltan, strákarnir úr hafnarförnum. Frábær sending gegn Jóa. Róbert komin í færi. Róbert með skoti og Róbert er að koma FH yfir. Leikmaður nr. 9, Róbert. Og hún með vel fagna liðsfélögum sínum. Er að koma FH hér yfir í 8 liða úrslitum mexíkósku deildarinnar. Vinstri fótaskot niður og nær. Gríðarlega vel klárað. Robby, eins og þjálfarinn hans kallar hann. Robby er með
get ekki betur síðan sem með Pink Lady miða á vinstri kinninni. Hann hefur verið að borða epli, drengurinn. En það er það íþróttanami. Fjölnismenn, heyrðu, þeir ætla bara strax að svara. Skotið en Haukur Ernir. Hann segir lok og læs. Hann ætlar ekkert að hleypa þeim inn í dag. Sendingin í gegn, Orri kominn hérna, Orri ætlar að sóla síðasta varnarmann í staðinn fyrir að fara í skotið. Fær hotspinnu. Markaskorarinn Robby er að fara hér að velli. Er þetta góð ákvörðun hjá F-fæðingum? Það skal ósagt látið, verðum að komast að því síðar. Og smá hætta aðna en gerir vel. Markur Fjölnis þannig. Fjölnismenn er alltaf spikja hérna út frá marki, spila honum á vörnina og svo kemur góð sending upp á frammerjan. Virkilega vel spilað hérna á Fjölnismönnum. Þeir eru að komast í frábæra stöðu. Sendingin á tegin, skotið fyrsta og það er mark! Fjölnir á leikinn. Þeir eru að jafna. Og það er gríðarlega fagnalæti hérna á hliðarlínunni. Já, þetta skiptir máli fyrir strákana. Áttalega úrslitin í mexíkósku deildinni. Það er hiti í þeim. Við erum bara að fá hér 2 mörk á fyrstu 7 mínútum leiksins. Með þessu áframhaldi þá fáum við að mexíkósti 8 mörkin leik ef starffræðin klikkar ekki á mér. 9 mörk, segir tæknimaður. Hann dúksaði úr framhaldsskóla. Þannig að ekki fer hann að ljúga þessu. Jói hérna og við það að komast inn í þetta. En svo Siggi held ég sem að er hérna hægra menn í vörninni á F-fæðingunum. Og Bjarni er... Hvaðan kom þetta? Bjarni hefur verið að taka karate-æfingar inn á milli. Sjá hvað hann sveiflaði fætinum hátt. Ekki geti ég þetta allavega. Og Siggi hérna grjótharður í vörninni. Spilar hann upp kantinn en þessi bolti fer út fyrir hliðarlínu. Nökkvi hérna, rauðu skóm á miðunni og með vettlinga. Ég þyrfti kannski að segja Nökkvi að félaga mínu það að það er óþarf að vera með vettlinga hérna. Það er blessuð blíðan hér á Akureyri. Það er það heitt að myndatökumaðurinn er á sokkunum. Ég get sagt ykkur það. Og hér Bjarni fer hans í baki á Stefáni. Stefáni með samherjinn á teig. Hvað gerir hann? Hann ákveður að fara sjálfur og Siggi með frábæra tæklingu. Og skotið. Og það er mark! Fjölnir er að komast hér yfir. Fjölnir að komast yfir. Og það er ekkert annað. Siggi hérna með frábær tækli og ég hélt þetta væri runni út í sandinn. Nei, skot af löngu færi hérna. Og Orri fer niður, aukaspyrna dæmd, alveg rétt. Hei kalla áhorfendapöllunum, það er það sem kindur borða. Það er gott að fólk er vel upplýst hérna það hvernig dýrin í sveitinni lifa og hvað þau næra sjá.
Orri ætlar að taka þessa spyrnu. Orri borðar ekkert hey, get ég sagt ykkur. Negla, menn er í hættu að það hliðina markinu sem er ekki að fylgjast með. Fjölnismenn spila þarna vel. Og sendingin í gegn, frábærlega gert, góð hlaup, frábær bolti, 2 gegn markmanni, ákveður að fara sjálfur. Og frábærlega bjargað. Fjölnismenn mættu taka það til sín, ábending úr útsendingabíl, að leggja bolta til hliðar í þessum færum. Þarna hefði saminans verið einn með opið markið. Það var að sama á hann, en þá reyndar náðu þeir að skora í kjölfarið. En það er hornspyrna á stór hættulegum stað. Hvað geta Fjölnismenn gert úr þessu? Geta það gert sér mat úr þessu? Spurning hvort. Nei, þessi bolti fastur og hár og yfir alla. Það verður að bíða lengur eftir hráöfnum í matinn greinlega. Og hann stendur allt og nálega þannig að frammeir í Fjölnis. Dómarinn er að kalla á hann hérna. Já, þetta er ekki hægt. Svakalegu leikur sem við erum búin að fá hérna. Maður finnur einhvern veginn líka að spennan er gríðarleg í strákurum og í foreldrum á hliðlínni sem að stýra hér sum hver en önnur hvetja sem er til fyrirmyndar að hvetja liðið sitt áfram. Hér Bjarni er að koma honum áfram. Bjarni fær boltan aftur. Kemur honum á Nökkva. Nökkvi, nú geta F-fangarnir gert eitthvað þessu. Nökkvi reynir sendingunni í áttina að Breka sem er komin hann í fremstu línu. En gekk ekki upp að þessu sinni. Jói kemst þessi inn í þetta en Fjölnismenn á boltanum. Og hér er leikurinn áfram í gangi. Einhverjir heldur að vera að flauta þessu velli. Það var ekki gert. Gríðarlega vel gert þannig að Fjölnismenn eru konur margir í sókn. Skotið, farið og vel gert hjá Hauki Erni þarna að ná boltanum aftur. Haukur Örn flottur í markinu. Hann er líka gullklæddur. Við KA-menn á KA-TV, við erum ánægðir þegar að sjá menn í gulum treyjum. Fögnum því. Vel gert Haukur Ernir. Og hér, hotspyrna sem að F-fangar eiga. Nei, ég hélt að þetta væri horn. Jú, þetta er horn. Dómarinn var bara aðeins að plata með fyrstu handabendingu en leiðir þetta síðan. Kemur hotspyrnan, lögðina fyrir utan teginn, Orri. Orri ætlar að fara 1 gegn 1. Góð varnarleikur og bolti síðan af Orra út fyrir. Markaskorari F-fangan Orri, hann var í fremstu línu og hann er komin í vörninu núna. Hann er eins og svissneskur vassanýfur. Hann hættur á dalsar. Þetta var þræðing! Munaði engu. Ég veist ekki eins og það var í opnur hátna þvílík sending. Jói. Nei, það var ekkert Orri sem skoraði á hann. Það var Robby. Ég byrðist afsökunar, Robby minn. Hvernig gæti ég gleymt honum með? Já, menn spyrja sig. Benni hérna í vörninu fyrir FH, kemur honum Nökkva. Þríðingsspil hérna. Nökkvi og Benni leika sína milli. Og Fjölnir, þeir ætla að fara hratt. Þeir eru snöggir að leita hana aftur fyrir. Og þetta gerir Orri vel, Orri með skotið og varið. Þetta var skemmtilegt hjá Orra. Kannski skotið af örlítið og lengur færi en mér er gaman að þessari tilraun. Og ég trúi þessu náttúrulega ekki, það er komin hálfleikur.
Ég held að veri meira eftir að fyrir hálfleik. Við komum aftur bara eftir smá stund. Það er byrjað. Já, það er komið í gangan í langt skot hérna. Og já, ég er kannski einn um það, ég held samt ekki. Að geta ekki beðið eftir þessu seinni hálfleik og hann er kominn. Og staðan eins og þið glöggir áhorfendur taki eftir, en glöggir hlustendur vita kannski ekki endilega, er að hún er 2-1 fyrir Fjölni gegn FH og við erum hér stödd í 8 liða úrslitum mexíkósku deildarinnar. Fjölnismenn eru hérna í sókn, en Orri kemst inn í þetta fyrir FH og nú sækja þeir hratt FH-ingarnir og hreinsað á síðustu stundu og endar í svona ljómandi fyrir sendingu fram völlin. Vá, vel spilað, þétt og góð sending, skotið og Haukur Ernir gerir vel að verja þetta. Hornspyrna og enginn sýndist mér sem náði snertingu þennan bolta. Það skal nú tekið fram að ef að leikur endaði á jafntefli, ef að býður nú aðeins með það hér. Fjölnir í sókn, skotið og lekur fram hjá stönginni, gott ef hann sleikt ekki stöngina. Ef að FH nær að jafna, þá verður gripið til vítaspyrnukeppni. Það er alltaf möguleiki núna hér eftir. Þá er farið að spila sæti í úrslitakeppni og þá fara leikir í vítaspyrnukeppni ef þeir líkum með jafntefli. Fjölnismenn með langa sendingu hér fram. Hvað gerist hér? Já, gott úthlaup þarna frá markmanni Grafús Búa. Fjölnir reynir að fara upp hægri kantinn, en það er Orri sem kemst inn í þessa sendingu og hann er svo strax tilbúinn að mæta innsparkinu. Flott hreyfing þarna hjá framherja Fjölnis, en tæklingin þarna, hörku tækling frá Sigga og Siggi fer í aðra tæklingu. Siggi er númer 25, ég held að það séu tæklinguna sem hann ætlar að ná í þessum leik. Þær eru 25. Hann er komin í 17, vantar 8 ef ég taldi rétt. Það er búið að flauta og þeir hlusta ekki á flautuna, strákarnir. Hann er að taka innsparkið aftur. Ég sé ekki hvað gerðist. Það stenda hérna áhorfendur fyrir mér.
Það er kannski bara FH sem átti einsparkið og þeir eiga þetta einspark held ég líka. Nei, Fjölnir á sig dómarinn. Þeir ætla allir að taka. Já, ég er ánægður með þetta. Vilja allir fá flott hreyfing hérna og boltinn á teginum. Benni gerir vel, kemur á Jóa. Þeir ná skotir í Fjölnismenn og það er 3-1. Já, táar hann þarna inn og fagna hér, slær sér á brjóst. Fjölnir 3, FH 1. Fjölnismenn hafa verið virkilega öflugir hér. Sem og reyndar FH-garnir, við erum bara að fá mjög góðan leik. Hér tæklingin. Bjarni kominn hann í vörnina. Og Siggi fyrir aðtæklingu, þannig að Jói vinnur hérna. Geta þess óttrætt. Breki lúrði þarna fyrir aftan, fyrir FH-garna en boltinn rataði ekki til hans. Sendingin á tegin. Mikil bara þarna Fjölnismenn koma þessum í annað innspark. Tæklingin að það og það er dæmt aukaspinna. Hann fór nú aðeins í boltann. Ég held að það sé frekar að vera dæmt aukaspinna á hversu kröftug þessi tækling var. Orri sem ætlar að taka þessu spinnu. Í mildtíðin er Nökkvi að skokka velli og Eyþór er að koma hér inn á fyrir FH. Hann fer bara beint á fjær. Sennilega skilaboð frá þjálfarinu. Farðu á fjær. Boltinn dettur þangað. Þú setur hann. En þetta er hann. Er enginn að dekka hann á fjær. Boltinn lágur inn á tegin og er hreinsað frá Siggi. Góður snúningur þarna. Framherja Fjölnismanna. Og hann heldur bara að dregur hann. Þetta er skemmtilega gert. Góð tækni. Hann er ennþá með hann. Kemur hann yfir en Bjarni kemst inn í þetta. Hásending í gegn og það er Haukur sem að nær þessum bolta. Haukur er fljótur að neglunum bara langt fram völlinn. Jói með skallan á Orra. Tekur hann niður. Flott hreyfing hjá Orra. Og ætlaði að fara aftur fram hjá honum. Gekk ekki upp. Geta Fjölnismenn sótt hérna hraðsendingin í gegn. En Siggi nær þessu reynir að snúa. Og þeir eru konir að 3 gegn Hauki. En skotið fram hjá markinu. Tásan segir hann. Hún virkaði áðan. Akkur ekki að prófa aftur. Jói, herruðu, hann finnur Breka í gegn. Breki. Nær hann sem bolta, gerir það. Sendir hann í út og Orra. Orri með skotið niður fjær. Rétt fram hjá markinu. Munaði engu að FH-garnir væri að fara að koma sér inn í en leik hana. Fjölnismenn er búin að fá frábært færi þarna rétt á undan. Það stutt á milli í þessu. Siggi neglir honum fram, finnur Jóa, Brekir aftur hérna fyrir innan. Ætlar greinilega að fá sendinguna í gegn. Breki, hann er svona framherji sem að elskar að vera í sníkjunni. Haukum bolta fram og skoppar allalega á Breka. Breki er með Jóa og Orra með sér. Jói á Orra, þeir eru 3 gegn 2. Orri finnur Breka inn á teiknum, Breki snýr, leggur hann á Jóa, Jói er að fara í skoti held ég, með skoti hann skorar! Jói er að minnka muninn fyrir FH-inga. 3-2, 7 mínútur til stefnu. Þetta var akkurat það sem að við þurftum í þennan leik. Þó ég held reyndar að Fjölnis fólk séu mér ósammála. Fyrir ykkur hlutlausu sem er að stilla inn. Þá er þetta frábært. Orri með nei, ætlaði að plataði mig líka. Ég held að hann væri að fara að skjóta. Vilja fá eitthvað en það er ekkert á þetta strákar. Dómarinn er með þetta allt saman á hreinu. Sendi ekki fram. Orri fær hann hana.
í sig, en Fjölnir komnir að stað. Siggi kemur svo bolta út fyrir, sér einbeitinguna í andlitunum á strákunum hérna. Þeir vilja þetta. Siggi hendir sér ennir að tæklinguna. Það er hann 21-0, hann vantar bara 4 til að komast í 25. Eins og númeri er skotið og Haukur ver þennan í horn. Hann ætlar að taka hornspinnuna við vítategin á hinu vellinum. Já, hann vildi taka langa. Hann er búinn að æfa sig í því að sparka fast frá því færi. Hvað gerist hér? Hörðu, þetta er frábær sending. Skallinn og náður haldur minna. Já, þeir gera það, bolti fyrir markið og þeir hreinsa á línu. Þvílík tækling og aftur, hvað er að gerast? Skotið í slánna. Hvað er að gerast hérna? Og Breki er að fara í sókn hinum megin fyrir FH. Ég gæti ekki betur séð en það hefur verið Bjarni sem að bjarga hann á línu fyrir FH og svo fór boltinn í slánna. Ég þarf bara að ná andanum eftir þetta. Jói með skota löngufæri. Svo leggst hann niður á þess að vinna tíma. Erum við ekki farin að anda í bréfpoka hérna? Breki að missa hann út fyrir Fjölnismenn. Þeir eru að leita öðru marki til að gera þetta aðeins þægilegra fyrir sig. Eins og einhver sagði, 1 mark er engin forysta. Ég myndi þó að fara rauk fyrir því að 1 mark sé 1 marka forysta. Orri frábærlega gerð, skot í stöngin. Hvort hann varði þetta í stöngin og svo lagar eftir línni. Jói með skot og rétt fram hjá markinu. FH, þeir eru að banka og banka og banka. Ég heyrði í þeim. Þeir eru að banka. Jói með skallan og Jói biður liðsfélaga sína að fara framar í pressu. Haukur Ernir ætlar að sparka þessu fram. Já, gerir það. Jói nær ekki stertingunni en heldur ekki varnarmaður Fjölnis og hann er ennþá með boltann, hann haldur um hérna. Já, hann gerir það og það er hornspyrna. Það er önnur hornspyrna þarna á þessum stór hættulega stað. Hvað geta þið gert við þetta? Jói er fljótur að taka, eru menn tilbúnir? Það er mín spurning. Benni hérna ætlar að hæla hann. Leggur hann tilbaka, Orri með skot. En Orri með of hátt skot í þetta skipti. Já, dömur mínar og herrar. Þessi bolti út fyrir. Innspark hérna alveg uppi á okkur. Siggi ætlar að negla þessu fram en slæsar hann aðeins. Komið fyrir að bestu bæðum. Ein góð slæsa. Auka pepperoni. Og hérna vinnaði boltan. Og Jói, hvað getur hann gert? Honum er vísaðinn út. Þetta er flottur varnarleikur. Orri og Jóa sem að senda hann aftur og Orra vitæðir að það eru fleiri liðinu. Og Orri fær aukaspinnu. Þetta er brot, það er hárrétt. 2 mínútur eftir. Réttur rúmar þegar þeir eiga aukaspinnu. Orri ekki reynilega spinnu sérfræðingur FH-liðsins því að hann tekur allar aukaspinnur. Kemur spinnan. Og þetta er niður í teignum. Og þetta er brot. Það er kallað hey á hliðarlínni að fólk er alveg með á hreinu hvað dýrin borða. Það er alveg svoleiðis. Það er ánægður að vita það. En það þarf ekki að hafa neinar áhyggjur. Dómarnir eru með þetta allt á hreinu. Vel spilað með F-fáingunum. Þriðningsspil.
örlítið fyrir fram að Benna hana en hann næra að halda þessu inn á og aðeins farið í Benna en hann farið innspark F-fáingana og fyrir hver að verða síðastur til að setja mark sitt á þennan leik. Hérna fer Orri niður, áfram með leikinn. Negla hann fram. Benni spila boltanum á Sigga. Og hér negla hann bara tilbaka. Það er allt til að halda áfram með þennan leik. Það er allt í góðu. Þeir eru bara þarna félagarnir. Sendingin tilbaka, F-fangar negla langt fram. Nú eru þeir að leita sér að marki. Það er ekki mikið verið að reyna að spila stundina, þeir eru bara að flýta sér að koma boltanum fram. Benni á Jóa, Jói finnur Orra, já, og Orri, boltinn tekinn af honum. Mikið barðan á boltanum, það er F-fangar held ég sem eiga þetta einspark. Nei, hér er flautað til leiksloka. Fjölnismenn fara í undan úrslit mexíkósku deildarinnar og FH spilum 5. til 8. sæti eftir skjössanlega frábæran leik. Ég segi bara takk fyrir mig, strákar. Já, þá erum við komin hérna í áttæðilega úrslit í dönsku deildinni. Þetta er Stjarnan gegn Snæfellsnes. Þetta er Stjarnan Kjartan Már, Snæfellsnes Ingvar Freyr. Ég er með skýrslu Snæfellsnes hérna. Býða aðeins hérna Stjarnan er í færi og þeir skora. Stjarnan er bara komnir yfir. Þannig markið Snæfells er Ölnir Þorri. Númer 6 er Hilmar Örn, númer 10 Guðni Berg, líka númer 10 er Sigmar Bent, númer 7 er Ísmael, númer 19 Eyþór Henry, 21 er Magni Rúnar og 18 er Aron Levi, 2 hérna númer 10. En ég reyna að finna út hvor er hvað hérna. Það er Stjarnan sem er í vestum, Snæfellsnes í ljósbláum
Ranners litónum. Þeir koma hérna freista þess að jafna leikinn bara strax helst. Boltinn hérna kemur hérna aftur í innspark. Hvar er boltinn? Það er stóra spurningin. Koma hérna Snæfellsnes. Koma í færi eða hvað? Já, tryggja sér hérna í gegn. En þá meðan situr hann út og situr hann bara fastan á markið, endar í sláni. Hörku tilraun hann að númer 10. Nú er það bara spurning hvort það sé Guðni Berg eða Sigmar Bent. Þá ættir að koma betur í ljós. Snæfellsnes að pressa Stjörnuna alveg inn í markið nánast, en Stjörnumenn yfirvegaðir og leysa þetta. Og hérna kemur hann fyrir, nei, Stjörnumenn bjarga þessu. Flottir í vörninni þarna. Stuðningsmenn farnir að missa röddina hérna á hliðarlínunni. Og styðja það mikið. Hérna kemur boltinn inn í. Mikil barátta hérna. Gerist hér. Enn fer hann í innspark. Mikil barátta hérna, Stjörnumenn þéttir. Já. Það er hann glæsileg klipping á þessum fyrirmyndar. En flott vörn hérna hjá Magna. Það gerist hér. Já. Mikil barátta endar í innsparki fyrir Snæfellsnes. Gaman að segja frá því að dómari leiksins er engin annar en Ívar Orri, bestu deildardómari með meiru. Þannig að það verður ekki dæmd neinn vitleysan hér. Alltaf glæsilegt þegar dómarar efsta kaliberi koma hérna og dæma á N1-mótinu. Það fer langt yfir á völl 9. Það kom að Snæfellsnes og það var þarna 1. Það var mikilvægt stopp hjá Stjörnunni hérna. Hérna koma Stjörnumenn
Þetta er brot á alvöru flaut. Þetta líka mér. Það verður að heyrast í flautinu frá dómarunum. Og Ívar Orri kann það. Það er á hreinu. Aukaspyrna hérna sem Snæfellsnes eiga. Setur hérna inn á miðuna. Komið sér í spil. Koma Snæfellsnes hérna. Fresta þess að koma boltanum ofar á völlin. Ismael. En sem fyrr standaðir þéttir stjörnumenn. Og þeir komnir hérna í færi. Og ætla að lauma honum hérna niður í hornið. En vel vakandi Ölnir í markinu. Aðeins og fast. Setja Snæfellsnes boltan bara tilbaka. Já, hendi. Kemur að langur. En skallar hann. Lúraðir koma Ismael yfir. Aðeins á fastu fyrir Aron Levi. Held ég sé búinn að finna út hvor er hvað í tíunum hérna. Þetta er Guðni. Hann reynir að finna sér pláss hérna, er bara ennþá með hann. Bjóð sér bara sjálfur til pláss, hljóp í það. Og hann að fara aukaspyrnuna, frábærlega gert hjá Guðna. Mitti sig aðeins hana í fallinu. Stendur nú upp, sterkur líklega, eða hvað, nei, mitt sig. Já, hann ætlar að halda áfram. Það er smá pepp frá þjálfaranum. Þá er það Sigmar Bent. Líklega, nei, hann ætlar ekki að taka þetta. Það er Guðni bara sem ætlar að taka þetta. Og hann ætlar að setja þetta á markið. Hamrar honum rétt yfir markið. Hörku tilraun hann á Guðna. Góð spyrna. Koma Stjörnumenn. Boltinn yfir á völl 9. Gerir sér færi fyrir Stjörnuna eða hvað. Setur hann út hérna, býr sér til pláss, finnur félaga sinn inn í og nei, fekk þetta skotið. Vel varið hjá Ölni í markinu. Boltinn kominn í leik aftur.
Guðniberg sitja hann þarna 1-2 Stjörnumenn vel vakandi fyrir þessu. Þarna finnur hann eða hvað nær honum á, reyndi að koma honum hann fyrir á félag sinn, nærði í annari tilraun og reyndi að fá aukaspyrnu þarna. Ívar Orri sagði nei. Og hérna er Ismael að sleppa, næri ekki að taka boltan almennilega með sér hérna. Óheppinn, innspark. Er það 12 mínútur eru komnar á klukkuna. Innspark sem Snæfellsnes á. Byrja Stjörnumenn hérna, setja hann stutt. Guðni grimmur hérna að stela boltanum, lyftur hún svo hérna inn fyrir á félagið sinn sem að skoti rétt framhjá. Fínasta tilraun hjá Ismael framhjá markinu. Fekk hann í andlitið, sýndist mér. Hörku sprettur hérna, endar í innsparki sem Snæfellsnes á. Hörku hreinsur hérna í horn. 1 mínúta eftir að þessum fyrri hálfleik hérna. Stjarnan leiðir 1-0. Hörku leikur. Hérna kemur hann yfir allan pakkan. Hvað gerist hér? Heyrist vel, Ívari dómara stjórnar þessu vel. Og hérna hörku skot rétt yfir. Marspyrna sem Ölnir tekur. Hér, Snæfellsnes koma boltanum frá, Ölnir ætla að finna Guðna í hlaupinu þarna en Stjarnan stöðar þetta og þetta kemur sending tilbaka og þá flautar Ívar til leikhlés og við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn.
Já, það eru komin hérna með seinni hálfleikinn. Áttalega úrslit dönsku deildarinnar Snæfellsnes Stjarnan. Stjarnan leiðir 1-0. Það kemur hann langur, en Ölnir vel vakandi í markinu. Magni Rúnar hjálpa á honum hana, skildi boltanum vel. Gerir sér Stjörnumenn, nei, Snæfellsnes bjarga þessu. Koma Snæfellsnes á hörkuspretti. Frábær sending og Ísmael er sloppinn inn í gegn með skotið og skorar! Hann er að jafna mittinn. Ísmael. Frábær bolti þarna hjá Guðna, sýndist mér. Lyft honum hana yfir. Ísmael í góðu hlaupi og jafnar. Hörku sprettur hérna hjá Magna. Og kemur hún fyrir eða hvað? Já. En bjargaði svona á línunni Stjarnan. Áður en Hilmar sýndist mér sem var hérna lúrði á fjárstönginu. Stjarnan náði að pota í hana áður en hann komst í hann. Hvar endaði boltinn? Já, hann er hann kominn. Leikurinn kominn inn á stað. Og Snæfellsnes í öðru færi setja hann hérna í hliðanettið. Óefnir. Mikill kraftur hérna í Snæfellsnes í upphafi seinni hálfleiks. Og hérna er Breki í Stjörnuliðinu, en Magni stöðvar hann. Hann er út allt Magni núna. Og hérna er að ætla að finna hann yfir Óefinn. Fín pæling hjá Eyþóri, en gekk ekki í þetta skipti. Ingi við taka boltan núna, en þannig koma Stjarnan á honum. Mikil barátta. Mikil barátta í þessu, að greina mikið undir. Leikur í undanúrslitum dönsku deildarinnar er undir. Aukaspyrna sem Stjarnan á hérna, hann setur hann bara á markið eða hvað, gerir það. Ölnir vel vakandi í markinu og grípur hann í annari tilraun. Koma hérna Stjarnan, setur hann tilbaka á markmennum sem allar koma hann beint í spil aftur, en setur hann bara út fyrir. Óefinn hitt hann ekki alveg nógu vel hérna. Gera Stjörnumenn hér með mikið plás. Flott spil hjá Stjörnunni, er aðeins á fastur eða hvað, heldur að minna á. Áfram segir Ívar, hann er ennþá með hann. Hvar endar þetta eiginlega? Markspyrna. Virkilega flottur sprettur hjá Stjörnumönnum hann, en fer út fyrir á endanum. Þarna kemur löng spyrna fram. Hálótta bolti hérna, hvar endar þetta? Þetta getur hættulegt, en nei, Ölnir vel vakandi. Stjörnumenn reynir skoti bara hann í gegnum allan pakkan, gekk ekki.
Innspark sem Stjörnumenn eiga. Setja þetta bara allalega yfir. Ætlar að finna félaga sinna þetta inni í sennilega en aðeins á fast. Það kemur langur bolti. Stjarnan. Og hérna bara kemur hörku tilraun en rétt fram hjá markinu. Fínasta tilraun. Það kemur aftur hálofta pínu. Snæfellsnes ná valdi á honum hérna. Setur hann Ölnir, setur hann bara langa fram. Það er ekki að taka á móti honum Stjörnumenn hérna í færi en Snæfellsnes eru ólsegir hann í vörninni. Smart gerði þetta vel, tók boltan og aðeins og fastur eða hvað, já. Sigmar Bent aðeins og fastur. Engar áhættu teknar þarna hjá Magna. Sett hann. Það leiði þarna yfir Innspark sem Stjörnumenn eiga. Ætlar að sitja þarna fyrir en Snæfellsnes koma þessu í burtu. Stjarnan. Og þeir skora 2-2 í þessari vítaspyrnukeppni hérna. Bæði lið búin að skora úr sínum spyrnum. 3 spyrnur. Þá er það Aron Levi sem tekur þessa. Setur hann í samskeytin, óheppinn þarna. Óheppinn þarna, Aron sett hann í samskeytin. Og þá geta Stjarnan tryggt sig áfram í undanúrslitin í dönsku deildinni. Hvað gerir hann hérna? En það Ölnir ver þetta. Og heldur þessi 2-2. Þá förum við í bráðabana. Hver er það? Það er Eyþór Henry sem tekur og hann skorar. 3-2. Stjarnan. Og Ölnir ver. Og það er Snæfellsnes sem fara í undanúrslitin í dönsku deildinni.
Já, þá erum við komin hér í leik KR 3 og Völsung 1 í dönsku deildinni. Hér er verið að spila sæti í undanúrslitum í, eins og ég segi, dönsku deildinni. KR-ingar hér með boltan, Völsungur komur þessum í burtu, baráttu sprettur hérna upp en þessi alltaf í höndunum á leikmönnum KR-inga. Allavega. Og held við séum hérna með leikskýrslu hjá liði Völsungs. Hann vil bíðast með að skoti hérna hjá Völsung en KR-ingar ná að poti hann inn í hornspyrna á hættulegum stað sem Völsungur fær. Ég ætla að leyfa þessari hornspyrnu að klárast áður en ég fer að lesa upp skýrslu hérna. Kemur sendingin hérna inn á teiginn og þessi í gegnum pakkan. Völsungur á boltanum með það, þetta er ekki búið. Barátta hérna, sé ekki alveg fyrir áhörundu hvað er að gerast þetta en KR-ingar er að koma þessu burtu, já. Þá get ég að hérna yfir Viktor Fannar í markinu. Númer 21, númer 17 Viktor Daði, 22 Olgeir Einar, 7 Ríkharð Valur, 5 Baldvin, 3 Alexander, Liljar Þór, virðist ekki verið með númer, Baldur Freyr, númer 10 og Fannar Árni 11. Þetta var lið Völsungs sem koma hérna á sprettinum, barátta hérna. KR-ingar, þetta er hérna bara manna á milli hérna þessa stundina. Völsungur kominir hérna, Fannar. Og kemur hérna upp hægri kantinn, þvílíkur sprettur, kemur með bolta fyrir. Og sýnist þeir eru búið að dæma vítaspyrnu hérna, já. Hann tæklar hann hérna innan teigs og vítaspyrna dæmt sem Völsungur fær. Sýnist að vera Baldur Freyr sem að tekur þessa vítaspyrnu. Kemur flauti og skoti og þessi í netinu. Völsungur komnir í 1-0 frá flott spyrna hana hjá Baldri. Örugt. Já, þetta var hárrétt dómur og glæsilega kláruð vítaspyrna. Það er að skora þeim líka, það er ekki nóg að fá hana bara. Koma Völsungur eftir á boltanum. En KR-ingar koma hérna, glæsilegur varnarleikur hérna. Og geta þeir keyrt hérna upp hægri kantinn. KR-ingar boltan hérna, en flottur varnarleikur, þessi bolti undir bílinn. Einsmarki hér sem KR-ingar fá. Benjamin Máni tekur það. Kemur með sendingun hérna inn á völlinn. Hann komast inn í þetta. Fannar hérna hjá Völsung, hreinsar þetta hátt í burtu og langt. Ég held að þetta hafi farið. Kominn bolti hérna, þessi bolti fór ábæklega með eitthvað yfir skiltið. Spretthlaup hérna boltan, hver nær þessum. Og þessi bolti endar í höndunum á markverði KR-inga sem er fljótur að koma sér hérna út. Geta þeir komið hérna upp völlinn, en flottu varnarleikur. Alveg barátta hérna hjá báðum liðum. Vita að það er mikið í húfi að sæti í undanúrslitum dönsku deildarinnar. Einsparki hér sem Völsungur fær. Og þessi bolti ekki sýndist að það fara að KR-ing en dómari sér það betur. Markspyrna segi ég frá marki KR-inga. Spila hérna stutt frá
Já, yfirvegar hérna í spilinu káringar, ekkert að stressa sig á þessu. Koma hérna og skipta kant. Þessi. Já, dæmir hérna hættu spark sýndist mér hérna að fá með löppina hátt upp í skallabolta sem hafa verið að fara að taka hérna aukaspyrna sem Völsungur fær. Sé ekki hver þetta hérna sem er að taka þessa spyrnu. Og að flauta. Kemur spyrnaðan Hessi á fjærhorninu en þessi bolti framhjá. Fín tilraun hann, það sýndist þetta að vera aftur Baldur sem tók spyrnuna. Spurning hvort hann sé ekki bara spyrnumaður Völsungs. Aftur spila Káringar stutt frá marki, yfirvegar í þessu spili sínu. Kemur sérna hérna einn langur fram en þeir sjá við þessu Alexander Þórarn í vörninni. Vel vakandi. Það fannar glæsilega gert þarna halda vel í boltan en það flott þrýtingspil og síðan kemur skoti þarna en hitt hann illa óheppinn. Liljar Þór þarna þurfti svo lítið til að þessi bara myndi enda í markinu en hitt hann illa þarna óheppinn. Koma Káringar en Fannar vinnur boltan hérna og tekur skoti en glæsileg varsla. Flott markværsla þarna í markinu hjá KR. Hornspyrna sem Völsungur fær. Kemur hornspyrnan hérna. Sér bolt inn á tegin en hann grípur þennan í markinu. Fljótur að kasta honum fram hérna, kasta honum upp hægri kantinn. Hörku baráttum boltan hérna. En Völsungur er komið á boltan aftur. KR er fljótur að vinna tilbaka. Þá geta þeir komið hérna svo hratt. Já, spyrna þessum alla leið út af hinum megin leikmann Völsungs, markspyrna frá marki Káringa. Smá misklíkur hérna og þessi bolti fyrir markið og Völsungur er að skora. Olgeir hérna lúrði í teignum og boltinn barst til hans og hann skorar. Staðan hérna orðin 2-0. Þá koma Káringar en glæsileg varnarleikur. Innsparkið sem hverjir fá. Káringar taka þetta fljótur, fer bara sjálfur og kemur sér með boltan hérna upp kantinn. Hörku bara þetta, er þetta ekki brot? Jú, þetta er brot. Þetta er rétt. Það kemur boltinn hérna langur fram en þeir eru vel vakandi þarna í öftustu línu hjá Völsung, spyrna þessu fram og ára Olgeir hérna í kappalbu um boltan en nær honum ekki út af. Káringar eiga hérna bolta. Innsparkið hérna djúpt á sínum megin vallarhelming. Já, kemur skemmtilega sending hérna og næri snúningnum, getur hann sprett úr spróður hérna og komist í gegn eða hvað? Nei, sjáu þið sprettinn hjá Baldvin hérna, Baldvin virkilega fljótur og næri að komast og koma þessum út af innspark sem KR-ingar eiga. Staðinn upp. Hefur meitt sig eitthvað aðeins líklega sýnist mér þarna þegar hann lendir í grassinu. Innsparkið komið hérna og hérna kemur skotið og þessi er rétt framhjá. Óheppinn. Þarna með skotið. Útspark frá marki Völsungs. Völsungur kemur hérna með flotta bolta fram, hörkusprett hlaupur boltan hérna en vel vakandi að í markinu hjá KR og fljótur út úr markinu og handsamar hennan.
Káringar byggja mikið upp með það að spila stutt frá marki og vinna sig upp völlin en missa þarna boltan óheppnir út af innspark sem Völsungur fær. En hérna vinna Káringar boltan og mjög alveg hann er komin í gegn og með skoti og að minnka munin. Glæsilega gert þarna, vann boltan hátt upp á vellinum og var bara komin í gegn. Staðan hér orðin 2-1. 11 mínútur búnar að þessum leik. Hörku skemmtun. Og kemur langubolt hérna fram en flottur varnarleikur. Völsungur ennþá á boltan og þá ætla að koma hérna með stungusendingun inn á félaga sinn. En sem vinnur boltan, þetta er Ríkard síns meira þannig sem að var að vinna boltan. Svo kemur bara skoti hérna en þessi framjá. Viktor Daði, fín tilraun. Markspyrna hérna frá marki. Já, ætla að finna félaga sinn hérna inn á miðjum vellinum. Flottur snúningur og kemur með hann síðan fram hérna. Já, ætla að síðan taka annar snúning en vel vakað þetta í vörninni hjá Völsung. Barátta hérna, glæsilega gert hjá Viktori þetta en missi síðan boltan frá sér aðeins hérna. Þá geta Káringar komið en óheppinn missi boltan hérna og færa hann óvart í hælinn. Fljótir að vinna hann aftur hérna. Liðin skiptast heldur betur á að snerta bolta núna. Já, koma Káringar. Já, komnir hérna, flotta sendingu inn fyrir hann að sleppa í gegn eða hvað. En óheppinn hann að snerti í 2 aðeins á þung og endar á Viktori Fannar í markinu. Og þá er búið að flauta hér sýnist mér til hálfleiks. Seinni hálfleikur er kominn hér í gang hjá okkur og staðan í þessum leik er 1-2 fyrir Völsung. Innspark hér sem Völsungur á. Boltinn hérna fundið inn á velli 9. Koma Völsungur hérna flott. Baldur. Flott að takta hann, sjá við þessu í vörninni. Og er það Baldvin og hann með skotið, þetta er varið. Hvað endar þetta? Já, þetta er markvarsla. Frábærlega gert. Hann kastar þessu út hérna á vinstri kantinn. Káringar geta þeir sótt hratt hérna eða hvað. Nei, flottu varnarleikur hérna hjá Alexander í afturstu línu hjá Völsung. Þá er það Baldur, hann er bara kominn hérna í gegn með skotið en glæslega væri, boltinn hrekkur út í teiginn og þessi endar í netinu. Ríkardur Valur setur hér 3. mark Völsungs. Einungis 1,5 mínútur búin að þessum seinni hálfleik.
komið hérna aftur í gangi á okkur. Óheppinn hann að dettur. Alltaf að fá boltan og krækir sér nýjan. Þetta er aukaspyrna, þetta er hárrétt. Kemur spyrnan hérna. Þessi sett bara á ramman. Hann er með þetta á hreinu í markinu. Grípur þennan örugglega. Káringar halda áfram að spila hérna stutt frá marki. Þá koma þeir hérna 3-3 en sendingin aðeins og ónákvæm hérna á Baldvin. Spyrnir þessum langt í burtu. Og bara þetta hérna er hann að vinna boltan og þessi bolti endar í netinu. Þeir eru að skora aftur. Sýndist þetta að vera leikmaður nummer 22, Olgeir Einar, með sitt annað mark held ég alveg pottþétt. Kom í gang hérna hjá okkur aftur. Staðan 4-1. Káringar hérna, hörku barátta hérna. Spila þessum tilbaka og kemur síðan langur hérna fram frá markverði Káringa. En missa boltan hans frá sér. Það er svo komið á hann hérna, ætlaði að koma hann með upp í horn en Haldamenn Káringa sjá við þessu. Spyrna sem látt í burtu og var það Alexander á boltanum fyrir Völsung. Ætla að koma hérna með boltan upp hægri kantinn, erfiður bolti en halda þú í hann. Barátta hérna á dæmir brotið hérna, brot sem Völsungur á. Aukaspinnar hérna sem held að Baldvin ætla að taka. Kemur hérna boltinn inn og teyginn bara. Hvað endar þessi? Einhver köll eftir hendi þarna. Held að sé rétt hjá dómaranum. Hendinn bara alveg upp við líkamann. Ekki þetta dæma hendi á þetta. Þá koma Káringar, skemmtilegi taktar hérna. Koma sér með boltan hérna út hægra megin. Boltinn aðeins og fastur eða hvað heldur hann að minna á? Já, gerir það og vinnur innspark. Nei. Vann ekki innsparkan að dæma markspyrnan hefur mistað hann út af markspyrnan frá marki Völsungs. Þá var það Viktor Fannar í markinu. Nei, hann tekur ekki spyrnuna. Langur bolti fram hérna og þeir eru bara að sleppa hérna í gegn eða hvað, þeir eru 3-1. Og sendingin hérna, flott sendingin á teginn og hvað endar þetta? Hörku bara þetta, þessi endar hjá markverði KR-inga. Ætlaði að koma honum þarna fljótt fram en Völsungur fljótt að komast á boltan aftur. Koma Káringar. En Völsungur kom þessum í burtu og fagnar þessu gríðarlega vel. Það voru 2-1 hérna, hann galopinn inn í teig, sá hann ekki. Jú, sér hann hérna en þá er komin varnarmaður fyrir og kemur þessum aftur fyrir hotspinna sem Völsungur fær. Fljótur hann tilbaka, vel gert. Og kemur spinnan hérna inn á teginn, þessi hár og skemmtilegur en rá ekki alveg að skalla hann hérna. Þá geta Káringar sótt mjög hratt hérna. Þá komið boltan hérna að færa hann hérna yfir en sjáum hérna varnarleik upplugur í vörninni hérna Baldvin. Káringar prófa nú að spyrna langt í burtu. Komnir á boltan hérna, glæsilega gert. Komast hérna upp að, kemst fram hjá einum og kemur sér skoti og þessi í netinu, þetta var glæsileg afgreiðsla. Þetta var virkilega vel gert og minnka hér munin í 4-2. 4-2.
komið hér í gangi á okkur aftur. Kemur hérna langur fram. Varnarmenn KR-inga með þetta á hreinu. Já, spila síðan hérna bara tilbaka á Markos sinn sem kemur langa fram. En vel gert þarna. Já, held ég Baldvin í markinu. Nei, í vörninni segi ég koma KR-ingar en missa nær frá sér. Já, flott spil hérna og síðan kemur skotið hérna en hittir hann ekki almennilega og Viktor Fannar með þetta á hreinu í markinu. Ætlaði að setja hennan hérna til hliðar, erfiður bolti en redda sér. KR-ingar þó komnir á boltan. Innspark sem KR-ingar fá. Ætlaði bara að fara sjálfur hérna en vinnur annað innspark en Völsungur fljótur á boltan, kemur skemmtileg sending hérna en vel vakað hérna þessi bolti ætlaður Liljari en KR-ingar koma þessi í burtu en Baldvin spytnir þessu aftur langt fram. Liljari í baráttuna hérna en KR-ingar komast á boltan. Barátta hérna, boltin skiptast á liðin að vera með boltan en Liljar að vinna boltan hérna og ætla síðan bara að fara í skoti en KR-ingar ná að henda sér fyrir þetta innspark sem Völsungur fær. Já, fljótur að taka þetta, bolti komin í leik hérna, stillir sér upp í skoti og þessi skot en þessi fer að varnarmann á framhjá. Viktor Daði hérna með þessa tilraun. Sjá núna Alexander Þór komin úr vörninni og inn í teiginn til þess að vera inn í þessu hotspinnu og skallinn hjá honum mitt en þessi rétti yfir markið. Frábær tilraun. Já, kemur hérna eitt langur fram. KR-ingar vinna hér innsparkið. Já, spila hérna en Völsungur komið á boltan en þessi bolti hérna Liljar lúri frammi hérna. Hægir honum ekki óöppin. Boltinn hér ennþá í leik, innspark sem KR-ingar fengu, tók það bara strax. Spila hérna yfirvega sín á milli. Ætla að taka spiltanar af snögg þarna en smá miskilningur milli þeirra. Og kemur síðan sendingin hérna, Liljar nær þessum ekki. Hann var fljótur hérna í markinu við átta sig og handsama boltan. Hörgu barátta hérna. 5 mínútur eftir. KR vinnur innsparkið hér. Dagur með þetta innspark. En Völsungur á boltanum, Liljar finnur félag sinna þarna, geta þeir komið hérna, Liljar aftur á boltanum. Og flott sending hérna, þá er það Baldur, hann er komin í gegn eða hvað, Baldur, en þetta er já, þetta sé rétt, bara frábær tækling þarna. Já, varnarmanni KR-ingar tækla bara boltan út af hornspyrna sem Völsungur fær. Og er það skipting, sýnist. Olgeir hefur að koma inn á fyrir Liljar. Spurning hvort hann fari bara upp á topp þar sem að Liljar var. Kemur hotspinnan hérna inn á teiginn og þessi inn á miðan teig, hvað endar þetta? Þessi hoppar út hérna og hérna kemur skoti og þessi endar í netinu. Já, þessi bolti fór hérna úr teignum og út fyrir og endar á að var þetta ekki Ríkharð þarna sem að skora þetta mark, gerði vel. Koma KR-ingar. Já, tekur enga sensa þarna.
Alexander í vörninni og setur hennan bolta út af. Innsparki hérna, er þetta ekki, eða er þetta hotn? Já, þetta er hotn líklegast. Nei, þetta er innspark, annars mætti hann ekki vera svona nálægt. Ætlar að hóta því hann að fara sjálfur. Vinnur síðan hotspinnu núna sýnist mér. Hann þurfa að fara lengra frá. Kemur hotspinnu hann bara strax. Ætlar að vera fljótur að taka þetta. Finnur félag sinna á fjær en skallinn rétt fram hjá Hófubin. Frábæri hugmynd að taka þetta snöggt þarna á fjær. Var alið þar. Og koma leikmann Völsungs, en Káringar fljótur að komast á boltan hérna. Er að leita af mörkum. Já, flott hérna, flott spil. Og kemur síðan skoti en henda sér fyrir þetta. Þetta er ekki búið eða hvað. Káringar ennþá með boltan hérna og ofla vellinum. En sterkur hérna Alexander í vörðinni og kemur síðan boltanum fram. Kaplöfum boltan. Hvað hendar þetta? Já, hann er komin á boltan hérna, hann Olgeir. Og ætlaði að skjóta bara hérna, en flottur varnarleikur, komast fyrir þetta, hendar hjá markverði Káringa. Já, skemmtilega rúlar honum hérna upp með hliðarlínunni. Já, var búinn að fara fram hérna tveimur leikmönnum, en mátti ekki við þeim þriðja og hann kemur þessi í innspark sem Káringa taka, en Völsungur fljótur að komast á boltan aftur. Og Káringar hérna missi boltan út af Óbin. Já, kemur sér hérna eitt langur fram en þessi út af. Spillir þessum bara beint út af, innspark sem Káringar fá. Völsungur að komast á boltan hérna. Já, ítir hans allir baki á hann, þetta ekki brot, nei, áfram. Jú, hann er búið að dæma brotið, þetta er hárrétt. Já, kemur Kári hérna með boltan, skiptur, ætlaði að skipta honum hérna yfir á vinstri kantinn, en Völsungsmenn komast inn í þetta. Kemur skoti bara hérna á Fannari, en þessi skoppar út af, innspark frá marki Káringa. 40 sekúndur eftir þessum leik. Er að Káringa koma. Já, flottur snúningur hérna og fer í baki á hann, þetta er brot, hárrétt. Alexander Þór brýtur af sér. Fljótur að taka þetta, ætla að setja hann niður, en dómar er búinn að stoppa leikinn. Aukaspyrna hérna sem Káringa fá. Kemur boltinn hérna fram og þessi gegnum alla pakkan, en Viktor Fannar í markinu. Handsamar þennan, gerir vel. Og skotið hérna, en þegar hann verið í slána. Vel varið hérna hjá Viktori Fannari. Verið hennan í slána og innspark sem Káringa fá þegar tíminn er liðinn. Kemur hotspinnan hérna inn á teginn. Hvað endar þetta? Þetta er ekki búið. Skotið, Káringar ennþá á boltanum. Skotið, þetta er vel varið eftir að hafa Bjarg á línu. Og þá flautar dómarinn leikinn af. Þetta er búið hjá okkur hér. Þessi leikur endar 5-2. Ætlum að taka okkur smá pásu og koma með næsta leik eftir smá stund.
Já, áður við hér komin í næsta leik hjá okkur. Það er 8-liða úrslitum ef við skjáttlast ekki í argentísku deildinni. Það eigast við Stjarnan og Káa. Leikurinn farin í gang hérna hjá okkur. Þetta er sem sagt, já, til að vera með þetta alveg rétt þá er þetta Stjarnan Gummi Baldvin á móti Káa Ásgeir. Ekki með neina leikskýrslur fyrir þennan leik en reynum eftir bestu getu að lesa aftan á treyjur leikmanna. Þorvaldur Árni á flautunni. Treystum honum fyrir þessu verðuga verkefni. Boltinn hér fram. Kapphlaup hér. Halldór á Óskar. Boltinn hér langur fram. Hörkubarátta hér. Já. Koma Stjörnumenn. Halldór tilbaka á Óskar. Kemur honum hérna áfram okkur Stjörnumenn að sleppa í gegn hér og setja hann í stöngina og færa hann svo aftur í sig og inn á óefnir, nei hefnir, þarna segi ég, það er af stönginu og í hann aftur inn. Á smá hefnistimpill yfir þessu, það þarf víst líka í fótbolta. Staðan orðin 1-0 fyrir Stjörnunni. 2 mínútur búnar að þessu strax komið mark. Það er Halldór og Óskar fær hann aftur, vel spilað. Dóri ennþá með hann hér. Svo langur fram hér. Kapphlaup hér og lausbolti tilbaka. Hvað endar þessi? En er rétt fram hjá. Já, þá er það markspinna. Tilbaka. Svo í hann á Halldór. Og boltinn hér. Já, og á bílinn hjá okkur. Magni hér í baráttunni á miðjunni. Stjarnan sem á þennan. Koma Stjörnumenn hér. En Óskar gerir vel í vörninni. Og kemur Halldór. Þetta Káa með nýtt sér þetta. Kemur hérna inn á völlinn með skotið af varnarmanni og í horn. Kemur innspark hér. Alla leið hérna yfir á Marino. Og Erik kemur hér langt út úr markinu, setur hann út af hinum megin. Og það markspinna hinum megin frá. Koma Stjörnumenn. Halda þessu inn á hér, já, gera það. Barátta hérna á miðjunni, hvað endar þetta? Stjörnumenn að sleppa aftur í gegn hér. Og hvað skora hér aftur? Staðan orðin 2-0 fyrir Stjörnumenn. Skyndisókn hana og nýta hana vel. Komnir hér í 2-0. Enga lokamínútur, upphafsmínútur ætlaði ég að segja.
spila hérna sín á milli, Erik með hann hér. Langan fram. Og Stjörnumenn hérna, Marino með frábæra vörn, vinnan hér aftur hátt á vellinu, geta nýtt sér þetta. Skotið, frábælega var ég á Erik í markinu. Og KA-menn hreinsa svo hér. Og skotið og þeir skora 3. markið. Frábærlega spilað hjá Stjörnunni. Já. Staðan orðin 3-0 hér eftir 6 mínútur. Það er nóg eftir að þessu. Kemur Stjarnan aftur, Slotnir hér í gegn aftur og skora. Já, 4. marki komið hérna. Já, eitthvað klikka hérna í vörninni á KA. Hver skyndisóknin á fætur annari á Stjörnunni. Spila sig hérna vel í gegn. Flott byrjun hérna hjá Stjörnunni. Marino með hann fram á Halldór. Karel. Hörku baráttu hér. Það sé ekki alveg hvað er að gera hérna hinum megin. Þorkell með hann. Það er 3-3. Skiptir hérna yfir, halda þér þessu inn á. Á að gera það. Gera það vel. Óskar á Marino. Og Aron á Þorki. Já, fín vörn þarna hjá KA. Kemur Stjarnan aftur. Haukur spyrnir þessu inn, svo langur hér fram. Kemur Óskar fyrir KA. Ætlar hann alla leið hér eða hvað? Þá kemur á fleygi ferð Stjarnan hér. Ætlar hann í skoti, langar að gera það en Marino fyrir þessu. Fín vörn þarna hjá KA. Já, Erik öruggur með hennan. Kemur Halldór, tækifæri fyrir KA hér. Já, flott spila KA, komnir hérna inn á teginn. Halldór með hann, skotið. En hittir hann ekki nægilega vel. Öruggur með þetta í markinu. Já, Haukur fyrir Stjörnuna. Þungt touch, það er að helda þessu inn á eða hvað. Nei, gerir það ekki. Óheppinn með touchið. Óskar. Hérna Karel, hann gekk ekki. En há pressa hér. Hvað endar þetta? Vel gert hjá Aroni. Halldór. Þorkell nær hann þessu. Gerir það og bjargaði hér á línu. Hvað endar þetta? Skot hér en það er varið. Varnarmenn Stjörnunnar bjarga hann á línu. Frábær vörn. Þetta virkilega vel. Fín sókn hjá KA. Sama tíma komast þarna upp hægri kantinn. Hér er hörku barátta á miðjunni. Há pressa hjá Halldóri hér.
Þorkell að vinna hann hér eða hvað? Nei, missir hann. Ára Aron sýnist mér á Halldór. Halldór komin inn á tegin og kötta svo inn. Ekkert af þetta. Ára Haukur fyrir Stjörnuna komin inn á tegin hinum megin við skotið og það er mark. Vel gert hjá Hauk hérna, kom sér inn á tegin í skoti. Staðan orðin 5-0 hér. Komið aftur í gang hér. Erik ætlar að finna Halldór inn á miðjunni. Gekk ekki, en K.A. búið að vinna hann aftur. Karel hér með tíma. Ætlar að finna Þorkel, hann gekk ekki. K.A. búið að vinna hann aftur. Koma Stjörnumenn. Spila sín á milli, er flottur snúningur. Þetta þá mögulega sótt hratt hérna eða hvað. Heldur áfram, komin inn á tegin. En Óskar stoppar þetta í vörninni. Ætlar að finna Halldór hann hinum megin, gekk ekki. Stjörnumenn hreinsa. Óskar. Innsparki hér sem Stjarnan á. Flott spil hérna á Stjörnunni. Það var að Bogi. Ætlar að finna hann inn á tegin, gekk ekki. Hvað endar þessi? K.A. með hann hér. Há pressa inn á Stjörnunni, þá getur verið tækifæri hinum megin. Halldór fær hann hérna á miðjunni. Upp á Þorkel. Óskar fær hann aftur, setur hann á Halldór. Framlengir hennan svo. Þessi alla leið aftur fyrir og Karel vinnur hann hérna hátt á vellinum, kemur honum á Þorkel sem er aftur á Karel. Þægilegt skoti þannig fyrir markmann Stjörnunar. Óskar við það að vinna hann hana hátt á vellinu. Og Finnur ætlar að finna Hauk hann upp kantinn, fín hugsun en gekk ekki. Hérna upp í lofti. Og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta kaffipásu, komum eftir smástund.
Já, við erum komin í seinni hálfleikinn hér og Káa með bolta. Þórkell í hörkubaráttu við Boga sýnist mér hana. Og Aron finnur Karel á miðjunni hana. Stjarnan á þennan. Hörkubarátta hér, Stjarnumenn vinna hann. Óskar vel vakandi hann í vörninni. Kemur aukaspyrnan á nær, en vel varið á Erik í markinu. Sá hann seint, snöggur niður. Og Stjarnan hérna inn á teig. Hvar endar þetta? Magni á Halldór, en góð vörn hjá Stjörnumönnum hana. Kemur Þórkell á Aron sýnist mér. Ætlar að finna Halldór en það gekk ekki, en Þórkell komið með hann. Og Stjarnan sem á innsparki er. Og Aron og Óskar með smá gleyma hérna að tala saman. Óskar búinn að vinna hann hér aftur. Setur hann á Halldór. Og svo boltinn inn á tegin Óskar, en þessi er fram hjá óöpinn hann að ná ekki að setja þetta á ramman. Virkilega óöpinn hann að flott spil, en Þórkell vinnur hann hérna rétt fyrir utan tegin á Karel. Það er hann aftur hér eða hvað, innspark sem Káamenn eiga. Hörkubarátta hér, þetta er brot á hárið. Kemur Halldór, skot hérna fyrir utan, á að henda sig fyrir þetta. Fær hann aftur á Þórkell. Stjarnan hreinsar þennan. Magni á Halldór. Halldór að komast inn á tegið með skotið. Stöngina! Óheppinn hann setur hann í stöngina. Fínasta færi, flott spil á Káamönnum. Með háa pressu hérna. Freista þess að minnka munin. Hörku skot hann með vinstri hjá Halldóri. Svo Karel ætlar að finna Marino sínsmið hann hinum megin. Það gekk ekki. Og missetnu spilna hér Þórkell í færi, en þeir henda sig fyrir þetta hann í vörninni. Var Haukur sýnist mér. Kemur spilnan, hún er á nær, þar er engin nema Stjörnumenn. Og boltinn hérna upp, þessi inn á, já. Það var Óskar. Já, Þórkell. Stjarnan vinnur hann langur bolti fram og Ári er að sleppa í gegn hér eða hvað. Nei, vel gert hjá Óskar í vörninni. Nær að trufla þetta.
Svo Erik með langan hér fram. Þarna engin. Þá spila hérna frá fyrsta manni. Vel gert þarna. En Magni kemst inn í þetta. Setur hann á Halldór. Hann á Marino. Óskar á Halldór, fær hann aftur. Það var tækifæri fyrir KM-menn. Og Halldór inn á teig. Skotið og það mark. Halldór skorar hér. Flott sókn. Flott sókn hjá KM-mönnum hana. Halldór setur hann hana á nær. Staðan orðin 5-1. Koma Stjörnumenn. Nær Erik Hersum og lendir í smá vandræðum hér. Hvar endar þetta? Boltinn segir dómarinn. Nokkuð sem hann hafi klift markmanninn þarna en dómarinn mögulega ekki séð það. Einspark eða hotn, mögulega já hotn er það. Búnir að taka stutt hér. Flott spil inn á teginn. Óskar sem að reynsar þetta. Já, nær þessu. Nei, missir hann út af óöpinn hann. Erik gerir þetta vel. Óskar svo Karel Magna. Alveg bara átta hér. Boltinn hérna upp á Karel. Möguleiki fyrir Káa. Setur hann yfir á Halldór en góð vörn hann hjá Stjörnumönnum. Innspark sem Káa á hér. Halldór inn á teginn, þarna engin því miður fyrir KM-menn. Stjarnan snöggir taka þetta hér. Smá misskilningur þarna, Óskar kemst inn í Karel á Halldór. Halldór inn á teginn með skotið, þessi rétt fram hjá. Fínasta tilraun, allt í lagi að reyna þetta. Markspyrna hér. Flottur snúningur hjá Stjörnumönnum. Geta þeir svo trætt hér. Magni kemst inn í þetta en Stjarnan vinnur boltan. Magni vinnur hann svo tilbaka. Vel gert hjá honum. Var það Halldór. Og hvað hér? Innspark sem að KM-menn eiga. Halldór fær hann hérna rétt fyrir utan á Marino. Marino, Óskar og Karel með skoti. Hittir hann illa óopinn. Boltinn svona boppar hann rétt fyrir framan hann. Magni vinnur hann hér á Óskar og hann og Þorkell. Þorkell á Karel sem reynir skoti en þessi yfir markið. Magni vinnur hann hérna hátt á vellinum. Reynir að finna Halldór.
og Stjörnumenn komast inn í þetta en Óskar hinum megin kemst inn í þetta. Það var Þorkell. Það missir hann en held að þetta sé káa bolti hér. Hátt upp í lofti hérna hjá Marino. Þá koma Stjörnumenn að sleppa hér í gegn eða hann týnir boltanum. Það er nóg fyrir Marino og hann komast inn í þetta. Þá er það Þorkell. Á Halldór. Halldór með skoti. Við erum þetta í markinu. Hápressa hérna á Káa núna. Það skapast einn og einn staða hérna hinum megin. En nú missir hann út af óheppin. Og Magni á Þorkell aftur, fær hann síðan aftur hér. Skotið rétt fyrir utan, fínasta skot, en vel varið í markinu. Kemur síðan langur fram hér. Og hver nær þessum? Það er Marino á Erik. Skilar honum aftur tilbaka á hann. Fær hann síðan aftur og lúðrar þessu hérna fram völlin. Þar er Halldór. Og hérna. Óheppinn Halldór. Koma Stjörnumenn. Skotið en Erik ver þetta vel í markinu. Skot hérna með Marino. Það er út af. Virðist vera að renna út í sandinn hér. Erik með langan hér fram. Stjörnumenn reynsa hér út af. Kemur sólin aftur, það er gleðiefni. Aron, þetta fer af Stjörnumanni hér. Hörku barða hérna miðinni. Brot. Kemur Aron. Þeir í skoti hér, hörku skot og þessi er inni. Já. Frábært skot hjá Aron þarna. Langt fyrir utan tegin. Markmaðurinn í þessu en þetta var bara nánast upp í skeytin, erfitt viðuregnar. Staðan orðið 5-2 hér. Mínúta eftir að þessu. Stefnir í að Stjarnan fari hér með sigur á hólmi og í undan úrslitin í argentísku deildinni. Brot hér, hárrétt. Marino brýtur af sér hana og rífur í treyju Stjörnumanna hana. Aukaspinna hér á stórhættulegum stað. Gera er hér. Kemur spinnan. Skotið og þessi er inni.
Þessi syngur í netinu, frábær aukaspyrna. Virkilega vel útfært, staðan hér 6-2 og leiktíminn búinn, mögulega síðasta sem við sjáum í þessu leik. Á Marino og Erik á Aron, vinnan hérna hátt á vellinu, Stjarnan. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka hjá okkur. Það ljóst að Stjarnan á leið undanúrslit í argentísku deildinni. Við ætlum að koma aftur á vörmu spori með næsta leik. Já, þá erum við hér komin í næsta leik hjá okkur. Það er hvorki meira né minna en IR Kristján á móti Breiðablik Damir. Og við erum mætt til París í frönsku deildinni. Þetta er, ef mér skjáttlast, ekki undan úrslita leikur í þeirri frönsku. Sumir vilja meina þeirri elstu og virtustu fransku deildinni. Þá koma Blikarnir.
Já, við erum með hér skýrslu fyrir lið Breiðablik. Þar er númer 27 Logi Snær, númer 23 Marel, númer 10 Kolbeinn, 8 Tómas, 3 númer 11. Það er Viktor, Fannar og Nökkvi. Svo er Óskar í markinu og Einar sýnist mér bara vera númerslaus. Já, þökkum Sindra kærlega fyrir sem er að koma mönnum hérna frá svo við náum að mynda þetta. Gerir vel. Aftur á leiknum. Kolbeinn tilbaka á Óskar sem kemur sér langt fram völlinn. Og þá er það Nökkvi. En þá með hann inn á teginn. Vel varið þarna í markinu. Koma íringar. Blikar búin að vinna hann hér. Var að Fannar. En góð vörn hjá íringum. Axel. Kolbeinn vinnur hann tilbaka. Já. Koma blikarnir. Flott vörn hérna á íringum. Því miður ekki með neina skýrslu frá íringum ennþá. Þannig að já, við reynum okkar best að bara lesa aftan á. Það er innspark sem blikarnir eiga. Einar er ekki númerslaus, var ég að fá hér í eyra. Hann er númer 22. Boltinn hér langur fram. Og hér er hörkubaráttin boltan, hvar endar þetta? Íringa með hann. Tjörfi sýnst mér standa þarna á honum og síðan skotið. Og Nökkvi þessu, nei. Íringar vinnan hér. Koma íringar. Hörkubaráttu hér, Marel. Og Viktor vinnur hann hér. Kemur Fannar hér, skotið! Það er framhjá. Já, fekk gríðarlega vel á stað þessi leikur hjá okkur. Æsi spennandi. Boltinn hér fram, íringa með hann. En blikar vinnan, hér kemur Fannar. Ennþá með hann. Góð vörn hjá ÍR, en halda boltanum hér. Blikarnir. Flott spil. Og þá er það Marel, en
Glæsileg varnarleikur þarna. Það Óskar kemur honum hérna fram. Sýndist að vera Viktor sem var í baráttunni hérna á kantinu. Koma Ýringar. Skotið, en vel varið hjá Óskar í markinu, heldur þessu síðan inn á. Og Ýringar að vinna hann hér eða hvað, Viktor. Viktor vinnur hann, en Fannar segi vinnur hann tilbaka. Blikar sem eiga hennan. Koma Blikar. Góð vörnina, Axel. En Nökkvi vinnur hann heldur sinn á eða hvað. Blikar eiga þennan. Kemur Nökkvi, en góð vörn hana hjá Óskari. Vörninni á Ýr. Og hvar endar þetta? Komnir hérna inn Teygin, Nökkvi. Marel tapar honum síðan á tækifæri fyrir Ýringa hinum megin, 2-2. Alvöru barátta hér, Viktor vinnur hann. En þá með hann kominn inn á Teygin og hvað? Vítaspyrna. Fá vítaspyrnu hér. Það vítaspyrna hér. Það með sýnis Viktor sem ætlar að taka þessa spyrnu. Gerir það og skorar. Frábærlega tekin vítaspyrna hér og Ýringar komnir yfir. Eins og ég hef alltaf sagt, vive le foie. Franska deildin svíkur ekki. Það bara staðan. Komnir aftur í gangi hér. Við eigum eftir að sjá Nóa, ég ætla að giska á Nóa mörkum. Eitt sem ég get lofað er næg skemmtun. Koma Blikarnir. Flott vörn þarna í Ýringum, hver vinnur þennan? Ýringar hér með hann. Spila henn tilbaka, vel gert, og svo langur fram, þarna er engin. Axel ætlaði að finna hann Tuma í gegn, en það gekk ekki. Spila hér frá fyrsta manni, Blikarnir, og halda þessu minna eitthvað, nei. Gengur ekki í þetta skiptið. Og það er Axel. Blikarnir vinna hann hér tækifæri. Fer bara hér alla leið eða eitthvað. Skotið. Logi sem fór hann bara upp nánast allan völlin. Skotið svo en vel var í markinu. Búinn að taka þetta Marel með skotið eða fyrirgjöf. Og Einar hittir hann ekki. Óheppnir hann að frábær sókn hann á Blikum. Þá koma Ýringarnir hinum megin. Viktor með hann hér ekki. Vinnur innsparki. Axel tekur og fann á stað. Og frábær vörn hjá Loga þarna. Kemur sér fyrir þetta, hendi sér fyrir þetta, fórna sér. Og Ýringar að vinna hér eitthvað. Nei. Brot. Brot hérna rétt fyrir utan Teygin.
Axel ætlar að taka þetta skotið hér og það er inni. Frábær spyrna. Já, frábær spyrna. Staðan orðin 2-0 hér. Leikurinn aftur í gang. Og skotið, þessi rétt framhjá óheppinn hann að Marel, hörku skot hjá honum. Koma Írringar, flotti taktar hér en Logi vinnur hann. Og Nökkvi hér með fína tæklingu. Þá er það Blikarnir. Gera þetta vel. Kolbeinn kom honum hann yfir og svo Nökkvi hér núna. Ennþá með það. Koma Írringar hér, smá tæknivesen afsakið, datt út hann í smá, heyrðist ekkert í mér, allavega ég heyrnartólunum, gæti hafa heyrst í mér í útsendingunni. Koma Írringar, skotið, hittir hann illa hann á óheppinn. Koma Blikarnir. Kolbeinn á Fannar. Kemur Axel. Boltinn svo langur hér fram. Þarna er enginn nema Kolbeinn. Barátta hérna, Írringar eiga þennan. Koma Blikarnir, Nökkvi setur hann hérna til hliðar. Og Viktor og Nökkvi spila hér sín á milli. Axel hreinsar þetta. Þá flautar dómari leiksins til hálfleiks hérna hjá okkur. Við ætlum að fá okkur, eins og eitt croissant og kaffi. Komum aftur með þá frönsku eftir smástund.
Já, við erum komin hérna í seinni hálfleikinn. Krósandi búið og áfram með þetta. Hörku barátta hér. Koma Ýringar. Tæknimaður að fá sér sælgæti. Það má. Koma Ýringar. En Fannar vinnur boltan hérna. Langur fram, aðeins og langur, fín hugmynd. Koma Ýringar. Hreinsa, nei, góð pressa þarna hjá Blikum. Já, Blikarnir hér, Logi verða komin inn á teginn. Ennþá með hann hér eitthvað, 4 í kringum hann. Og innan af honum. Flott spil hérna á Blikum. Sendingin inn á teginn. En varnarmenn ná að stoppa þetta í bili. Hörku pressa hérna hjá Blikum í byrjun seinni. Komu Ýringar hinum megin. Flott spil hérna og þeir eru að sleppa í gegn hér eða hvað. Nei, flott vörn hjá Blikunum. Það kemur Tómas. Já, flott spil hjá Tómasi, setur hann á Loga, sýnist mér, þarna hinum megin. Og Tómas næstu í sloppinu gegn hana, en Fannar vinnur hann hérna hátt á vellinum fyrir Blikana. Mundar fótinn, skotið, en ná að henda sér fyrir þetta. Og vel varið þarna í markinu. Ýringar sleppa hér í gegn, boltinn í stöngina. Já. Óheppinn þarna með skotið. Unnan hann hátt á vellinum. Logi Fannar hérna upp kantinn og Einar, en stoppa hann, koma Ýringar. En þá með hann hér, allar hann alla leið eða hvað? Nei, góð vörn hjá Blikum hér. Hörku bara þegar Blikum hérna að freista þess að minnka munin strax. Já, innsparki hér sem að Blikar eiga. Boltinn komin í leik og Fannar. Já, Fannar enn með hann, gerir vel hérna. Setur hann á Loga. Logi í skotið og þessi er inni. Frábært mark hérna hjá Loga, langt fyrir utan. Setur hann hérna fyrir Breiðablik, staðan orðin 2-1. Nóg eftir þessu, 10 mínútur. Já, allt í einu galopin leikur.
Koma blikarnir aftur, Einar. En Íringar hreinsa hérna langt upp völlinn. Já, þetta er svakalegu leikur hérna. Já, Einar vinnur þennan, gerir vel. Og flottu bolti fram á Loga. Og Logi heldur áfram hér, vinnur innsparkið. Logi með hann hér. Annað innspark fyrir blikana. Boltinn inn á teiginn, en hann er með þetta í markinu hjá ÍR. Og langur fram. Og hver nær þessu? Það er Óskar í markinu. Finnur Kolbeinn. Kolbeinn hér á brot, á rétt. Fannar hérna á vinstri. Kemur honum inn á teiginn á Tómas. Tómas á Einar. Flott spil á blikunum hér. Og Fannar nálgast teiginn hérna. Og hvar endar þetta? Logi með hann inn á teignum og skotið og hann jafnar leikinn. Staðan orðið 2-2 allt í einu, 8 mínútur eftir þessu. Þetta er það sem ég var að segja á franska deildin. Svíkur aldrei. Þvílíkur leikur sem við erum að fá hérna. Stórkostlegur leikur. Bæði lið með hörku. Hvatningu hérna á hliðarlínunni eins og heyrist. Það er Óskar í markinu. Fannar í hörku baráttu hérna við Íringana á miðjunni, fær hann aftur og boltinn endar hjá Loga. Þá gleyma aðeins þarna tala hver á að taka boltan og þessi siglir aftur fyrir. Þá er Logi með boltan hér fyrir utan. Það gerir hann hér, kemur boltanum á teiginn, skotið hjá Marel, en þeir henda sig fyrir þetta í vörninni. Já, þvílíkur leikur sem við erum með í höndunum hérna. Já, markspyrna hér. Og langur bolti hér fram, en alla leið á Óskar í markinu. Gríðarlega spennandi leikur sem við erum með hérna. Koma Íringar.
Góð vörn hérna á Íringum. En þá með hann hér. Og þessi út af. Já, þetta búið að vera æsi spennandi leikur hér. Já, kemur Kolbeinn. Missir hann hér. Vinnur hann aftur síðan. Ára Marel. En góð varnarleikur hann að. Ára Logi. Setur hann á Nökkva. Nökkvi inn á tegin að reyna að finna Marel en þeir reynsa hérna. Já, þau bara endan á milli hérna. Erika á myndavélinni hlýtur að vera orðin þreytt í hendinni. Já, kemur mark, nei, engin markspyrna, það er innspark frá IR. Nökkvi búinn að vinna hann fyrir Blikana. Og þá er það Logi hérna fyrir utan, langar í skotið, fer í skotið, stöngin inn! Frábært skot hjá Loga. Virkilega vel skotið þarna. Kemur Blikunum í 3-2, gott ef þetta er ekki þriðja markið hans í leiknum. Frábært skot þarna fyrir utan tegin. Staðan skyndilega orðin 3-2, Blikum í vil. En 3 mínútur eftir að þessu nægu tími. Og Marel í færi með skotið. Þvílík vörn þarna hjá Íringum. Sá ekki hver það var en hann bjargar þarna á línu fyrir Íringa og þá geta þeir komið hérna hinum megin. Tumi langan fram en fín varnarleikur þarna hjá Blikunum. Þvílíkur leikur sem við erum með þetta. Já, ekki orðið yfir þessu. Koma Íringarnir aftur. Kolbeinn hreinsar þetta í innspark. Kemur innsparkið. Komnir inn á tegin. En Óskar með þetta í markinu. Óskar með hann hérna fram á Marel. En Íringa vinna hann. Á brot. Ítir hann í baki á honum, þetta er rétt. Ásbjörn er það held ég sem bjargaði á línu, hann er rétt á það. Stuðningsmannasveiti beggja liða alveg að trillast hérna á hliðalínunni. Svo mikil er spennan. Ásbjörn með hann hérna en þessi fram hjá markinu. Óskar kemur þessu hérna í leik. Síðan langur hér fram. En Íringar fyrstir á þennan. Kolbeinn og Viktor í baráttu hana. Á brot. Á rétt. Kemur spyrnan inn á tegin og þessi rétt fram hjá markinu. Og þá flautar dómarinn leikinn af hér. Breiðablik vinnur þennan undanúrslitaleik í frönsku deildinni með 3-2 sigri í
æsi spennandi leik. Ég er ekki frá því að fá mér eitt súkkulaði croissant í leikslok. Við þökkum fyrir okkur í bili. Já, við erum komin hér aftur á stað með næsta leik sem er IA Hatti Ingólfs móti Breiðablik Valgeir Valgeis. Þetta er leikur í 8 liða úrslitum grísku deildarinnar með leikskýrslu hér beggja liða. Ég ætla að byrja að renna yfir lið IA. Það er númer 23 Alexander, númer 5 Almar, 11 Baldur, Hafsteinn, númer 33, Jason 10, Viktor 51 og 25 er Fylkir. Þá er það lið Breiðabliks. Það er númer 1 Aron Breki, númer 53 Kári Bjarni, 59 fyrir ekki, 23 Þórarinn, númer 83 Jan, 93 Benedikt, 47 Daniel, númer 4 Sveinn Theodor, 63 Bjarki Már og 7 Bjartur. Þetta er komið í gang hérna hjá okkur. Innspar hér sem IA eiga. Kemur hérna spyrnan inn á völlinn. IA menn halda vel í boltan. Já, koma sem skalla skiptu kapp en Breiðablik kemst inn í þetta.
Og reynir hérna bara skotið en þessi varinn Aron Breki hérna í markinu. Þá Breiðablik öruggur með hennan. Og Breiðablik hérna en missa hann út af óefnir. Koma Skagamenn, hérna flottur snúningur en þeir komast að boltan en þeir komnir aftur á boltan. Ætlaði að fara þarna fram í honum Almar en mátti ekki við margnum. Ágæta Breiðabliksmenn sótt hratt þetta, flott sending uppkastinn, þetta hörkusprettur. Og skoti og þessi í netinu. Þórarinn Höskuldsson að skora fyrir Blika. Staðan hér orðin 1-0. Já, þessi leikur byrjar hörku vel. Strax komið mark. Nóg eftir hér. Já, skemmtileg barátta hérna hjá liðunum. En menn á boltanum. Kemur hérna, alltaf að koma boltanum hérna upp. Breiðablik með hörku vörn hérna á, sjá við þessu. Já, spila hérna Kári á vinnur þetta innspark fyrir Blika. Já, ætlum við hann að þræða boltan milli varna og reynir að aftur hérna, já. Benedikt þetta reyndi í tvíganga þræða boltan hérna milli varnamanna en þeir eru vel vakandi og sáum við þessu innsparki sem Breiðablik ár ofarlega á velli, vallar helmingi fyrirgefið IA. Fer bara sjálfur, kemur hérna inn á völlin, að leita skotinu, hann finnur að þetta kemur skoti en þetta er hotspilna fyrir að varnamanni. Jan með þessa tilraun fyrir Blika. Og sendingin á teginn og þessi í netinu. Skora hérna bara Blikar úr þessari hotspilnu. Sýndist þetta vera Jan sem vann með hotspilnuna sem setur þennan í netið og staðan orðið 2-0. Almar kemur þessum í gang fyrir Skagamenn aftur. Já, og það Jason hérna úti hinum en missir boltan. Blika komnir á boltan. Já. Kemur hérna og geta afsteytt henni í hörku baráttu. Reynir að vinna boltan á vellinum en Blikar leysa vel úr þessu. Kemur hérna langur fram. Þessi í átt að Jan. En þessi bolti aðeins og fastur og fyrir yfir allan pakkan innspark sem Skagamenn eiga. Gefur innspark hérna. En Blikar komast á boltan ofurlega á vellinum. Og reyna hérna ætla að setja hann inn fyrir á félagsmann. Kári ætla að setja hann inn fyrir. Kári komur aftur á boltan með skoti en þetta var vel varið hérna hjá Fylki í markinu. Og kemur boltinn inn á teginn. Jan sýndist mér aftur hérna í baráttunni. Greinilega öflur í teignum. Og vinnur sér boltan hérna ofalega. Kominn á boltanum með skotið og þessi í netinu. Aftur var það hann Jan sem skoraði. Gerir vel og kemur Blikum hér í 3-0. Á koma Skagamenn.
Já, gerir vel hérna, flott sendingin á miðjuna en Óöpinn finnur ekki liðsfélag hérna, fær hann það aftur og ætlar að koma með hann langar en sóknarmenn Skagamanna búnir að detta þess niður. Óöpnir, frábær hugmynd samt. Þá er það Bjarki finnur Kára, það sýnst mér þessi bolti farinn, nei, áfram leikir sig dómarinn, er það Kári, ætla að finna þarna félaga sinn sem lúrið fram í hann, flottu varnarleikur hjá Hafsteini sýnst mér að vera innsparkið sem ég á, Hafstein ætlar að taka það, eða hvað er það, Viktor, já, Viktor ætlar að fá að taka, já, spila þessum hérna tilbaka, já, flott spil hérna, en Óöpinn með sendingur hérna, en já, menn halda í boltan. Blikar komnir hérna boltan aftur, spila hérna vel á milli sín, en þeir komast inn í þetta, geta það gett hérna, nei, flottu varnarleikur hérna hjá Benedikt, en síðan sýndist mér að vera, já, svo sem hann áða pott í boltan og átti og hreinlega bara að skota marki, en gerði vel í markinu hérna, hann breki. Og þá er það Blikar að sleppa í gegn hérna, skoti og þessi er í netinu. Leikmaður númer 23 sýndist mér, Þórarinn Höskuldsson að skora. Held að þetta sé mark númer 2 hjá honum, þannig að hann og Jan eru búin að skipta mörkunum hér á milli sín. Það mér skjáttlast ekki allavega. Komið hérna í gang. Já, Skagamann ætlaði að koma hérna með langa fram. Já, flottu varnarleikur hérna hjá Baldri. Kemur boltanum út á þeir komast hratt upp Blikar og Blikar vinna innspark. Já, Blikar leysa vel úr þessu. Komnir á boltar hérna, ætla að koma þessum bolta. Já, spila honum tilbaka hérna, halda vel í boltan þessa stundina Blikar. Já, flottu snúningur hérna, Kári, en vinnur boltan hérna, glæsileg vörn hjá Alexander. En Blikar komnir á boltan, er þetta ekki brot, jú, brýtur hérna á honum, aukaspyrna sem Breiðablik fær, hættulegur staður. Frábær staður fyrir góða spyrnumenn. Búið að terja í vegg, gömlu góðu sjöskrefin. Kemur flautið og spyrnan hérna, skoti og þessi á marki en vel varið. Vilkir í markinu verð þetta, spyrnuna fyrir Blika, sýndist mér að vera Daniel. Já, Daniel átti þessu spyrnu. Innspark hér hins var ofal á vellinum sem Blikar eiga. Já, spilaði þeim tilbaka og það Bjarki sýnst mér með boltan. Bjarki ætla bara að fara alla leið eða hvað. Nei, hann er að stoppa. Nei, þetta var ekki Bjarki ásækja, þetta var Daniel sem átti þennan sprett þarna. Og hérna kemur skoti en vel varið, ná ekki að hreinsett í burtu eða hvað. Hvað er ekki eftir hann? Jú, nei, hann var hérna, ég sá hann ekki fyrir dómaranum, boltinn ennþá í leik. Þá geta Ía-menn sótt hratt. Flottu varnarleikur, innspark sem Ía á. Kemur innsparkið hérna, kemur sér meðan langa fram hérna en Blikar vel gert hann í vörninni. Það er ofta þetta innspark sem Blikar fá, sýnist þeir hafa tekið það bara fljótt eða hvað. Nei, þarna kemur sparkið og ætluðu að vera sniður að taka þríhyrning en virkar ekki alveg og Ía-menn spyrna þess út af annað innspark. Það var það Bjartur. Flott spil, lætur hann fara, gerir vel hérna, allt galopið þá fyrir hann hérna félagans út til vinstra megin og hann með skoti og skorar. Sveinn Theodór
setja hann, þetta var sniðugt innspark, tóku það og leta hann fara hann, ég sá ekki alveg hver það var sem leta hann fara, en þar lúrði á fjær Sveinn sem setti þetta í netið. Glæsilega framkvæmt innspark. Þetta kom í gangi þetta aftur og það Hafsteinn, flottur sprettur af Hafsteinn og Hafsteinn bara með skoti en vel varið hérna hjá Aron í markinu. Já, frábær tilraun. Og koma Blikar á boltanum en erum fljótir að vinna hann hérna. Já, ætlaði að finna hann hérna fyrirliða sinn Almar en komst ekki að hérna kemur bara skot langt fyrir utan. En þessi bolti framhjá. Hvort það hafi verið Viktor sem átti þessa skottilraun. Ekki gali að gera reynda. Og koma leikmenn Breiðabliks en Skagamenn með fljótur á boltann og þeir að sleppa í gegn hérna. Hvaða skoti, þessi rétt framhjá Óbun. Almar þarna með frábæra tilraun. Kári, hann situr hérna á félaga sinn, spila þarna en Skagamenn komnir á boltan, geta þeir sótt hér, örku barátta ára Alexander, finnur félaga sinn, þarna hann Almar setur hann út vinstri hægri og skoti en það er yfir, já, frábær spilamennska þarna hjá IA, óefni bara með skotið, hann var Jason þarna sem átti þetta skot. Við erum að reyna að finna boltan. Mér finnst það hafa farið hérna eitthvað horfið. Þarna kemur hann skokkaði með bolta. Þá er þetta að fara að byrja þetta aftur. Aron Breki í markinu, spillir hérna. Flott spilna. Halda hérna vel í boltan, flott spil. Kemur hérna langur fram en Skagamenn á boltanum hérna. Flott spil hérna, þá er það Hafsteinn, frábær í taktur af Hafsteinn og kemur þessum á markið en vel varið hjá Aron í markinu. Laglega gert þetta, frábær snúningur. Og kemur síðan hérna langur. Blikar elda þennan. Þórarinn nálægt því að ná honum hérna en eftir hörkusprett en útspark frá marki. Já, en spotnaðan hittir hann ekki almennilega. Blikar komast á hann en hörku greimt hérna. Og það Kári. Það fór eitt hring og mikið kannski en þá geta Skagamenn komið fram en þetta vantaði aðeins og setja þetta Jason að koma með hlaupið þarna Óbun. Barátta hérna Þórarinn og já, spila þetta vilja sem er þetta ekki brot, jú, þarna dæmi brot. Ítt aðeins í hann þarna. Já. Já, dómarinn notar tækifæri bara og flautar hér til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur smá vatnspásu, komum við seinni hálfleikinn eftir smástund.
Já, þá er ég búinn að taka símtali í bílaleigu Akureyrar. Þeir voru að drekka kaffi frá N1. Þeir spjallaði við þá. En seinni hálfleikurinn hér kominn í gang. Við skulum einbeita okkur á boltanum hér. Einspark hér sem Blikar fá. Þá er það Jan. Hann er kominn hérna í vörnina núna, en það komið með 2 mörk. Kemur sér hérna langur bara fram hjá Ian. Þessi alla leið á Aron í markinu. Sveinn setur boltan hérna upp, er glæsilegu varnarleikur. Viktor hérna ekki að fara að hleypa neinu fram hjá sér. Benedikt tekur þetta. Já, flott spil. Það var Jan. Einhver misklingur hérna að missa hann út af innspark sem leikmenn IA eiga. Og boltinn hérna fram. Skotið en henda sér fyrir þetta hotspyrna á stórhættulum sem Skagamenn fá. Fín tilraun hjá Almari. Sé ekki hver það er sem ætlar að taka þessa spyrnu. Kemur spyrnan hérna, hörku boltinn á teiginn og Hessi er í netinu. Þeir minnka muninn. Almar sem að vann hotspyrnuna skoraði úr henni. Þetta er bara eins og hérna hjá Blikum áðan. Þar sem að Jan vann hotspyrnuna skoraði síðan úr henni. Skagamenn endurtaka leikinn. Kom í gangi hérna aftur. Hörku barátta hérna. Jason með pressuna það kemst fram í honum. Glæsilegt spil hérna hjá þeim. Grænklæddu. En örlítið og fast sending hérna fyrir Benedikt. En glæsilegt spil. Innsparki hér. Reynir að finna opinn mann. Finnur hann hérna. Glæsilegt. Spila þessu síðan allar leið tilbaka. Missir aðeins á hann hérna en ekki stress. En sendingin erfið og þá kemur skotið hérna og þessi er í stöngina og inn. Þetta er þrenna hjá Jan. Glæsilega skotið hérna. Setur þetta bara í stönginu inn óverjandi. Þeir eru Fylki í markinu. Komið hérna aftur hjá okkur og stað. Já. Komið hérna með langan fram. Þetta er glæsileg sending en óöppin með snertingur á Almar. Missar hann aðeins frá sér og Blikar komið sér í burtu. En Skagamenn komnir á boltana hérna aftur. Nei, Blikar komnir á boltana hérna. Það sé ekki. Benedikt með boltana hérna. Fer fram hjá honum einu, gerir vel. Já, sterkur þarna Viktor vinnur boltan en aukaspil hérna. Já, dómarinn sendir hérna til úr skrefin. Það er engin annar heldur en Sveinn sem ætlar að taka þessa spyrnu. Kemur hann inn á teiginn og þessi bolti endar í höndunum hjá Fylki. Hann er fljótur að koma þessu fram. Og hérna er það skotið. Þessi bolti fram hjá Jan sem átti þetta skot. Flott hreyfing hérna á liðinu hjá Skagamönnum. Þess að koma boltanum hérna frá. Og er það
63 með boltan hérna. Ég sá ekki hvernig það var Bjarki síns mér hérna í baráttunni en þeir vinna boltan. Það var það Baldur en óöfinn missar hann frá sér og tapar boltanum. Það var það Jan. Jan ætlar að reyna að finna hérna skiptinguna yfir á Benedikt en þessi bolti af í aðmanni og út fyrir innspark. Það kemur hérna, þá er það Daniel, setur hann út hérna á Bjart. Bjartur finnur Daniel aftur og Daniel aftur á Bjart og Bjartur með skoti en þessi fram hjá. Flott spil. Þá kemur boltinn fram hérna hjá, já, hörkur barátta, Almar eltir hennan en þessi er svo fastur. En komnir aftur á boltan, náður Baldur, finnur Almar. Almar ætlaði að finna þarna Jason hinum en þeir komast fyrir þetta varnarmenn Blika. Vel gert. Og endar hjá Aron í markinu. Hljótur á komunum í leik. Já, þá er það Daniel. Bara hérna Daniel en það er brot hjá honum hérna. Sá ekki hver. Jú, aukaspinna hér sem Blikar fá. Kemur spinnan hérna inn á teginn, finnur þarna. Ekki Benna, Benedikt. Heyrðu Steir kalla Benna en ég eldi á bara í því en skýslu er að Benedikt. Vinnur hér hotspinnu fyrir Breiðablik. Kemur spinnan hérna, þetta var skemmtileg hugmynd, ætlaði að finna þarna Daniel sem kom með hlaupi inn á teginn og ætlaði að bjóða sig en þetta er ekki búið skoti hérna. En þessi fram hjá Kári sýtist mér þarna sem átti þessa tilraun. Það var það Bjarki þarna ætlaði að koma honum fram. Mér segnaði sendingan að Bjarki kom inn í vörnina og kemur þessu bara út af. Vel gert hjá Bjarka. Vissi af þarna Almari fyrir aftan sig. En hann tók enga sensa. Og Bjarki spillir þessu síðan bara langt í burtu. Innspark hér sem í á. Já, vinna hér annað innspark. Sýnst að vera Alexander hérna sem er að taka þetta. Já, flott hugmynd þarna. Ætlaði að taka þrýning, Almar og Alexander. Síðan er brot hérna, aukaspinna sem Breiðablik á. Spila hérna stutt. Og Ía-menn er að vinna boltan hérna og vellurum, þetta er frábælega gert og skoti og skora. Glæsilega gert, Viktor þarna sem skorar fyrir Skagamenn. Já, pressu vel hérna eftir aukaspyrnuna, unnu boltan hátt upp á vellinum og Viktor klárar þetta mjög vel. Þetta er glæsilega gert. Blikar hér á flott spil og það Benedikt kemur hérna á sprettinum, Benedikt komið fram hjá tveim eða eitthvað, nei hókið margnum hérna kemur hérna og finnur félaga sinn Daniel ennþá með boltan, ætlaði að snúa hérna en snýr inn í pakkan, bara flottu varnarleikur á Skaganum en glæsilega gert hérna, Bjartur vann boltan og ætlaði að koma nú hérna en Bjartur kominn aftur á boltan hér. Já, finnur Benedikt félaga sinna þarna. Skemmtilega gert, þá er það Daniel. Daniel ætlar að prjóna sætt í gegnum pakkan, en býtu, hvað endar þetta?
skot hérna á fjær en þessi bolti fram hjá óheppinn Benedikt þarna. Fann ekki alveg markið. En frábær tilraun, frábær pressa. Það kom hérna aftur í gang hjá okkur. Fljótir að taka þetta, kemur sérna hérna langur fram. Kemur hérna langur bolti frá Viktori fram en þessi aðeins oflangur. Þetta er í útsparki frá marki Breiðabliks, Aron Breki. Kemur hérna meðan langan en Skagamenn komast inn í þetta. Jason dæmir hendi, óheppinn hérna. Óheppinn Baldur. Óheppinn Baldur skoppar þetta upp í hendina á honum. En Skagamenn fljótir að komast hérna aftur á boltan. Barátta. Glæsilega gert þarna. En þá er það Daniel hérna ætlaði að skipta yfir á Benedikt sýndist mér að vera. En boltinn endar hér út af síðan hinum megin. Innspark, Blikar eiga. Skipta hérna kant, vel gert, nýtallan völlin en boltinn hér í útsendingabílinn hjá okkur. Innspark sem Benedikt ætlar að taka. Skipta síðan hérna kant. En boltinn aðeins svo fastur. Innspark hinum megin sem Skagamenn eiga. 3 mínútur hérna eftir af þessum leik. Kemur hérna langur bolti fram en þeir lesa þetta. En þá er það Almar. Almar með flotta sendingu hérna. Finnur Viktor. Glæsilega gert hjá Viktori en frábær varnarleikur hérna. Benedikt gerir vel í vörninni og þá er það Daniel. Daniel ætla að finna Kára þetta sýndist mér hinum megin en vel varist. Og koma Blikar aftur, þá er það Kári. Já. Kári með innsparki þarna. Oft kenndu við Ruiz. Og ég að sjálfsögða að tala Fabio Ruiz í PSG. Slíkur gæðin. En þá er það Benedikt en flottu varnarleikur hérna. Skagamenn koma þessi í burtu hérna. Koma þeir á hörkuspretti hérna. Jason. En missir hann út að völlunni kláraðist. Og þá notar dómari leiksins tækifæri og flautar leikinn af. Og við ætlum að taka okkur örskamma kaffipásu. Og við erum komið með næsta leik.
Já, komið sæl og blessuð. Við erum aðeins seinir hérna í gang, en við erum mættir í stórleik KR 5 á móti Fylki Birkir Eyþórs. Já. Þetta er stórleikur í þeirri hollensku deild sem að öll augu er að beinast að þessa stundina hérna á N1-mótinu. Og því að gera henda bara eitt sjónvarpsleik. Með mér hérna í dag er hann Sigurður. Hann er rosalega fróður liðin og ætlar að segja okkar hans frá Fylkisliðinu. Já, númer 93, það er Stefán Ingi. Og 23, það er Magnús Þórs, 29. Villi, 67. Aldar Ágúst, 41. Akrit, Já. 85. Okkar maður. Arnar Berg, númer 3. Logi Hrafn, númer 69. Baldur Freyr, númer 31. Viktor Sævar og númer 13 er það Ísak Máni. Þar höfum við það. Skemmtilegt lið. Þess má geta, þetta er fyrsti leikurinn í 8 úrslitum hérna í hollensku deildinni og fer svona geysilega skemmtilega af stað. Káringa með boltan núna. Það er smá stöðubaráttu hérna á miðjunni og bæði lið svona aðeins að finna fyrir sér. Við séum það í þessum 8 úrslitum í dag að núna er alvaran að byrja. Nú er þetta ekkert leikir lengur, nú er keppnin, það er að hitna í kólunum. Já, þetta skiptir máli, sko. Það er Stopparinn fyrsta gegn, færi fyrsta leiksins færi. og það er beint í skeytin. Vá, frábært Þetta mark hjá honum. Ég sé það ekki alveg en hann Nei, er með maður- húfu. Þetta var frábært mark. Já, 71 Númer sýnt að vera 71. Kristófer, okkar maður. Já. Ekki hans fyrsta mark á mótinu sem er svona beint í skeytin. Þetta er okkar maður. Það var frábært mark. Fylkismenn verða að svara þessu. Ætla Fylkismenn að svara hérna strax. Logi með boltan, fyrir upp kantinn. Er þetta okkar maður Logi? Já. Missir hann. Sjá. KR-ingarnir spila út frá marki eins og þeir hafa reynt að gera allt mótið. Þeir eru með þessar uppstilsleiðir sem hafa verið að tæta sig í gegnum liðin. Fylkismennir þurfa að sjá við því. Káringarnir vinna hann bara aftur. Frábær gabbhreyfing hjá hægri kantara KR-inga. Já, og hérna Þar koma Fylkismenn. Fylkismenn. Nei, sjá við Þeir þeim. eru ennþá með hann. Uss! Aldar Ágúst með fínt skot. Við erum ekki farnir, við erum aðeins svona bara virðið þetta fyrir okkur. Bara aðeins að taka stöðuna. En það sem hefur einkennt leik þessar liða á mótinu hingað til er leikgleði fyrst og fremst, en síðan eru bæði liðin alveg rosalega góð í sókn. Þannig að það má búast við mörkum hérna í dag. Það var að hotspinna. Fyrsta hotspinna leiksins, hérna er að 4,5 mínúta í liðina þessu. Hvað gera KR-ingar? Með fít bolti. Fylkismenn vinnur og hérna koma þeir á fullu. Logi nær sendingunni inn á miðjuna, lokum. Þeir eru ennþá með boltan. Kemur einn hár hérna. KR-ingarnir engu vissir um það. Aðeins svo langur. Ég býst við því að KR-ingarnir reyna að spila. Nei, þeir ætla langt. Þeir fara langt.
Þetta verður mikil skák þessi leikur, þessi, Að hvort liðið vill tapa. Það er já, eins og ég sagði, Vilja nú ekki- er keppnin að hefjast, þannig að að taka fyrri hálfleikinnir í áttalagstundum hafa verið pínu stress, Já, en síðan þegar þetta fer í seinni hálfleikinn, eins og í þessum leik það er nóg eftir, þá fara bæði lið að sækja til sigurs. Ég það er ætla búið að að segja vera. það, þetta, við fyrir í vító hérna. Já, þú heldur það. Já, Það er Þetta er búið að vera svolítið önnett mótinu og seinni hálfleikurinn hann snýst öllu máli. Já. Eða snýr öllu máli. bæði liðin einhvern veginn, já, hrætt við að gera mistök núna. Og KR-ingarnir, þeir eru ekki Þeir hrættir við að gera mistök, þeir gera þeir bara ekki. Það er bara Þeir frábært spila spil bara hjá út úr þessu. Káringunum. Og Kristófer gerir vel, sækir inn kast. KR með innspark. Það ætlar að taka einhvern tíma hérna, koma boltanum að kantinum. Spila niður, kemur eitt langur inn Kemur inn fyrir. teig. Hver er það? Heyrðu, hjólast að spila? Nei. Reynir snúningin, Káringar ennþá með boltan samt. Þetta er Spila Ólafur honum með frábæra sendingu hérna út á vinstri kantinn. Á Já. Guðjón. Guðjón spila niður. Þeir vilja virkja markmanni, það má ekki sofna á vaktinni. Flott spil hjá Káringunum. Fylkismenn, heyrðu, þeir... Uss. Og markvörður KR-inga Það geta verið hættulegt. grípur hann. Ánægð með Káringunum, þeir eru óhrættir að spila. Já. Það er til fyrirmyndar. Já. Heyrðu, Heyrðu, Fylkismenn, Fylkismenn heyr, eru hann er komnir í komin í gegn. Frábær vörn hjá honum. Óli. Já, 87. Frábær vörn. Þetta er Óli. Þetta er hann Óli. Svona spilar hann. Já. Þá fáum við að sjá fyrsta horn Árbæinga hérna í dag. Þeir hafa verið þekktir fyrir rosalega útfæslur beint á æfingasvæðinu. Kannski sjá hérna hér. Já, markmaður, nau, heyrðu. Se- Það er eitthvað, Hvað það er haldið þið? Hver Mark er eftir þetta? horn. Þetta er... Fyrirliði Fylkismanna Já. stígur upp. Þegar liðið maður þar hann sér ekki... bendir á hægri aukslinni. Ég sé ekki alveg... Á bónuskrísin. Bendir Já. á bónuskrísin. Sjáum ekki ennþá... Já, þetta er Akrit. Akkurat. Leikmaður 41 og fyrirlið. Fyrirlið. Ára Pétur. Frábær sending hjá Pétri. Fylkismanna. 23 eins og Michael Jordan. Já, Spil, nei, heyrðu. Árbæingarnir vinnan. Það er innkast hérna, eða innspark Innspark. á miðvelli. Já, já. Þá er að detta í Ár 9 KR-ingarnir. mínútur hérna, mikil stöðubarátta. Bæði lið að eiga bara flottan leik, við verðum að segja það. Það er rétt að vera á hann. Bæðileg búin að vera mjög flott í þessum fyrirháleik. Hérna kemur eitt langur inn fyrir. Uss. Þetta var hann Óli, það ekki? Já, Óli er þetta er alltaf alltaf- stutt nafn, en Já, hann hefur ekki komið nógu nálægt okkur. Já, Pétur, þeir Fylkismenn missa hann. duglegir að finna bara markmanni lappir. Þeir spila bara Til vörninni, vinstri. óhrættu við það. Frábær spil. Missir hann, óöppinn. Mætti halda að Óskar Hafn sé eitthvað með. Einhver áhrif á þessu? Já, hvort þetta sé, Já, hérna kemur Óli. spila bara eins og Nei, meistaraflokkur. frábær tækling hjá Aldari. Já. Já, hérna komur Káringarnir. Hérna kemur einni... Já, Mosó. Já. Dotti í 10 mínútur.
Hann að vinna. Ég er að segja þér. Þeir Hann verða er að hann í loka á vörninni, þetta skot. hann er rosalegur í vörninni, Já. númer 87, Óli. Frábær vörn hjá, Magnús. Magnús Þór. Frábæri sókn, frábæri vörn. Frábær leikmaður. Frábær spil hjá Fylkismönnum. Hann er kominn. Nei, heyrðu, frábær vörn. Ég sé ekki hvort það sé Guðjón. Einhver er búinn að spila svolítið að hvort liðið vil taka of miklar Já, það er... áhættur. Það er alltaf mikið undir. Við höfum, séð þetta í sérstaklega í kólumbísku deildin áðan. Þar fóru 8 úrslitin á stað þannig að liðin voru svolítið... Hérna eru Fylkismenn komnir. Já, hann hefur átt betra skot, skora næst. Áheppinn. Í fullvissu. Nei, eins og ég var að segja, kólumbísku deildinni, þá fór þetta hægt á stað, liðin að passa sig að gera ekki mistök. En síðan í seinni hálfleik, þá bara allir Opnaðist allt. opnaðist allt. En ég... Hérna dettu boltinn koma þér. fyrir hann. Frábær sending. Óeigingjarn. Frábær vörn, númer 17. Og Fylkismenn fá hornspyrnu. Við munum nú hvað gerði síðast. Já. gerðist síðast þegar þeir appelsínugulu fengu horn. Þetta verði Hvaða útfærsla ætli þetta verði núna? Já, það er fínn þessi bolti inni og það er þeir eru stórhættulegir í hornspyrnu. Hérna kemur einn langur frá KR-ingum. Fylkismenn eiga þennan bolta. Þetta kemur Skæri. frábær Skæri, dregur hann skemmtilegt. og Reynir Hann er kloppar. rosalegur hann Þessi í hefði vörninni. verið skemmtilegur. Ha, En okkar maður í vörninni, hann er svo klettur hann í vörninni, númer 87. tækling til fyrirmyndar hjá 67 Aldari. Aldar, kóngurinn. Og KR-ingarnir komið þá í sókn. Frábær Gabrieng. Nú vil ég sjá hann fyrir. Krossi, Góð sending. kom í veg fyrir þetta En betri vörn. En hann er ennþá inn á. Hann vill ekki út af. Og það Hann er ekki með fyrirlið. fyrirliði og Frábær leiðtogi sending. Fylkismanna. Hann Kemur heldur með þessu inn hann á. Magga. Áf. Nei. Þarna þyrfti að vera í fjórðaflokki. Já. Það er stærri völl. Já. Skárlega. Spila honum upp. Með mann í bakinu snýr. Frábær vörn bara. Frábær varnarleikur hjá Númer Hannesinni. 13. Þetta er Ísak Máni. Ísak Frábær. Máni Hannesson, muniði nafnið. Herru, hérna koma KR-ingarnir. Númer 17. Pétur, en Hann er virkilega flottum skóma, Pétur. Aldar, hann er búinn að vera út um allt í þessum leik. Hann var flottur. Ég átta mig ekki á því hvort að Aldar sé í vörn, miðjaða frammi. Hann er allstaðar. Hann er bara box to box. Þetta er bara En talandi um allstaðar, nei. Tölum missa ekki um boltan. það. Hérna koma Fylkismenn. Það er einhvern veginn samt mörk allstaðar nema hér. Já. Það er Tónlistin sko er út um okkur allt hérna. En við köllum eftir fleiri mörkum. Þetta kemur í seinni Hvað hálfleik. gerist? KR-ingarnir eru hérna í sókn. Boltinn út til hægri. Ég vil sjá hann fyrir aftur. Það Já, kemur bara bara skot. skotið. Frábær markvarsla. Baldur Það Freyr er í okkur markinu. maður, Baldur Freyr, að stimpla sig inn. Þetta er ekki bara fyrsta varslan Baldur hans. Freyr. Nei. Hann hefur þekktur fyrir að þora að spila út í markinu. Fylkismennir, þeir eru Það er upp kantinn. Frábær touch, það var 1-1. Þetta er ekkert í fyrsta skipt sem þeir fara þessa leið. Smá hrindingar hérna á milli manna, það er, Alltaf gott, það var smá. já, Það var upp smá að hita vissu í þessu. marki. Já, nei, við Mönnum má ekki vera alveg saman. Nei, ekkert. Og Og hvað alls gerir ekki Pétur fara í með eitthvað bull, snúning? Nei, Já, það var hálfleikur. og þá flautum við til hálfleiks. Þetta er búið að vera, Hörkuleikur, já, en vantar aðeins upp á mörkin. Við ætlum að stökka hann á völl og hlera leikskipulag liðana.
Og við erum mættir hérna aftur á stað, við vorum niður á velli þannig við skilum okkur aðeins seint hérna upp í bíl. Já. Og hérna við hlerum aðeins þjálfarana og leikskipulagi og já, ég er með góða fréttir. Við erum að fara að fá hörkuleik hérna í seinni hálfleik. Já, Bæði lið mætti áttalúrslitin, ætla að fara að sækja til sigurs. Hann Sigur sem með mér hleraði svolítið Káringana, hvað heyrðu þar? Káringarnir náttúrulega spila alltaf skemmtilega fótbolta. Það er sama í hvaða flokki þú ert, þannig ég býst við sko hörkuleik í seinni allavega. Já. Taka meiri áhættur, spila upp, þannig ég ætla að spá þetta endi 4-3. Já. Ég ætla ekki að segja fyrir Talandi hvaða lið. 4-3, það voru 2-1. mark. Það voru 2-1, Hvað sjá, varstu að segja? byrjar bara. Hvað vorum við að segja? Við lofuðum mörkum og mér sýnist að vera Pétur. Hann þarf eiginlega að snúa sér. Já, Frábært takk. kissir á myndavélarnar við Númer 23, Michael Jordan. Þetta er Steini. Nei, já, Steini. Michael Jordan þeirra Káringa. Alltaf Þetta var gaman þegar mikilvægt. menn fagni Stimpla myndavélarnar. sér strax inn maður. Já, Frábært mark líka. þetta En er frábært fyrir hann seinni áleik Já. en við lofum mörkum. ég skal segja það, árbæðingarnir þeir gefast ekkert upp sko. Það er alveg á hreinu. Ég hleraði eins árbæðingana. Já. Þeir voru ánægðir með fyrri áleikinn. En eins og með allt, það er alltaf hægt að gera aðeins betur. Já. Nú er Eyþór Völer í meistaraflokknum. Já. Hann er farin að skora. Þeir ætla að fara að spila eins og Eyþór Völer. Skora Og fullt af sjáðu, mörkum. hérna, Og hvað er, nú, þeir vinna samt aftur. 29, nei, það vantar aðeins stærra mark. Já. Næsta skot er inni. En ég ætla ekki að víkja frá því að ég held að þetta endi í vító. Og þú ert ekkert með hvernig staðan fer nákvæmlega áður en við fyrir vító þá. Ég ætla að segja 4-4. 4-4. Keppni Já. 5-4 í vító í bráðabara. Já, ég ætla að halda mig við 4-3 og ég ætla ekki að segja fyrir hvaða liði. Já. Þetta er kannski meiri óskikja hjá mér en Káringarnir spila bara niður og kemur eitt ég vil langur freista fram. með skemmtilegan leik. Hann er með þetta í vörninni. Já, já, bara Frábært finnur þarna. sendinguna. Nei, Káringarnir komast í boltan. En aðeins og fastur. Þessi lið verða stór hættulega á stórum velli. Þau þurfa stærri völl. Já. Þetta er árbæðingarnir. Þeir bara spila hann við. Númer 30. Hvað Álfur gerist? barátta þarna inn á miðinni. Já, Kemur upp Kloppi, kantinn, heyrðu, hann er kominn. Kloppi. Á, hann Heldur hann vinna? heldur þess inn á. Alveg frábærlega gert en kom ekkert gott upp úr þessu. Herru, þá fáum við loksins held ég nafni okkar manni. Nei, fór Bíddu, hvað gerist? hann út af? Já, Nei, eða það verður þetta með það er aukastmenn. allavega Hvað- eitthvað já. sem er Hvað er í gangi? innspark. Hvað gera þeir stórhættulegir í Nei, innsparkum? heyrðu. Fá hotspinnu. Og það er fyrsta hotspinna seinni hálfleiks. Hún fellur í Vesturbæinn. Ætli Káringarnir eftir að gera eins og fylkismenn Já, í fyrri hálfleik. niður á Greifavellinum í gær voru þeir með stórhættulegar útfærslur beint af æfingasvæðinu. Kemur góðu bolti inn í og Hvað haldið þau? skalli rétt framhjá. Númer 17 hanna. Er þetta ekki, Þetta er Steini, Nei, hann er ekkert að grínast í Nei. þessum seinni hálfleik. er þetta ekki Pétur sem átti skalla? Hann Ég sé það ekki nákvæmlega. Jú, Steini er 23, Jú, þetta er Pétur. já. Kemur þetta langur fram á kantinn. Stefán með hann. Flikkar hann Flikkar hann svona miður. fallega. Frábært maður. Herru, hann er ennþá með hann. Herru, það stoppa. Stefán minn, Það stoppar hann ekkert. fær hann 1-2, aftur. Kominn inn. Stefán með hann. Touchisveik. Og þetta er okkar maður enn og aftur í vörðinni. Við þurfum að fá Já. hann með honum. Það er ekki, hvað, það Það var, er Kristófer. ég veit, hann, númer 87 þarna aftast. Hann er helviti solid. Og Kemur, það er Viktor. Hvað gerir Viktor? spila inn á Opnar mig, inn. frábært. Og það er, spil. Steini með, Nei, númer Bara- 93. já, Steini, mikilvæga björgun. Já, Steini 23. Þetta var allavega einhver með björgun. Ara, þetta gengur ekki. Og fylkismennirnir með sín stórhættulegu hotn. Það kemur góðu bolti inni. Fyrir gegnum allan pakkan. Markmaðurinn náði þessu. Það
Það var áhugavert, hann hendi Cole Palmer fagni til að láta vita hvað horn ætti að taka. Já. Ég hef ekki séð það áður. Nei. En Virkilega ánægður að hafa séð þetta. eitthvað núna villust einspark. Ekki að stíga aðeins lengar frá. Nú erum við líka komnir í úrslitin. Það skal allt vera rétt. Ef boltinn er út af, þá er hann út. Já, þá er hann út af. Það er ekkert bull sko. Steini gerir Steini þetta með svo hann. virkilega vel Nei, nema missir hann að missir bolta. hann. Vinna Fylkismennirnir- frábælega þarna. Og, Okkar maður í já, vörninni. og hver er mættur? Ha, herru, frábær Herru, bolti inn fyrir. Herru, þeir eru sloppnir í gegn. gleyma sér. Markmaður Og mætir. markmaðurinn, já, Leikmaður númer 69 í Baldur markinu. Freyr. Það er, Bara, hann var á tánu þarna og tilbúinn. þetta er svo óútskýrður hraði sem Þetta er bara fram og tilbaka, hörkuleikur. Bara alveg eins og þú sagðir Já. í fyrrhálfleikum. Við myndum fá sjóið í seinni. Í seinni hálfleik þegar bæði liður fara fram, Fylkismenn núna undir og þurfa að lyfta liðina hans ofar. Já. Þá fá KR-ingarnir sjans. Enda er þetta hollenska deildin. Það er ekkert grínast í þeirri hollensku. Nei, Núna týndi ég boltanum, ég veit ekkert. hann fór út af einsparkaði Já, KR-ingarnir núna að reyna að vinna eins á klukkuna. Það Þá er er bara bætt við. 21,5 búið. Nóg eftir. Já, það er alveg nóg eftir. Já, já, meira nú. Nú held ég nefnilega að fara að gerast eitthvað. Og meðan það eru bara innspörk og eitthvað, þá geta áhörundur mögulega séð Frábært þarna. aukaspyrnu á stórhættunum Og spil á Steini. Steini missir hann. Og hann er það inn á. Hver er þarna? Viktor. Hvað gerir Viktor? Viktor, hann fer framhjá. Ég trúi þessu Hvað ekki. gerir Viktor? Viktor, kom inn, sendir hann. Frábær sending, Frábær númer 93. Markvörður KR-inga Já. enn einu sinni. Þarna var held í fyrsta skipti sem fyrsta skipti sem er farið fram hjá okkar manni held ég. Í vörninni á KR. Já, það er sjald séð, en það myndaðurinn sér það ekki, en okkar maður, hann er bara í vörn. Já, hann bara heldur sér tilbaka. Kristófer Ekki káringarnir sé búin að plana þetta. Klæjar að taka í boltan, hann er svo nálægt. En það er Já, enginn í þá kom KR-inga, Árbæingarnir, spila upp gefa kantinn. engan tíma. Hérna er hann Stefán. Frábært hjá Stefáni. Skemmtilegt, já. Stefán Ingi Þeir eiga innspark. Spila þetta snöð. Og hver er mættur? Hver er mættur? Þetta er bara Er engin annar? fyrirmyndar. Er þetta ekki Ari? Jú, Er held hann það. Ari? Já. 87. Afsökunar ef fjölskyldan er að horfa, þá kalla hann Óli. Nei, við kölluðum hann Ari held ég fyrst. Var það ekki? Já, maður getur verið. Það breytir engu. Allavega númer Hann er búinn að vera 87 er frábær. búinn að vera frábær í dag. Hérna kemur hann upp kantinn. Kristófer, Alvöru baráttu. sá sem skoraði Kristófur og fyrsta Aldar. mark Aldar KR-inga. vinnur hann. Uss. Fylkismenn eru svo Aldar góðhjartaðir, Ágúst þeir keyrir ætla að upp stoppa hérna. leikinn, en það er alltaf lægi með hann. Það var Stefán. Stefán, smá miskilingur Svo hann. tæft. Það var Kristófur. Kristófur missir boltan á. Stefán sleppur upp kantinn, hann er búinn að vera Stefán spilar inn. eitraður á kantinum. Aldar með boltan. Uss. Frábært. Hei, þeir eru ennþá með boltan. Viktor Spilar Freyr. upp, herru. Finnur Stefán. Nuss. Missir hann aðeins undir sig. Hann er ennþá með hann. En þá stórhættur í stað. Frábær gappreyfing hérna. En, jú, markmaður með þetta. Markvörður KR-inga enn einu sinni. Þeir eru búin að liggja aðeins meira núna á marki KR. Já. Enda, Nú eru 24 mínútur á klukkunni, Fylkismenn verða að halda rósinni. Kristófer, Það er frábær ennþá gappreyfing. En, jú, Þetta þetta er er óaðfinnanlegu varnarleikur hjá Loga. enn betri varnarleikur. Missar hann út af, en það er allt í góðu. Ekki hleypa Kristófer í gegn. Nei. Við sáum hvað gerðist strax á fyrstu mínútur. En, sjáðu, Stefán komin í gegn. fer hann í kloppan. Hann fer, nei, þetta er Frábær varnarleikur. frábær varnarleikur og spilar Þetta er okkar maður Sveinn í vörninni. Svenni. Kristófer með boltan, hvað ætlaði hann? Ekki hleypa Kristófer Nei. í skot. Er mitt Ekki að eina ferðina ráð. heldur. Rús Uss, og geðveikur Aldar Ágúst varnarleikur. mættur. Já, hann er allstaðar á vellum. Eins og ég sagði fyrir áleik, ég veit ekki hvort hann sé í vörn miðað frammi, hann er allstaðar. Þarna, Það var þessi fóru yfir áhugavert hnið en innspark, en leiðum þess að það kom Höfum ekkert þessu- nema annað innspark út úr þessu. Já. Getur þetta að senda þetta í var. var, skæðan. já.
Varskjár N1 mótsins. Sindri Skúla ekki örgulega varstjórinn í dag. Hann er með þetta. segir Heyrðu, play og on. Erta, frábær bolti. Heyrðu, hann er komin í gegn. En sjáu þennan, þetta er hann Sveinn. Nei, þetta var nú, það er erfitt að segja þetta hafi verið Jú. sending. Þetta var bara, Nei, ég sagði Góð þetta var hann Sveinn sem kom inn í. já, nei, ég ætlaði að kalla eftir open, en Já. Nei, hann pikkaði hann bara. þetta er svo vel Það gert er til upp Loga. kantinn og Fyrir missir hann bílna út af. Óöppin, óöppin. En einu sinni þurfum við aðeins stærri völl. Fylkismenn Hvað þurfa gera aðeins. þær Það í? er komið á klukkuna nefnilega 25 eða eitthvað. 25, 20, alveg að detti 26 mínútur. Þannig Fylkismenn Bolti fer þurfa að fara að aftan gera, bílinn. þurfa að fara Eins að og setja hann. Þeir þurfa bara að halda rósinni. Já. 4-4 er ólíkleg niðurstaða, Já. en En ef ég væri í Fylki núna, þá myndi ég allavega komast í vítakefni. Þeir þurfa að passa að fá ekki mark á sig. Heru, og Þeir hérna fá vinnaði alltaf boltan á færi. stórhættunum stað. Aldar er komin á stað. Sendir hann út Fín á sending. Akrit á, Hælsending, Aldar ennþá með hann. Hvað gerir Aldar? Aldar, Finnur hann frábært. Og skotis, rétt svo yfir. Þessi Þetta var er frábært. í litlu stúkuna fyrir aftan. Munaði Hún litlu. er beint fyrir aftan markið. Árbæðingarna með ekki missa haus núna nefnilega. Þótt að sé lítið eftir. Þeir þurfa bara að halda áfram að Nei, það er svo mikilvægt. markið það er bara liggur í loftinu. 26, 37 á klukkunni, 40. Káringarnir sagði þeir ætla núna að taka sinn tíma. Já, þeir hafa verið þekktir fyrir uppspilið í riðlinum. Já. En við sjáum, nú er þetta komið í úrslitakeppni. Ari með boltan. Og þá er ekkert og verið að grínast. árbæðingarnir. Hvað? Frábæri Já, þeir bara varnarleikur eru með hjá 2 þarna 13. aftast. Leikmaður númer 13. Það Þetta er hann Ísak Máni. Ísak Máni, já. Gerir Árbæðingarnir þetta þeir óaðfinnanlega. Þeir reyndu vinstri, nú ætla þeir upp hægra megin. En það er bara Logi, enn einu sinni. Logi Hrafn. Kemur á Magnús sem að Magnús, heyrðu. með rosalega hreyfingu. Magnús og fer, aftur. og hver er þetta? 49, 49, Ólíver, þetta já. sé Guðjón. Guðjón. Ég samt man það ekki alveg, en nei, þetta er ekkert Guðjón. Það stendur eitthvað allt annað. Já. Fannst það segja Ólíver, Þá við kemur sjáum ekkert Eitra. rosalega vel hérna. Hotn frá Fylkismönnum. Sá ekki hvaða merki hann gerði. Kemur, hann setur hann aftur tilbaka. Krossar hann fyrir, markmaðurinn með þetta. Hann er búinn að vera solid í markinu. Og Fylkismenn er að gleyma sér. Nei, Aðeins og fastur, okkar aðeins og maður í fastur. markinu. Númer 69, Með þetta, númer 69. Baldur Freyr, tilbúinn. Hvað gerir Logi Hrafn? Kemur honum í gegn. Nei. Aldar. Uss. Úss og Kristófer virðist með, nei, Steini virðist með þessi. En nú er allt undir, hann verður að standa upp og komast til tilbaka. Aldar, Fylkismennir 4-4. frábær, sending. Aldar, Nei, enn og óöppin. einu sinni í vörninni hjá KR. Þeir eru búin að vera flottir í vörðinu á Káir í dag. Býstu að þjálfara KR séu virkilega ánægðir með þennan seinni hálfleik hjá Já, sínum mönnum. já. Þá er 1,5 mínúta eftir hér. Sjáum að það er fagnað alveg rosalega á næsta velli. Spurning hvort það verður fagnað eins hér eftir mínútu eða hvort sjáum að það eru vító. Það var gaman að fara í vító. Ég ætla að spáðum öðru. Ég spáði Þeir eru búin að einsmarksmun, lokka KR-inga, sigri já. hjá öðru hvori liðinu og þú spáði vító. Mun annarkvort Spáði skerast. því að annarkvort liðið myndi vinna, já. Já. Nei, með einu marki, það var meinaði. Ok, og þeir gleyma sér hérna aðeins. Steini, nei, Árbæðingarnir nefnilega, einhver smá þeir eru kýtingar þarna. að skilja menn eftir uppi og taka áhættur, þannig að það opnast. Og Steini. Steini er kominn. Hvað Heyrðu, gerist? Er hann að loka þessu? hann er að klára Steini þetta. er að koma KR-ingum í undanúrslit hollensku deildarinnar. Það var frábælega gert. Steini. Vel gert, Steini. Alvöru fagnaðarlæti þarna Já. hinum megin. Ha, Ég heyr ekki alveg hvað lag þetta er. Jú, afturelding virðast hafa einnig verið að tryggja sér í undanúrslitin. Þetta er svo rosalegt. Steini vinnur boltan. Steini vinnur, þeir eru ekkert Herru, hættir, þeir vilja Nei, meira. nei, Og þá slæðir... það er bara 5 sekúndur eftir. Þetta er bara Þar nánast búið. Steini með boltan Þá samt. slæðir 30 á klukkuna. Dómar leiksins lítur úr sitt.
Hann flautar þetta Og bara. flautar til leiksloka. KR-ingarnir komnir í undanúrslit í hollensku deildinni. Frábær leikur hér að ljúka, eða frábæran leik að ljúka Já. milli KR og Fylkis. Liðin takast í hendur. KR-ingarnar á leið undanúrslit. Fylkir á leið í, hvað, spila upp á 5. til 8. Já, 5. til 8. Við þökkum bara fyrir samfylgdina og Yes. Fylkist með næsta leik. Hann verður rosalegur líka. Já, komið sæl og blessu. Já. Næst erum við mættir hérna í þá íslensku. Deildin sem skiptir öllu máli. Þetta Það er aftur 8 úrslit og það er viðureign, alvöru viðureign. Reykjavíkurslagur, Valur og Þróttur. Þróttar ætla að byrja þetta, síðan ætla Sigurður að fara aðeins yfir liðin. Já. Hann hefur verið að fylgjast svolítið með Þrótturnum Já. og ætlar að taka okkur í gegnum stöðuna og Þróttarnir eru svona með- þeirra helstu eiginleika. Já, Þróttarnir eru með flott lið. Það er sko númer 24, Egill, númer 8, Fjalar, 6, Haukur Gunnar, númer 9, Georg Tumi, 22, Styrmir, 18 er Jósef, númer 10 Stígur, númer 14 er Hrafn og hann er í marki og svo er það númeralaus er hann Ægir. Þar hafið það. Þetta er skemmtilegu leikur. Þetta er, Ég hef aðeins verið að fylgjast með þessu valsliði. Minn svona uppáhaldsleikmaður þar er hann hérna Aron Dreki, númer 5 í vörðinni. já, er hann búinn að vera flottur á mótinu? Já, hann er eins og klettur í vörðinni. Já. Og síðan Tómas Einni númer 5 sem Heyrðu, er að þetta bara byrja með látum. Þeir eru, En annars er ég ekki alveg með nöfnin. Ég bara hef séð nöfnin á þessum tveimur hérna. Það er svolítið nálægt okkur. búin að vera að fylgja svolítið með varnarleiknum. Það var vel svo. Já, þeir eru frekar góðir í sókn og ég held þetta sé í fyrsta skipti á ævinni það sem er 3 númer 5 í saman Já, liði. sæll. Ekki Þættinu barst bréf, þetta er ekki fyrsta skipti. En það er mikil stöðubarátta eins og hefur svolítið verið að einkenna þessi 8 úrslit. Já, þetta er náttúrulega risastór leikur. Já, Þetta er ég bara meina við erum mættir í þá íslensku. deildina. 8 úrslit. Það er náttúrulega, ég held að þetta verði eins og í síðasta leik. Í fyrri hálfleik, Já. hvort liðið ætlar ekki að taka of miklar áhættur Já. og svo fáum við sko alvöru sjó í seinni. Já.
En hérna koma Talandi um Þróttararnir. sjó. Númer 22, þetta er hann Erum að Styrmir. fara að fá fyrsta... Frábær tækling hjá, Þetta er hvað, bara var þetta Aron besta Dreki? tækling sem ég hef séð. Þetta var þeim maður, Aron Dreki. Aron Dreki, nafni. Aðeins fyrir nafni minn svo. Já, en Valsararnir kom bara á fullu hérna. Númer 5 Þeir og eru númer svo 5. skemmtilegir sér valsarar. Allir númer 5. Uss! Frábær markasla. Hrafn Henry. Hver er í markið? Þetta var bara varsla sem hefur ekkert sést hérna á þessu móti. Þróttararnir sækja upp, Valsararnir vinna strax aftur. Hendi bara í skot. Já, að gera. Eða var þetta sending? Ég veit það ekki. 1-2 bara. Númer 5 hérna. Þróttararnir eru mætti bara 3 í kringum. Og skot. Númer 16. Eða sending. Nei, þvílík markvæsla maður. Leikmaður Hrafn er númer eins 10 og... upp kantinn, nú vil ég sjá hann fyrir. Nei, Þróttararnir komið í hot. Hrafn er búinn að bjarga þeim svolítið í byrjun. Og það er fyrsta hotspilna leiksins. Það er bara rosalegt. Ég fylgdist með valsliðinu morgun í síðasta leiknum í riðlunum og þar eru þeir með alveg rosalegar útfærslur í hotnanum. Já. Ætlum við sjáum eina Seta bara í pakkan, kemur Það er bara fastu einn í bolti pakka. inn í. Þetta... Það er... Þetta er ekki útfærslan sem ég Nei. sá í morgun, en virkar þetta? Spilar út, Þetta er svo númer skemmtilegt. 16. Í strákin í appelsínugulu peysunni fyrir aftan markið. Já. Hann er ekki markið. Nei. Svo sannarlega ekki. En hérna kom... Valsararnir vinna strax aftur. 73, það er... Þetta er búið að vera svolítið... Valsararnir er búin að vera miklu sterkari enn í byrjun. Fá, markspyrna. Markspyrna, þá geta Þróttararnir aðeins anda. Ég hef séð Þróttararna aðeins sterkari en þetta. Ég held að það gæti verið stress, Já, en þetta- svo við sögum. Við erum mættir í 8 liða úrslit. Frábær snúningur. Hérna, sendir henni í gegn og hann, já, þetta er hann Styrmir. Styrmir kominn og Aron Styrmir í Dreki færi. taka, Styrmir kominn í færi. Frábær markvæsla. Markvarsla mótsins er komin í hús. Markur Vals. Þetta er bara eitthvað sem að... Skot. Framhjá. Rétt fram. Þetta byrja frábærlega hérna, á báðum liðum. 4,5 mínúta liðin og við erum komið færi á við heila leik hérna. Þetta Já. er bara veistla. Það kemur eitt langur, frábær touch á nummer 5. Vá, þetta er svo vel gert. Þetta er hann Já, Rodríguez. Herru, vá. Þróttararnir og þetta er hann Ægir. Baráttan í valsliðinu er til fyrirmyndar. Þeir eru mættir í 8-ljóslitin Já, og ætla þeir- í þau undan. Já. Ég veit ekki hvað maður segir, þau undan. Í undanúrslitin. Já, ætli undanúrslitin, segjum það bara. Fáum eitt skot. Já, en blokk Ægir, mættur. Þróttaravarnarmaðurinn las þetta eins og ég. Það var alltaf Þannig að kemur koma skot snúningur. þarna. Styrmir, Uss, og Styrmir er snerting. frábær. Kemur á hann og þetta er tækling. Já, þetta var nöðsynlega, þetta var Já, ég veit ekki, góð tækling en fór óvart í mannin. já. En það er bara, Leikmaður nummer 73. hann, Ég ætla að segja meiddi sig að það greinilega eru ekki. taktar í þessum leikmanni. Ég sé ekki alveg hvað hann heitir. Númer 22, Stígur. Nei, Stígur. ekki Stígur, Styrmir. Styrmir er alltaf að fara að skjóta. Já. Ef hann skorar Setur hann þá allavega á markið, það fer ekki. þetta mark á TikTok. Já. Ef hann skorar. Hann kemur skotið. Þessi fer Hann rétt átti- fram, já. Óheppinn. Já, 6 mínútur liðnar. Miklu fleiri færi. En ég væri til í að fara að sjá einhver mörk hérna. En fyrst og fremst vil ég nú bara sjá skemmtilegan og góðan fótbolta. Hugmynd, Já, útfærslan hérna, var ekki við alveg nógu góð. köttaðist aðeins á okkur, við vorum með, þetta er komið Ég allt í lag. tók það, Já, ég veit það. Þú er búinn að vera eins og kóngurinn bara. Áhugaverður varnarleikur og Tómas er ekki ánægður. Ég Nei, en verð þetta að er bara, viðurkenna, þetta var held ég bara mesta aukaspyrnan já, hann ítti í hann, hingað til. ég er sammála. Hann meinti nú ekkert illt með þessu.
Nei, þetta er Okkar náttúrulega, maður Nelson þetta er að fara að áttalega skjóta úrslitin, þessu. sko. Það má, Nelson hann kemur með skotið, setur þennan inn í Nei, þetta reyndar, var þetta var sending held ég. En núna En heyru, hann færa strax skotið aftur, setur hann yfir. Þessi endaða, inn á byggingasvæðinu. nei, fór hann ekki í girðingar, ég veit það ekki, þetta var alltaf, þetta var, þetta er hann stígur. Er þetta stígur? Já, þetta er stígur. Þeir eru Stígur þarna, verið virkilega góður hingað til. þeir eru þarna á vinstri kantinu, það er stígur og svo er hann frammi, hann er búinn Nú að er vera, smá vision. hann er búinn að vera öflugur í dag frammi hjá Þrótturunum, hann Styrmir. Já, Styrmir. Virkilega flottur leikmaður. Já, þarna við erum í einhverjum vandræðum með boltamál. Hann hefur greinilega farið á, Á að vera einhverstaðar hérna. það hefur verið rétt hjá þér, hann fór á byggingasvæði og Já. skal segja það, maður er búinn að vera að þjálfa hérna nú þegar þeir byrja að byggja og þegar bolti fer á byggingasvæði, kemur hann ekkert oft aftur. Já, frábær saga. Já. Heyrðu, það er komin Þetta er einhver allt annar bolti en Já, heyrðu, við það kemur höldum bara áfram. Brasileiro bolti held ég. Já. Tíminn ennþá í gangi og við mögum ekki eða meiri tíma bara í ekki neitt. Já. Þetta er svo... Það er ótrúlegt að staðan sé Þetta er 0-0 okkar með maður færi. Styrmir. Hérna er Styrmir, Snúningur fram og tilbaka. nummer 18 þarna, þetta var skot hjá honum Jósefi. Vel varið hjá markverði Valsmanna. Þetta er bara Reykjavíkurslagur að bestu gerð. Já. Bæði liðin ætla ekki að gera mistök og ætla ekki að tapa þessum leik. Kemur eitt langur núna, í gegn á Tómas. Tómas Er komin, en hver er mættur? Já, og Hrafn, er ekkert að taka hann upp, kemur hann bara beint á stíg. þetta er hann Stígur Hrafn fyrir Henry. Hrafn Henry. Hrafn Henry. Tómas með frábæran bolta. Þetta er hann nafni, Skemmtileg jú. vörn. Sigurður. Nei, Hrafn. Já, Hrafn. Já, það er setna. En hérna kemur Stígur upp kantinn á Styrmi. Þeir eru með Þetta er spila svo vel saman, Stígur og Styrmir. og Og fá hornspyrnu úr þessu. Já, leikmann númer 16. Það komið bolti. Rétti bolti. Já, sýnist dómarinn vera... Nei, ok, það er búið að skipta um bolta. Já. Sé aðeins ófastur. Já, Þróttararnir missa hana. Þetta var eins og svo ofta áður vantar. Stærri völl. settur á kameruna bara. Já. Uss, rétt. Enda, nei, þessi. Já. Og þá vakna stuðningsmennir þegar í stjórna áfram Valur Já. í þessum Reykjavíkurslag á Tómas. þessum fallega föstudegi. Ef fólk var að spá í þá er frábært veður hérna eins og sést. Sunshine á Ak. Hvað gerir Stígur? Fær hann hérna yfir. Fær hann yfir hérna Fær hann alveg yfir. á númer 8. Þetta er hann Fjalar. Fjalar, okkar maður. Já, okkar maður. Hann fyrir innspark. Svolítið mikið innspörkum. Og var komið eitthvað prediction. Komið eitthvað prediction. Já. Já, ok. Herru, Ok, mitt. við Nei, sopnum að þess að verðum. Það er ekki neitt. Ro- En Heyrðu, hérna heyrðu, kemur heyrðu, og Hvað hann er að dæma. Var þetta fyrir innan teig? Nei, ég held að þessi aukaspyrna hérna rétt fyrir utan. Á stór hættulegum stað. Ef ég er þjálfari Vals þá er ég bara að setja Rodríguez á þessa spyrnu. Og vonast til að ég sé að fagna bara eftir. Já, og ég held að sé bara 20 þannig. Annarkort, Leikmaður númer 5. 5. Já, það skiptir engu. Rodríguez. Tómas var þarna. Lágir sokkar, rauðir Predator. Þetta er bara uppskrift af marki. Grænt og rautt armband. Sjáu þið. Nei! Stöngin út.
það er í raun ótrúlegt að við séum ekki konum með mark í þennan leik. Tómas hefur verið að leysa virkilega verið úr þessum minnspurkum hérna. Rodríguez. Uppkantinn, kemur hann fyrir. Þróttararnir. Þetta er svo fallegt að sjá. Þeir eru ekkert að sparka honum fram, Sigurður. Já, Er nei, Sigurður kannski kæminga? nei, þetta er Bon Aqua, en hann var enda fyrir mér. Bona? Já, fór allt á flot, maður. Gaur. Það er afsækið þetta áhörnundur. Já, ég... Valsmenn fara upp vinstri Jæja, kantinn og það er hotspinna. Já, við skulum einbetta okkur á leiknum aftur, Sigurður. Já. Það... Flóð hérna alls staðar annars staðar en inn á vellinum. Við þurfum markaflóðið hérna seinna í leik. Nú er verið að hlúa að einum Þróttara sem er búinn að gefa sér allan í hennan leik og þarf smá hvíld. En þar kemur einhver sóknar útfærsla hérna, Valsmönnum, stuttur, aftur stuttur út. Hvað er ég að segja? Nei, Þróttarnir eru ekki fættir í gær, þeir lesa þetta. Og Aron með frábæra vörn og einhvern veginn fékk hann innsparkið þarna, hann sparkaði hann út af. Sé ekki leikmaður númer 7 með skotið og það er varið. Okkar maður í markinu. Já, Hrafn. Hrafn Henry. Hann er búinn að vera góður í þetta. Búinn að eiga frábæran leik. Sjáðu, óhræddur að spila út frá marki, mættur í upp á kantinn. Og þar á hann heima. Þetta er hann Stígur. Já, Stígur notar þarna nokkrar hendur í varnarleiknum. Nú. Þá er bara aukaspyrna. Já. En Tómas kemur með boltan inn á teginn. Þetta er þennan á Rodríguez. Nei, þetta er ekki Rodríguez. þetta er ekki Rodríguez. Hver á þetta? Leikmaður Númer 13. Rodríguez verður út af, já. Hann þarf smá hvíld fyrir Fyrir seinni hálfleikinn, eins og við erum búin að segja, þá mun... Þegar það eru 30 sekúndur hér eftir að þeim fyrri, Já. Þá ætlum við að tilkynna ykkur það að seinni hálfleikinir hérna í 8 úrslitunum eru búinir að vera alveg rosalegir. Já, svo ekki fara neitt. Líka verið mættir í þá íslensku. Uss. Þetta var bara frábært. Frábærlega gert. Aron Dreki, heyrðu, þetta er hann Stígur. Hann flæktist í teignum einhvern veginn. Og dettur þarna. Kemur hérna upp kantinn, það... Og leikmaður nr. 7, Kári. Kominn hálfleikur. Heyrðu, þá er kominn hálfleikur í þessum Reykjavíkur slag. Ekki fara neitt. Staðan 0-0, við ætlum að stökkva hérna inn á völl og heyra hvað liðin ætla að leggja upp með í seinni hálfleik.
Já, hvað haldi? Við vorum aðeins seinir hérna upp í bíl, við vorum út á velli aðeins að hlera liðin og þeirra upplegg hérna í þessum seinni hálfleik í 8 úrslitum í íslensku deildinni. Já, þú... Sigurður minn fór hérna og hlera aðeins Þróttarana, hvað hérna heyrðirðu þar? Þróttararnir, þeir ætla ekki að taka neina sjensa allavega. Þeir ætla að halda áfram góðu uppspili, alltaf nei, en ég held þeir fari ekkert óþarfa svona... Þeir ætla ekki sjensa. Nei, en byrja hérna í bara... Styrmir... Já, í einhver rugli. Já. Þú heyrði hvað Valsararnir, hvað ætla þeir að gera í seinni? Ég var virkilega bara sammála þjálfara Valsara. Þeir, töluðum að nú eru þeir ekki í neinum leikjum, þetta er ekki riðillinn. Við erum komnir í 8 úrslit íslensku deildarinnar. Já. Það er á ekkert að vera að grínast. Þannig að ekki við, þeir. Valsararnir, Þeir ætla að reyna bara að spila skemmtilega fótbolta. Þeir vita að fólki er að horfa heima, fólki er að horfa hérna fyrir utan völlin. Þetta á að vera gaman og ef þeir spila sinn leik þá eru þeir á leiðinni undanúrslit íslensku deildarinnar. Já. Svo einfalt er það. Já, svo eins og ég sagði, engir sjensar. Já. Síðan er spjallin okkar í bílnum, við viljum nú kannski fá einhver mörk. Já, það er ennþá gamla góða nullið. En það eitt er víst að í svona úrslitakeppni, það er ekkert jafntefli. Nei, það er farið í vító. Þannig að við munum allavega að fá 1 mark í dag þótt að það þýði að það sé 1-0 í vítakeppni. Já. En hérna koma Þróttararnir og fá hotspinnu. Nei, þeir fá einspark. Já, alveg fyrir hotni. Hvað? Já. Ég veit ekki hvort áhorfendur eru heima að heyra það en það er komið bara tónlist hérna. Já, þetta er... Það er að trufla Sigur sem er að lýsa þetta með mér. Það truflar ekkert leikmanninn á vellinum. Það eru allir virkilega innbeittir á verkefnið að koma sínu bara liði. Heyrðu, þetta er... Já, ég myndi segja bara spilum áfram, þetta var... Já, ég held að hann hafi verið að reyna að senda á hinn varnarmanni, nafna, Aron Dreki, það ekki? Jú. Jó, þetta hann hafi verið að reyna og... Þetta var, kannski tjekka þetta í varinu. Ég er ánægður með þjálfara Þróttara, það var einn þjálfara á hann sem var virkilega óánægður með dómara leiksins. Hérna kemur sko og fyrsta marki! Það er Kári, leikmaður númer 7 í Val og við fáum einn að fagna henni í myndavélina, 73. Kóngurinn. Vá. Fast skotmaður, frábært. Og mér heyrist á markalagi Valsara að þeir gera ekkert nema að vinna. Það er lagið All I Do Is Win með DJ Khaled. Já. Þetta var frábært skot hjá Kára. Og Valsar leiða í þessum Reykjavíkur slag í íslensku deildinni. Þá þurfa Þróttararnir núna aðeins að kveikja á sér. Og hvað sagði ég með Valsarna? Þeir ætluðu að spila skemmtilega fótbolta, vissi að þeir fá færi að spila sinn leik. Og hvað? 17 á klukkunni, hann er 18:40 á klukkunni. En sjáu hérna, þetta er hann Ægir. Ægir er kominn allar í gegn, hann skýtur og það er 2-1. Ægir! Með frábært einstaklingsframtak hérna fyrir Þróttarana. Þetta er bara mínútu seinna. Frábært mark. Það er bara óaðfinnanlega gert og ef þið spólið 20 sek tilbaka þá getið þið bara séð frábært mark. Ef einhver var að koma inn núna. Við lofuðum mörkum og við, eins og við hefum sagt, seinni hálfleikinni í 8 liða úrslitunum, þar gerast hlutirnir. Já. Ef þið voru eitthvað efast það, já, ekki lengur. Nei. En hérna komum Valsararnir, þetta er þinn maður, Rodríguez. Já, Valsararnir fengu jöfnunarmarki á sig og hugsa, nú er komið Rodríguez, mættur inn á. Já. Hvað gerir hann? Hann fer alla leið upp á hliðinni, krossar þessu. Og Logi er fundinn, við klöppum fyrir því. Það var verið að leita að Loga hérna. Og
og það trillist alltaf sveðinu. Nei, herru, hann Þótt gefur hann hann vissan- stórhættulegum stað, það kemur skot og hver Bara eina markvöstu er fyrir? mótsins hérna. eina ferðin enn? Hrafn Henry. Henry í markinu. Já, munið nafni. Þetta er ekkert fyrsti leikurinn hjá Hrafni í markinu. Nei, nei. Það kemur hotspinna hjá Völsunum. Hvaða merki tekur hann? Ok, hann tekur Já, það er Cole þessi. Palmer fagnið, já. Það er bara önnur hotspinna. Bíddu, Það gerir eitthvað, nei, það er markspinna. markspinna. Þetta var nú óheppilegt hjá liði Vals. Leikmaður númer 73 sem kom að fagna í myndavélina á hann, gerir þetta bara vel. Og Hákon Hugi, vel gert hjá markari Vals. Kemur hann á Kára. Kári uppkantinn, heyrðu. Og það er aukaspyrna, broti á Kára. Herru, ég þarf að skjótast. Ég ætla samt að setja sko eitt rándýran á mækinn. Hérna er Sindri Skúlason mættur. Ég kynni til leiks sérfræðing sem að hefur núna verið, þið sáu kannski fyrir áleik, hann stóð milli þjálfarna og er búinn að vera að hlusta á þá. Og hvað getur þú sagt okkur upplegg liðana í þessum leik? Já, takk fyrir það Aron og Sigurður. Sindri heiti ég og mættur hérna aftur í beina útsendingu. Það er nú bara svipað því voru að tala um. Það er bara bæði lið ætla sér í undanúrslitin. Það er mikið undir hérna fyrir bæði lið. Líka svo íslenska, það Já, er já. ekkert grínast Nei, nei. íslensku deildinni. Skilaboðin voru alltaf bara skýr. Bæði lið ætla sér í semifinal. Já, Ég er að koma þetta inn líka á besta tíma, bara þetta var áhugaverð hotspinna Já. hérna. 8 mínútur eftir og 1-1. Frábær vörn og fær glerun. Já, Já, hann herru, trublaður þarna. Og Kári, hvað gerir Hákon Kári? Hugi. Þeir stoppa ekkert Kára. Kloppi. Nei. Vinnur innsparkið. En já, ég er búinn að fylgjast með þessu leik. Já, ég er búinn að fylgjast með þessu leik núna og það er bara hrikalega skemmtilega að fylgjast með þessu. Þetta er bara átt að allstar á vellinum. Það er enginn sem gefur neitt eftir. Og bara, já, rosalega áhugaverð viðuregn hérna á velli 8. Sindri, þú undirbjóst í gær fyrir hann leik. Já. Og fylgdist með liðunum hérna að taka síðustu leikina í gær. Vissir að vera í dag. Hvaða leikmönnum á fólki að vera að fylgjast með hérna? Já, sko, við ætla erum bara með þróttara liði hérna. Ég myndi segja að hann Styrmir og Stígur hjá þrótturum, þeir eru virkilega öflugir. Já, þegar þú segir það, þeir hafa verið að vinna svolítið vel saman Já, í dag. ég held að það séu svona leikmenn sem að við kannski, sem fólk kannski tekur mikið eftir en alltaf bara bæði lið eru frábær, bara Síðan, mjög vel já, mönnuð. Eins og við séum í dag, þetta bæði liðin, það skín liðsheildina af þessum liðum. Já, það gerir það klárlega. Bæði lið eru mætt til þess að vinna og fyrst og fremst ekki til að tapa. Já. Það er engin neitt stressar hérna, bæði lið bara að spila fullkominn fótbolta. Ég er ekki frá því að mun þurfa vítakeppni til að skilja liðin að. Já, það stefnir allt í það eins og staðan er núna. Já, það bara stefnir alveg rosalega mikið í það. Talandi Herru, hér stefni, eru- eitthvað heyrðu. stefnir í færi hérna hjá Val. Áhugaverð sending, sendir á sjálfan sig. Heyrðu, já. Frábæri taktar og þróttararnir sækjar hatt. Leikmaður 73 er rosalegur hérna í vörninni. Og það er einspark, hæra meginn á vellinum fyrir Val. Já, þetta er, það er hérna klárlega bara mikil spenna á loftinu. Nei, Og sjáið þið. Sér hann yfir sig. Aron þarf að vinna hann tilbaka núna. Herru, fær hann utan á hlaupið. Ómertur, Nei. hver var Bíddu, það aftur? heyrðu. Ægir, þetta er Ægir. Það er hot. Það er hotspinnan Já. í þróttara. Þeir áttu rosalegt hot hérna fyrir morgun. Það sem þeir spiluðu sig bara úr hotninu og dúmdur honum í skeytin. Hvað sjáum við hérna í dag? Við sjáum leikmaður númer 22 fyrir utan, ætlar að reyna eitthvað rosalegt. Styrmir er að byggja hann út. Herðu,
Hörðu, í slána! Skallinn í slána og markverður Vals er fyrstur Vá. á seinni boltan. Vá. Aron, þarna skall hurnar í hælum. Já, hún skall sko það. Hvað, þetta er Ægir. Herru, og brot, nei, þetta er bara frábær vörn. Hákon kemur með hann upp hægri, er Káriðar? Nei, það er svolítið langt. Þessi bolti var aðeins langur, það er stærri höll. Það er svolítið saga dagsins. Já. Það á það til að gerast í svona leikjum. Síðan, þetta er íslenska deildin, það er allt undir. Þetta er svo besta. Já. Þetta er svo... Stöðu baráttur hérna víðsvegar á völlinn. Það er bara að hrósa þessum liðum. Það er ekkert annað Það er hægt. verið að fleygja sér í tæklingar og Hákon farin upp vinstri. Nei, missar hann aðeins frá sér. En þeir mættur sér strax í pressuna. Þeir gefa engan tíma. Mynda alveg aðeins hérna. Aron, vel gert. Og við erum mættir upp hægri kantinn. Það sem Styrmir missir hann. Já, Það vinnur einspark. Hann er hann alveg, já. Aron þú ert fjölhæfur maður. Já. Nú er Aron sem mættur á kamerun líka og að lýsa. Talandi að mæta. En Mér við erum að sýnist skipta aftur. Fjalar vera að mæta inn í teig og hann er að fara að stanga þennan inn. Þú ert náttúrulega ákveðin Nostradamus í þér. Hver tekur hornið? Þetta er allavega stutt. Ægir með hann inni. Hörðu! Markur Vals missir hann. Nei, heyrðu, ég sá þennan inni. Hann sá hann ekkert nema í höndunum á sér. Örugur, mjög. En Valsararnir hérna að vinna boltan. Hvað, þeir geta sótrætt. Hörðu! Rodríguez upp hægri kantinn. Hvað erum við að fara að vera að vitna af Hvað hér? gerir hann? Í stöngina! Stöngin út! Og hver er fyrstur? Það er Þróttarar. Rodríguez vinnur hann bara aftur. Upp hægri kantinn, nú vil ég sjá hann fyrir. Nú... Nei, og bittu. áhorfandi hitinn á völlum. Nú verðum við að óska eftir þegar já, gat verið káeringur inn á vellinum þegar Valsararnir er í stórsókn. Þetta er ekki tilviljun, það getur ekki verið. Jójó, þetta eru glatt Það er tilviljun. Reykjavíkurslagur Já. innan sem utan vallar. Já, þetta var áhugavert. Þá heyrist áfram Valur hérna í foreldrum. Já, ég hef reynda að tekja því á mótinu. Ég hef mikið heyrt áfram Valur. Það er, Þetta er líka mjög frumlegt svona lag, stuðningslag. já. Nei, þetta er bara svo, hérna, Nei, Þau, þetta er bara grín. þau eru bara svo góð að hvetja. En Heyrðu, talandi um heyrðu! að grínast þeirra, Styrmir er mættur í Oh gegn. my, þetta er mark. Út er farið. Þetta er mark, þetta er mark. Ægir, Þetta er Ægir mark! er að skora! Þetta er mark! Kemur Þrótturum í 2-1 hér á... Hvaða mínútu? 28. mínútu. Og það er Tvær alltaf mínútur koll að eftir. keyra hérna í bílnum. Það er Ægir sem er komin hérna fram. 2 mínútur. Hann ætlar sér í undanúrslit íslensku deildarinnar. Þetta er, og hvað gera Valsararnir? Valsararnir svara strax, heyrðu. Þeir hafa rétt. Þróttarinn stoppar boltan. Ég hefði nú alltaf leyft þessum bara að fara. Of heiðarlegur. En það eru einungis 1,5 mínúti eftir til stefnu. Og Valsararnir Og nú leita heyrist hér. Hver er sá besti hérna í stúkunni? Ég myndi segja hver er sá besti? Það er Ægir. Já, það er svoleiðis. Besti maður leiksins. Þetta er, hingað já. til. Eða, nei, það er alltaf Hrafn Henry í marki Þróttara. Já, hann er búinn að bjarga þeim alveg hrikalega vel. Já. Valsararnir mega ekki við þessu. Boltinn er bara búinn að vera hérna út á kant. Heyrðu. Valsararnir, Gunnar með snúning bara í vörðinni. hvað er að gera? Það Það er bara er rosalegt klafs í boltan. Hverjir hafa betur? Það eru Hákon Þróttarar vinnur boltann. eða Valsarar. Það var hægt að lýsa Það er þessu. að fleygja sér tæklingarna. Ég er bara orðlaus. Þetta er ótrúlegt. Herru, hann tekur Ronaldinho touch hérna eitt foreldri. Kemur hann strax inn á völlin. Valsararnir eru ekkert að grínast. 1 mínúta til stefnu. Ég endur tek 1 Foreldrarnir eru mínúta. komnir á hlaup hérna að sækja boltan. Herru, Gler datt aftur af Hákonni. Herðu. Rodríguez með boltan. Herru, það er alltaf gerast hérna. Og Ægir er að sleppa í gegn. Frábær varnarleikur hjá númer 16 í Val. Ég sé ekki alveg hver þetta er. Og markmaður sparkar hann fram. Rodríguez. Hann verður að vinna hann. Þetta var Innspark. mikilvægt hjá Agli. Kemur hann út af. Herðu. Styrmir með. Þetta var nú alveg óvart, sparkar óvart rosalega í Kára. Kári með þessi og Styrmir er fyrstur á huggan. Býður hann hjálpar hönd. Og hann er Sandrason.
Já. Styrmir Sandrason. Kannski þetta Styrmir Andrason. Sandrason. S. Andrason. Var punktur? Æ, ég veit það ekki. Ég er bara að pæla Sandri... Nei, þetta er bara... Styrmir er alltaf bara mjög flottur. Þetta er alltaf mjög töff, ég verð að segja það. Já, og leikmannum 16, hann lætur bara vaða. Og er þetta ekki Egill sem að kemst fyrir? Valsara fyrstur og þá flautar hann til leiksloka. Og Þróttar eru mættir í undanúrslit íslensku deildarinnar. Já. Við verðum að hrósa báðum liðum fyrir frábæran leik og ætlum bara að leyfa myndunum að tala. Takk fyrir okkur. Já. Valur er að fara að flauta okkur í gangi hérna. Ég er að greina. Vá, góð byrjun. Herri, við erum allavega farnir á stað. Það má setja tímar í gang. Hann er komin í gang hjá okkur. Og hér erum við að fylgjast með leik Breiðablik og Fram. Já. Í þeirri norsku, eða ekki? Jú. Aron, þú ert með leikskýrslu Framara í höndunum. Já. Skulum leyfa, ég verið að fylgja svolítið reynda með þessu blikalið, við skulum leyfa fyrstu hotspinnu leiksins að klárast áður en við förum yfir lið Framara. Já, endilega, ég er til í það. Af því að blikarnir eru búin að vera rosalegir í hotnunum, greinilega verið aðeins að fara yfir þetta á æfingasvæðinu. Gefur ekkert merki, en ég held að það sé merki. Og hann slær þetta fram, hann Erik Ásberg í markinu.
Síðan kemur, ég fer bara yfir nöfnin. Það er Alexander Ísar, númer 4. Þórður Guðjónsson, númer 6. Gunnar Steinn Danielsson, númer 10. Þórólfur Árnason, númer 20. Áðurnefndur Erik Ásberg Janitens í markinu, númer 32. Sævar Steinn Ásgeirsson Öfjörð, númer 40. Og síðast en ekki síst Gunnar Dam Leifsson, númer 50. Frábært númer 50. En Blikarnir, hvernig stilla þeir þessu upp í dag? Herru, Breiðablik Óli Valur. Þeir eru mjög áhugaverða skýrslu hérna. Númer 23, Halldór Hugi Sigurjónsson. Númer 10, Daniel Þór Skeving Björgvinsson. Svo er hann Alexander Smári Davíðsson. Hann er ómerktur með svarta húfu, þannig að við kannski spottum hann út. Já, það hann var með þessi í boltanum þarna. Já, hann er mjög flottur á velli. Stefán Már Sigurgeirsson. Númer 7, Óliver Þór Guðjónsson. Númer 23, Vilhjálmur Sveinn Nanók Hilmarsson, sem er einnig markmaður. Númer 23 er Aron Auðun Helgason. Númer 11 Arnór Bjarki Daðarsson og númer 17 Hákon Máni Gunnarsson. Þetta er leikskýrsla Breiðabliks. Já, ok. Og það var að bætast við leikmaður hérna, það er hann Tómas Franklín Pálmarsson, einnig númer 32. Alltaf gaman að sjá 2 skarta sama númeri. Já, það er að sama hérna hjá Blikunum sko. 2 númer 23 sem dæmi. Það er alltaf skemmt, já, Michael Jordan. Ha? Eins og Jordan. Já. Ég held að Óli Valur sé númer 23 í Breiðablik. Í alvörinni? Nei, hann er númer 9, sorry. Nei, okay. Biðst afsökunar fólk heima. Og síðan er frábær dómari leiksins í dag, Valur Örn Ellertsson. Já. Það er nú mikill meistari. Kemur á góðri ætt. Já. Mikið af meisturum í þessari fjölskyldu. Systir hans að spila á mótinu. Já. Hún er að spila hérna í K.A. gestalið. K.A. Marcela Roma. Já, rétt. Þær hafa staðið sig virkilega vel. Mjög svo. Enda lið sem skartar einungis meisturum. Já. En boltinn, já, það er bolti hérna undir bílnum okkar. Undir, það er einhvern veginn allt. Já, boltinn komið til skila. Ekki mótsbolti reyndar. Herru, og þessi leikur er búin að fara svolítið skringilega af stað. Það er búið að vera lítill fótbolti. Boltinn er búin að mikið úr leik, mikið stopp, þannig að við höfum svolítið bara svona verið að bladra yfir það, en við skulum vona að boltinn fara að vera meira í leik. Við skulum leyfa leiknum að njóta. Já, við erum algjört aukaðatriði, sko. Við erum bara að reyna að gera útsendinguna aðeins bærilegri. Og sérðu hver tekur þessa hotspinnu? Út í hægra megin. Því miður, hann er svolítið langt frá okkur, en þetta hlýtur samt sko að vera hann hérna Aron Auðun. Og síðan kemur sendingin hérna upp á Tómas. Tómas með kloppan á Gunnar. Við sjáum hérna frábær vörn hjá honum Hákoni Mána. Hákon Máni er búinn að vera virkilega góður á þessu móti. Þá er það Halldór snýr og þessi var skemmtileg. Finnur síðan á endanum. Já, hnétækling. Hákon þetta missir hérna boltann, þá er að sjálfsögðu Stefán Már í, já hvað segir maður, bara í hérna fyrir aftan. Í coverinu. Coverinu, já. Fallegir fuglar hérna alveg svoleiðis. Já. Út allt. Meiði sig eitthvað annað, nei. Hver er? Aja, þetta er frábælega gert hérna. Stefán. Heldur hann með, nei, missur hann út af. Stefán bara fegur boltan út af og það er ekkert mál. Þetta var líka mjög erfitt að taka við þessu. Það var stjórn á boltanum. Og Gunnar reynir að koma upp línuna. Nær því á endanum. Og Alexander Ísar er sloppinn í gegn. En Hákon. Og skotið rétt framhjá. Frábær sókn framara. Já, Hákon gerði erfitt fyrir þetta með að loka á skotfærið. Já, það er oft nóg. Hér byrja blikarnir. Og þá eru 5 mínútur liðnar og þessi leikur fer af stað líkt og margir leikir hérna í áttalegustöldunum. Já. Arnór ennþá með henn. Gunnar. Hvað gerir Gunnar?
Hann Setur er hann að inn fyrir finna Blikarnir er að gleyma vörninni. Alexander alveg rosalega vel og Alexander Heyrðu. skotið að löngu færi. Það er varið. Já, sjáum að Blikarnir er að spila hátt með liðið sitt þannig að þeir eru aðeins að gleyma sér tilbaka. Já. En sem betur fyrir eru Hákon og Stefán, þeir eru fljótir að skila sér niður þannig að kannski eitthvað sem þeir leggja upp með, maður veit það ekki. Það eitt verður að koma í ljós. En hér er líka bara mjög vel lesið hjá honum Arnóri og Stefán kemur þessi að löngum Frábær vörn þannig hjá Sævari. Já, Vilhjálmur í markinu virðist vera mjög öruggur. Já. Nú býður eftir að framarnir komi aðeins framar þannig að Þannig myndi að upp lokka svæði framann aðeins fram. og hann gerir það mjög vel. Blikarnir spila hann mjög vel upp. Og ef einhver sá að Káa voru að skora á vellinu fyrir aftan og svissa á foreldrana sína. Já, Það er skemmtilegt fagn. Hér er mikið kapphlaup. Káa Ingimann Stöli. Já, Halldór nær boltanum og vinnur hér Frábær innspark varnarleikur. sennilega. Jú, það er bara innspark. Já. Ekki mikið að færum. Ég held að það sé vegna þess að liðin eru að spila alveg frábæran varnarleik. Já, það verður að segjast alveg svo er. Góð snúningur. Frábær snúningur en enn betri vörn. Skemmtileg snerting. Var þetta haus? Nei. Sýnist nú að Hákon bara hafa verið að verja andliti á sér hérna sko. Já. Sem betur kannski bara fórt í Og hendur. framarðin keyra. 3-1. Vel gert hjá Frábær Stefáni. varnarleikur. Og Kloppi. Daniel síðan hérna kemur í hjálp vörnina, gerir vel og Blikarnir hérna þrjóskast með boltan. Sjáu þetta er frábær fótavinna hana. Daniel í mikil baráttu. Mikil barátta inn á vellinum. Menn kasta sér fyrir allt. Og það er fyrirlið. Nei. Frábær vörn hjá Gunnari þarna. Sýndist mér. Nei. Góð pressa. Vilhjálmur. Vilhjálmur með skot! Frábærlega varið hjá Erik. Erik Ásberg með mikilvæga markvörslu. Kemur boltanum í horn. Já, þetta var ótrúlega vel varið. Því að boltinn sko kemur á mjög erfiðan stað. Já. Boppandi þarna út í hornið á blindu hliðinu einhvern veginn, þannig að þetta var mjög góð viðbrögð þarna frá honum Erik í markinu. Kemur enn einn hotspinnan hérna á Bríl. Fá hann hérna út. Og hvað? Það er mikið klásum boltan. Alexander næri sig á endanum. Hákon Og dettur nær fyrir. ekki að mynda skotið að boltinn svolítið erfiður hann við hann. Tómas er með hann. Upp vinstri kantinn. Kemur hann áfram á Þórólf. Blikarnir eru svolítið að sjá við þeim bláklæddu núna. En já, eins og við höfum sagt, fyrri hálfleikirnir, já, Valur er alltaf að stoppa þetta innsparki yfir hné. Það er virkilega mikilvægt að passa það. Svona þegar það er sending inn á miðanvöllin. Við viljum ekki að komi mörk upp úr því að við séum ekki fara eftir reglunum. Nei, það er hárrétt. Flesti dómar hafa verið að taka á þessu á mótinu. Já, líka norska deildin, það er svo mikið undir. Það er mikið undir. Þetta er Já, ok. Já, þetta verðist vera bara deild. Er það toppliðin? Já. Fáfræði mín hérna, ég er búinn að segja 8 úrslit, þetta er bara deild hérna, deildakefni. En það skiptir ekkert öllu, þetta er hörkuleikur sem við erum að fá hérna. Þetta er brot. Jájá. Dómari leiksins las þetta virkilega vel. Já. Leyfði þarna hagnaðanum örlítið að fljóta, bara ef. Leið og hann sá að það var ekkert að fara að koma en hér verða Blikar að, já, eða framarar, hvort liðið þarf að vera fljótar að kveikja á sér þarna, því að framarnir er ekkert að koma boltanum fyrir í gegn. Sendingan enn betri vörn hjá... Já, hjá honum með húuna, það er hann Alexander. Alexander. Alexander með geðveika sendingu. Þetta var utótt að snutta hana sem að, já,
síðustu stundu var Þórólfur Stoppið. kemur hann upp vinstri kantinn á Gunnar. Gunnar á Alexander Hákon, og nei, hérna, jæja. frábær vörn kemur hann í hotn. Hákon gerði virkilega vel þarna í að koma sér fram fyrir hann. Þarna var mikil hætta að marki Breiðabliks. Spurði hvort að Hákon í vörninni og Vilhjálmur í markinu hefði getað að tala örlítið betur saman hann því að Já. spurði hvort að Vilhjálmur hefði getað bara komið út og tekið boltan en nú er bara fyrir Blikana að verjast vel. Fá ekki á sig mark eftir svona, það er alltaf svekkjandi. Framarnir hafa verið virkilega hættulegir í þessum hotspinnum. Þarna held ég að fyrsta mark leiksins væri að koma. Og það er önnur hotspinna. Þessi Já, bara og þessi yfir allan pakkan svífur allan pakkan. og að lokum út fyrir völlin. Frábær varnarleikur þarna hjá Alexander. Og vinnur inn, spark fyrir sitt lið og er fljótur að koma boltanum leik og vinnur hotspinnu. Þetta var virkilega vel gert. Taktu með þessi gegnum þetta, Sindri. Já, þetta var bara eins og þú segir, virkilega vel gert. Ekkert kannski mikið við það að bæta. En Vinnur hotspinnu eins og við fyrir sjáum það var framan. bara önnur hotspinna. Framarnir eru að þjarma að þeim. Alla Vilhjálmur sjáðu bara- þetta. Og stekkur á hann. Vel gert. Rétt á hann bolti fyrir út úr teig. Blikarnir, þeir spila bara út úr þessu, ætti hann bíða að- eftir að Vilhjálmur framan hlýtur að komið finna pressu. Arnór. Nei, þetta er... Alexander kemst inn í Já. sendinguna, reynir að finna Þórólf hérna úti vinstarmegin. Þetta er frábærlega gert. Hann Hákon er virkilega Takk. lipur með boltan. Arnór leggur hann tilbaka að Halldór. Halldór setur hann upp á Alexander. Alexander með góða snúning. Nú þarf Tómas, já, frábær varnarleikur hjá Tómasi hérna. Það er að stoppa Alexander á kantinum. Og blikarnir keyra hratt á. Hákon. Þetta er Þetta er stoppað. Þórólfur virkilega sterkur hann í vörninni. Nú er eitthvað stopp hérna. Og Þórólfur kemur hann bara fram. Engar áhættur þarna hjá Þórólfi. frábærlega gert hjá Alexander. Boltinn Hann út finnur vinstri. Arnór. Arnór Er ennþá að með fá boltan. fyrsta mark leiksins? Nei. Þórólfur segir nei. Nei, nei, nei. Þórólfur setur í lás. Heldur betur. Já. Og við erum hér að detta hann í síðustu mínútu Fyrir áleiks. venjulegs leiktíma í fyrirháleik. Það þarf aðeins, dómari leiksins þarf aðeins að hlúa fyrirliða Breiðabliks. Sko, Við viljum nú ekki að neitt sé að með þessi hérna. nei. Herru, fáum eitt kloppa. Þessi var nú Herðu, hann Rosalegur. galopið Halldór. frábær varnarleikur hjá Gunnari. Gunnar gefur sér ekki. Kemur hann út í innspark. Framarðin hafa verið virkilega flottir inn í vörninni. Hér eru þeir bara ískaldir. Spil út. Úff, var þetta ekki Alexander? En blikarnir er að gleyma sér tilbaka. Heyrðu, það er allt og galopið. Alexander, Ísar Steinarsson er mættur í móti gegn. Vilhjálmi, Hvað Vilhjálmur gerir varnar. Alexander? Þetta er mark! Og það er fyrsta mark leiksins. Alexander Ísar Steinarsson, munið nafnið og sussar. Og Frábært þetta fagn. mark. Aron, Sussar á framherja Breiðabliks. Aron. Þetta mark kom á síðustu sekúndu Svo kallar fyrirháleiks. flautumark. Valur er búinn að flauta til hálfleiks. Þá stökkum við inn á völl og heyrum hvað þjálfaraliðana allt Já. segja. Komið tilbaka að vörmu spori.
Við erum mættir aftur Verðum við. og Það verður einhver annan lýsa en hérna við erum að spila hér. framfæri að Já. að við erum ekki að taka okkur eina stefnu með hvoru liðinu við hérna en eina hlið. Ég sem sagt Sindri, ég fekk það hlutverk að Hlera eins blikana. já, ég er með sérst leikskýrslu blikana og Aron, þú ert með leikskýrslu framara. Já. Þannig að svo verður engin miskilningur þá er þetta ekki þannig að við höldum með hvoru liðinu. Við erum nú bara að reyna að hafa þetta þannig að við séum með nöfnin á hreinu, sko. Já. Ég veit að En, fólk skilur þetta mjög vel. já, Sindri, þú hlustaði núna á þessa 4 þjálfara hjá Breiðablik sem voru í hálfleiknum. Hvað höfðu þeir að segja? Já, sko, þeir náttúrulega voru svolítið að segja að þeir þyrftu að halda áfram að spila sinn fótbolta, halda áfram að hugra að gera spil út og kannski svona stíga þess frama með liðið. Þú veist að þeir náttúrulega að sækja mark, skilur við. Já. En ekki riðilega ómiklu skipulega því að þeir voru náttúrulega með leikina í mjög góðum málum, sko. Já, það er En þeir vilja fara fram á völlin og reyna að setja smá meiri þunga í sóknuna. Það var alveg skýr skilaboð. Já. Talandi um að setja þunga í sóknuna, Framarar eru konum hótt. Já, það er bara hárið til þér. Framararnir nefnilega, þeir hafa svolítið verið að sækja núna. Já. Og ég heyriði á þjálfunum þeirra, þeir eru virkilega ánægðir með leik sína manna. Já. Virkilega ánægðir með liðsheildina í vörninni, allir að berast fyrir hvern annan. Og hverju skilaði það? Marki. Góð vörn, fá eina hættulega sóknina í lokleik fyrirháleiks. Já. Sem þetta með marki. En hér vitum við að Blikarnir geta sótt mjög hratt. Já. Og Framararnir eru full vissir um það og eru fljótir tilbaka. Sjáu þið, þetta er þess að tala um. Sjáu þið, 3 konur hérna upp í sóknuna. Sjáu þetta, sjáu þessa pressu. Herðu, Alexander vinnur boltan. Nei, Vinnur bara Þetta var hotspinnu. ekki Alexander. Ég ætla að segja að þetta var hann Nei. Aron, ekki Alexander. Já. Smá- Alexander er samt fyrstur að hjálpa Já, liðsfélaganum já. upp. Það hefur eitthvað meitt sig þarna okkar maður. Vonu nú að það sé ekkert alvarlegt. Nei, en ég held að hann harkið, ég veit Og ef fólk að hann harkar þetta af sér, hann Aron. Hér kemur, aðeins hár. já, það var kannski aðeins mikið kraftur í þessu. Já. Vantar aðeins stærri völl. Já, þetta er stærri völlur. Og glöggir sjá að hið stórskemmtilega lið frá Snæfellsnesi er farið að hita upp. Þeir eru næstir á svið. Já, það er svoleiðis. Já. Þeir eru næstir. Þú er nú stíga fylgst næstir á aðeins stopp. með þeim. Hvað Já, getur sagt okkur um? ég er nú svo sem ekkert mikið fylgst með þeim, en ég veit bara að þetta eru skemmtikraftar. Talandi um skemmtikrafta, Tómas hérna. Já, já. Þetta var nú bara ótrúlega vel lesið hérna í vörninni. Já. Það er svolítið einkennt þennan leik. Virkilega. Góð sókn en betri varnarleikur. Sjáu þetta, gott spil. Alexander. Frábær vörn hjá Gunnari. Kemur hann bara út. Tökum enga sénsa hér. Framarar. Gunnar Herðu, frábær pressa. Að vana. Og Blikarnir hérna fyrstir á boltan. Tómas ætlar ekki að gefa honum neitt sentimeter í vörninni. Hann nær samt að losa boltan, frábærlega gert. Kemur Oliver. Oliver hérna fram inn í teginn. Jæja, Þeir eru einn á fyrstur einn. á seinni boltan Alexander. Virkilega flott vörn hjá honum Oliver. Oliver hérna með boltan. Finnur Aron í lappir. Og Gunnar Dam fleygir sér á hann á bolta. Vel gert. Frábær vörn. Daniel. Hann ætlar ekki að hleypa Stefán. blikunum upp. Alexander. Nei, Já, Tómas kemur þessu bara fram. Já. Framararnir komnir yfir. Við sjáum það. Þeir Já, ætla þú einmitt, að spila góða og sterka vörð. já, þú heyrði það í hálfleiknum eða ekki? Já. Þeir eru virkilega ánægðir og ætla að halda áfram þessari baráttu og þessari liðsheild. Eins og þau sést, Alexander hefur verið fremsti maður. Hann er mættur niður að taka innsparkið. Ótrúlegur.
Ótrúlegu leikmaður. 1-1, Klobbi, Alexander Stefán, nei. Stefán vinnur boltan. Stefán Stefán. keyrir upp, þetta er mikill hraði. Svo Þórður kemur þessu bara út af. Þórður Guðjónsson. Virkilega flottur í þessum Það leik. er nú kunnulegt nafn, Þórður Guðjónsson. Já. Og Hér. þá eiga blikarnir hérna innspark hægramannavellinum. Stefán á Alexander. Og hvað, ég endur tek mig, Þórður Guðjónsson kemur hann bara út af. Já. Engar áhættu teknar. Vel spilað, þeir eru konur á teginn og þeir vinna hotspinnu. Alexander. Þórður kemur hann hot. Já. Nú. Alexander hérna vinnur hotspinnu fyrir sitt lið. Já. Fimm mínútur búnar sem setnáleik, það þýðir að það er nóg eftir, það eru 10 mínútur eftir þessu leik. Já, það þýðir það. Það þýðir bara það er nóg eftir og Aron, þetta er frábær vörn. Framvarnir hafa þurft að liggja svolítið í vörn núna. Þeir verða að reyna að finna opnanir og það er blikarnir og konur hátt. Herðu, Talandi um opnanir, Alexander kemur hérna upp hægri kantinn. Lætur bara vaða. uss. Frábælega varið. Leikmannum 23. Það Bíddu, er eitthvað, sko, Vilhjálmur Sveinn. já, en mér finnst þetta að vera Eða annar. Aron. Annarkvort, þetta var allavega frábælega Já, gert. eða Halldór Hugi, sko, þeir eru 3, númer 23. Já, Aron er aflitaður. Já, þetta er Halldór. Já. Já, Halldór konur í marki, bara það eru frábærlega bara gert. breytingar hérna. Hann fór fram hjá okkur í hálfleik. Og það er hotnið og út Herðu. Þórður. Þórður, Í, hann þarf að vera ákveðinn þarna. Kemur hann á Alexander. Hákon gerir þetta mjög vel. Klobbi, nei, ekki nógu gott. Blikarnir fá markvinnu. Há spurning hvort þeir ætla að spila út eða hvort þeir ætla að færa langan. Fyrir áleik voru svolítið að spila út. Og þeir ætla að halda því áfram. Sjáu þetta. Já, bara Stefán finnur Aleif, hann er frábæra með sendingu. rosalega tíma, rosalega Stefán pláss. upp Hann er hægri með flugbraut. kantinn. Það er flugbraut. Akureyrar flugvöllur. Stefán með boltan. Akureyrar flugvöllur, já. Já, Þórður þetta var með- svona, hann er flugbraut. Og Þórður, þetta var ekkert öðvur. Og fyrirlið Breiðabliks gerir sig tilbúin í innspark. Og Tómas er mættur strax í pressuna. Alexander Herðu. finnur sendingunu upp á 23. já, þú veist, þeir eru þarna eins og við segjum. Þetta er Já, þá þetta var hann Aron, nafni. Vinstri kantinum. sá aflitaði. Sá aflitaði. Sá aflitaði, hann er nettur. Já. Hvað gerir Aron? Hann er með augun á Mér finnst þess að hann einhverju geti farið teiknum. sjálfur. Það Sjáðu er þetta. eitthvað að fara að gerast. Góð gafpreying. Frábær gafli. Alexander. Alexander er það með hann. En Gunnar sér þetta er við erfið honum. stað sem hann er koni en hann er hins vegar heldur ótrúlega. Herðu, hvað? Þetta er rosalega Frábær vel gert. sending. Þetta grínast. 1-1. Nei! 1-1. Og 1-1. það er 1-1, leikmaður númer 17 Það er hann Hákon Máni Gunnarsson. sem að jafna hann leik Vá. og 1 fyrir klúbbinn heyrist hérna. Breiða, blik. En við sjáum það að hann Alexander Smári hann ríðhélt í boltan, myndaði sér geðveikt svæði og þessi sending innfyrir var rosaleg. Erik með frábæra markvislu þarna fyrst, en það var ekki nóg. Já, eftir skot frá Aroni. Þar verða framarðinir að vera tilbúnir í seinni Já. boltan sem að Aron, nei, hann hérna Hákon var fyrstur að átta sig á hlutunum. Þetta er það sem við vorum að tala um. Þeir eru að þrýsta. Þeir eru að Og upp setja úr þunga. engu, staðan er orðin 1-1. Já, upp úr engu og ekki upp úr engu, ég Já, veit ekki, það er ekki nú upp búið úr að vera engu. alveg smá svona, það er búið að vera smá ógn, við Já. getum orðað þannig. Framarðinir búin að þurfa að verjast rosalega. Heldur Og Þórður nei, þetta er nú ekki Þórður, þetta var Sævar. Vá! Og Alexander er komin í gegn. Alexander reynir að finna Aron aftur. Þórður er, nei, þetta er ekki Alexander. Þórður, þetta er Sævar. Alexander með keggja sendingu aftur. Og Erik Ásberg fyrstur Vá. átt að sjá. Aron var líklega hálfu metra eða minna þarna frá því að ná til boltans. Og koma stöðin í 2-1. En þetta helst óbreytt. Þetta er þess við elskum, það er þegar bæði lið eru að sækja til sigurs. Já. Ég vona allavega að bæði lið sækja til sigurs. Ég veit ekki alveg hvort séu vítakeppni í þeirri norsku. Nei, En ég vona að bæði lið sætti sig ekki við fengin hlut. Nei, við sjáum það bara á öllu.
Og áhorfendur eru Heyrðu, líka að lifa Stefán- sér rosalega inn í þetta. Stefán með svona bjartsýnis tilraun þarna og ég fíla það. Já. Hann er með sjálfströstið í botni og af hverju ekki að reyna hamrónum það. Þeir meina mættur á föstudegi á N1 mótinu, norsku deildinni. Setni Af partur, hverju ekki? næst síðasti dagur og menn vita að það er lítið eftir Síðan þeir eru út á sjónvarpsvellinum að gera að reyna. að sjálfsögðu. Af hverju Tómas ekki? Franklín sleppur hér í gegn Tómas upp vinstri Franklín. kantinn. Vá, þetta er vel væri. Ó, það er fyrstur á. Alexander. Nei. Þvílík vörn en framar að halda boltanum. Og skoti og... Sjá þessa markvörslu. Þetta Halldór var Hugi. okkar maður, Halldór Hugi að öllum leikindum. Við erum Með ekki, eina markvörslu Já. mótsins. við erum þetta ekki alveg með það 100% hreinu, en við höldum það. Sýnist Viljálmur markmaður í fyrirleik hafa farið einhvern veginn út af. Kannski erum við að bulla en Hver liggur hér eftir, það er Tómas Franklín. Hefur eitthvað meitt sig. Hans Vonum að oft það kveðið. sé ekki um mikið. Þeir kalla til þjálfarans og sjáum að Gunnar ætlar aðeins að hughresta liðsfélagann. Kemur Hjálpar honum á fætur. Já. þjálfarinn má bara fara aftur út af. Þetta Það er er bara bara- skýr skilabóð. Virkilega fallegt að sjá, það eru allir að passa Já. upp á að sé í lagi með Alvöru. Tómas Franklín. Grjótar og framarar taka hotni hratt. Beint á Tómas sem kemur aftur út og Vá. Alexander með skoti í varnamann. Sjáðu Vinnur hann aftur. Alexander vinnur hann. Það er, þetta er rosalega barátta þetta boltan. Herðu, Úf, og nú eru framararnir Alexander. svolítið margir frammi. mikil barátta, Hákon. Þetta er brot, nei, þetta er ekkert brot, áfram bara með leikinn. Hann hefur meitt sér Ja. blikinn. Þórður náði þarna að sparka boltanum og Gunnar lenti ofan á leikmannum líka, markaskorar leiksins. Horfum Hákoni. Og það eru Káringar sem fagnar sigri hérna á velli 9. Já, ef Aron. einhver hefur verið að horfa svona á vellina hérna í gegnum myndavelina, þá eru Káringar að sigra KA. Káa Ingimar held ég að þetta heiti liðið. Já, er það ekki? Já, Þeir hafa verið virkilega flottir í þessu móti. alveg frábærir. Og, en, Boltinn dettur hérna fyrir Tómas. Sýnist þér Heyrðu, með Tómas. er að Hann sleppa- finnur hann er bara að Alexander sleppa aftur í yfir. gegn. Halldór. Þetta er svo snirtilega gert hjá markverði Breiðabliks. Sáu þið hvað hann var klókur líka að Sá er henda búinn að boltanum. vera góður í seinni hálfleiknum. Heldur betur, en sjáu hvað hann var klókur í að hann var ekkert að pikka boltanum. Hann bara neldi honum út af Já, til að leifa sínu lið að komast aftur í hérna. og sjálfum sér í markið. Já, bara endurstilla eins, koma sér í varnastuðu. Þetta er bara til fyrirmyndar. Gunnar kemur með hann hérna upp á Tómas. Aðeins svo langur bolti. Gappreifing. Mikil stöðu bara þarna. Já, það mætti nánast þeirra saumnált detta hérna. Það er vírað andrúmsloft hérna. Já. Samt einhvern veginn eru læti. Alexander, þvílík sending. Og hvað er að gerast? Býttu nú við. Það er 2-1. Herðu. 2-1 fyrir Breiðablik. Þetta er leikmaður númer 17. En ég held að það standi Nanok aftan á treyjun hans. Þannig að þetta hlýtur þá að vera Vilhjálmur Sveinn Nanok. Já, hann hefur, var í markinu fyrir áleik. Já, og komin hérna út. Komin út og ætlar að gera loka. Þetta er rosalegar senur og þetta mark kemur á síðustu mínútu þessa leiks. Og þessi yfirvegun, sleppur einn í gegn. Já. Föstudegi á N1 mótinu, margir hefðu, Bara panikað. panikað, klúðrað. Yfirvegunin uppmáluð. Inn í teginn.
Markmann farinn, setur hann bara í hitt átni. Bara upp á 10 hjá honum. Og fagnar síðan bara slagur á því. Herru, Alexander er mættur í gegn. Bíddu. Þvílík varsla. Maður leiksins. Ef að Halldór, Markvörður Breiðabliks. ef þetta er Halldór í markinu. Og þá er þetta Valur flautar til leiksloka. Leiklokið hér. Blikarnir fagna með áhorfendum sem eru virkilega ánægðir með þennan endurkomu sigur Þetta í var norsku deildinni. ótrúlega leikur, Aron. En þessi leikur einkenndist af mikilli baráttu og leikgleði og miklu sóknarbolta. Takk kærlega fyrir okkur. Takk fyrir. Já, komið marg blessu og sæl. Það er Sindri Skúlason sem heilsar hér að nýju. Minn þriði leikur hér á KA TV. Með ykkur í dag á föstudegi. Ég hef ekki tekið ennþá eitt mót á þess að fara að setja á mig lýsenda heyrnartólin. Þetta er einstök tilfinning og við erum hér mætt. Já, það er búið að flauta leikinn á. Þetta er, getið ykkur sagt, undan úrslitaleikur í grísku deildinni. Og þetta eru tvö frábærleið, þetta er Snæfellsnes og Keflavík. Ég held ég á eitt og miklu tíma að ég að tala um eitthvað annað heldur en hvaða lið var að fara að spila. En leikurinn er komin á stað. Og ég er hér með skýrslur frá báðum liðum. Og ég ætla að reyna að renna yfir þær svona hvað á hverju. En ég ætla svona létta að afsaka mig fyrirfram. Maður er einn með 2 skýrslur og sjá nöfnin í fyrsta skipti. Þannig að ég gerir mitt allra besta. Ég er að koma nöfnunum áleiðis til ykkar. Kæru áhorfendur, en ég segi ætla að bíða eftir rétta tækifærinu því að hér eru Keflvíkingar að sækja. En þessi bolti hérna út af og Keflavík eiga þetta innspark. Þetta er vel spilað hérna og það er hornspyrna. Keflvíkingar vinna hér hornspyrnu. Og hér er lausbolti. Snæfellsnes hérna, þeir eru fyrstir á boltan. Og hér sækja hérna, og það er hún Telma. Ég get sagt ykkur það. En þessi bolti hérna aftur tilbaka. Já, það er sæti í úrslitaleik grísku deildarinnar í boði. Og við sjáum það að þessi leikur byrjar að miklum kraft. Og hér er frábært spil. Þetta er frábær hugmynd hérna hjá honum Sölva. En hér ætla ég að reyna að renna yfir lið. Lið Keflavíkur
er þannig skipað að númer 59 er Óðinn Þór, númer 39 Jónas Ingi, númer 53 Óli Frosti, númer 37 Gabriel Hugi, númer 63 Brynjar Kári, númer 21 Einar Ingi, númer 45 Lárus Svavar og númer 47 Sölvi Steinn. Það stendur ekkert um það hver er markmaður þessa liðs, þannig að ég reyni að 63 sýnist mér. Já, þá er það Brynjar Kári. Það er hann Brynjar Kári sem er markmaður Keflvíkinga. Sjáum það að bæði þessi lið hafa spilað ótrúlega flottan fótbolta á þessu móti og Brynjar hérna skemmtilegur í markinu. Reyna að renna við liðið Snæfellsnes núna bara á allra næstu sekúndum eða mínútum. Fer aðeins eftir í hvernig leikur spilast. Hér er akkurat Snæfellsnes, þeir lesa þetta. Það er bara boltinn út á langur. Í markinu er númer 99 Bjartur Máni Mortensen. Númer 2 Róbert Máni Birkisson. Númer 5 Pétur Pétursson. Númer 7 Alon Súk. Númer 7 Telma Dís Árskisdóttir. Númer 8 Víglundur Orri. Númer 29 Daniel Berg Gunnarsson. Númer 99 Andri Jósefsson. Við sjáum það að það er náttúrulega útileikmaður og markmaður númer 99. Og svo er með 2 leikmenn hann númer 7. Þjálfarar Snæfellsnes eru þeir Gunnar Andri Pétursson og Pálmi Jóhannsson. Gaman að fá nöfn þjálfaran líka. En það er hér bara mikið klafs boltan. Það er erfitt að lýsa leikjónu þegar boltin er svona einhvern veginn út allt. Og sjáum hérna að hann Óli Frosti er að kvenka sér. Það spurning hvort hann vilji bara skiptingu. Já, herra, hann getur alltaf stigið löppina, drengurinn. Hann hefur meitt sig illa þarna. Og já, inn á í hans stað er að koma leikmaður númer 47 og það er hann Sölvi Steinn. Og ég veit það að Sölvi Steinn er klárlega tilbúin í þessa orustu hér sem framfer á velli 8. Káa TV völlurinn hér, þar sem að hver einn og einasti leikur er sýndur í beinni útsendingu í háskerpu, beint á YouTube í boði N1 og bílalegu Akureyrar. Þökkum þeim fyrir ómetanlegan stuðning. Og hér er skot fyrir þetta tegi, þetta er langskot. Já, Jónas Ingi hérna með hörku tilraun. Og hér eru Snæfellsnes að keyra mjög hratt. Þvílíkur hraði. Herðu. Þetta er rétt framjá. Við sáum að Alan Súk. Ég held að standi Alan frekar en Alon. Það getur líka verið. Þá bara einhver snillingur heima sem að leiðrétta mig. Og það er hitt besta mál. En staðreyndin er svo að Keflvíkingar eru sloppir yfir. Og þetta er dauðafæri og þetta er stöngin út. Þetta er innanverð stöngin út. Sölvi Steinn þarna með þrjúsitilraun. Og hér boltinn á tegin. Sölvi, hvað ætlar hann að gera? Leggur hann út. Keflvíkingar þarna svolítið í einhverju skallatennis með boltan á lofti. Það virkar ekki að svo stöddu. Boltinn aftur fyrir. Ekkert aftur, hann fyrir út fyrir, ætlaði að segja. Já, boltinn svolítið mikið hérna fram og tilbaka. Já, svolítið þess að segja, boltinn svolítið núna mikið út af vellinum og svolítið fram og tilbaka leikur. Það sem að, já, liðin skiptast á að sparka boltanum til hvers annars. Okkur langar svolítið meira í fleiri færi og jafnvel mörk, það var hann ekkert verra. En þau komu, ég get lofa ykkur því vegna þess að hér verður leikið til þrautar í dag. Við förum ekki úr þessar útsendingunum við fáum mörk, það er bara hannig. Ef það verður jafnt eftir venjulegan leiktíma þá þurfum við að fara í vítaspyrnukeppni. Og
Hér er rosaleg baráttu um boltann og það er búið að flauta. Það er hendi, já. Það er spurning þarna, hendi á Einar Inga hjá Keflavík eða hvað. Eða var það mögulega Sölvi Steinn, það geti líka verið. Og já, bara eins og ég hef búin að tala mikið um, þá er þessi leikur mikið fram og tilbaka og við viljum kannski ná aðeins meiri stjórn á leiknum. Það er auðveldara að lýsa því. Þetta er svolítið svona eins og borðtennis eins og staðan er akkurat núna. Frábær íþrótt, meira hobby hjá mér og mínum kollegum. En hér eru Snæfellsnes með boltan. Þarna missar hann aðeins frá sér og Keflavík geta sótt rætt. Hér er Óli Frosti hérna svona gerði allavega mjög góða tilraun í að íta boltanum áfram og hlaupa aftur fyrir leikmanninn en Snæfellsnes las við því og hér er Róbert með virkilega flotta vörn og hér kemur önnur virkilega öflug vörn frá honum Víglundur. Þetta er grjótharður varnarmaður. Telma tekur þetta hratt og hér Telma hann grjóthörð. Hér er mikil baráttu um boltann, Sölvi. Einar. Nei, Óli Frosti. Hann hleypur í skotið og þetta er frábær varsla hjá Bjarka Má Mortensen. Hefði verið Bjarki Már Mortens þá hefði maður mögulega spurt sig hvort það væri eitthvað skildur Bubba Mortens en Mortensen er annan nafn og því ólíklega eru þeir skildir en breyti því ekki, þetta er örugglega mikill fagmaður og meistari og þessi varsla honum var í takt við eitthvað góðum lögum að spubba, Rómeó og Júlíu kannski, en hér er Keflavík sloppnið yfir og þetta er frábærlega varið. Þetta er, Bjarki Már, bara tvínefndur. Hann er bara búinn að loka rammanum, það er bara ekkert flóknara en það. Hér kemur langur fram, en fyrstur á boltan er að sjálfsögðu Jónas Ingi og hér er mikið klafs. Óli náði ekki hann að koma skoti á markið en það bara líka ótrúlega vel varist hann hjá Alan. Já, enn og aftur er boltinn hérna aðeins úr leik og þeir taka sér alltaf alveg ótrúlega langan tími að taka þetta allt. Þannig að við bíðum eftir því að boltar eru komið í leik. Hér er Snæfellsnes að sækja en við sjáum að Keflvíkingar eru konur hérna í álitlega stöðu. Óli rétt framjá. Óli Frosti. Þetta var gamla góða hárbreiddin eða hársbreiddin. Það mátti ekki miklu muna. Sennilega spurning millimetra eða sentimetra til eða frá. Já, myndatökumaðurinn okkar hérna er að betri gerðinni. Nafni minn, Sindri Már Stefánsson, sem hefur nú verið að lýsa örugglega ófáum leikjunum hérna. Hann getur hins vegar ekki nota orðið hársbreidd vegna þess að hann er ekki með hár á höfðinu en myndalegur er hann. Allt í þágu grínsins hérna. Myndatökumaðurinn okkar er skellihlægjandi hérna, hann er húmor fyrir þessu. En hér er bolti laus.
Hér er bolti laus, Sölvi gerir þetta vel, hann er komin á tegin, Sölvi með hann, lítur út, við sáum að Einar, og hér er næsti á boltan, í slána, og það er nauðvörn, og aftur eða hvað, þetta er ótrúlegt, Orrahríð að marki Snæfells Nes, en þeir eru ótrúlegir, þetta er varnarlið, og hér er Alan, nú verð ég aðeins að fara ákveð hvort til að segja Alan eða Alon. Gengur ekki alltaf að segja 2 nöfn á sama tíma. En hérðan í frá heitir hann Alan. Ég er búinn að taka ákvörðun. Hann heitir Alan. Eftir að hafa rýnt vel í skriftina á leikskýrslunni þá er ég klár á því að hann heitir Alan. Já, einhver hérna fyrir utan að hósta. Og hér er Telma í miklu karpöpi. Telma er, þetta var rosaleg tækling frá honum Gabriel, en Telma er með boltan. Telma leitar leiða. Hún heldur vel í boltan og vinnur hér innspark held ég að mér sýnist. Þetta er náttúrulega ótrúlega erfitt að sjá hvað er að gera þarna út í horni. En jú, þetta er bara innspark. Jájá, þetta er markspyrna. Það er alveg klárt mál að það eru stáltögurinn í mönnum, en við sjáum það líka að það er alveg smá stress sem er skiljanlegt. Ég meina, úrslitaleikur í húfi. Hér er Alan 1 á 1, en þetta er virkilega vel varist frá honum. Já, nú bara biðst ég afsökunar. Ég bara sé ekki númer á honum. En virkilega vel varist. Að geta varist 1 á 1 er virkilega góður eiginleiki að hafa. En að samanskapi líka mjög gott að hafa það í vopnabúrun að geta tekið menn á 1 á 1. Mynda sér góða stöður og komið sér í góð færi. Það er alltaf mikil ógn. Og hér er að Keflvíkingar innspark. Nú spyrir hvort þeir haldi aðeins síðan. Já, þetta er akkurat málið. Þeir reyna svona að teygja aðeins á þessu og hér kemur færið. Þarna er eitthvað að gerast. Ótrúlegt. Boltinn hérna laus í tegnum. Víglundur stendur sem fastast þarna og hér er mikil hér bara skiljið dómur öll. Það er erfitt að dæma svona. Þetta er hérna báðið líklega meitt séðan. Þetta er bara árekstur og það er erfitt að fara eitthvað að segja til að hver var rétt og hver var órétti, því að þetta er bara óefni. Þetta bara gerist. Þetta er Daniel og Jónas, þeir eru hérna bara fóru saman, en í þeim töluðu orðum flautar dómari þessa leiks til hálfleiks og við komum á vörmuspori með síðari hálfleikinn.
Já, komið mark bless og sæl aftur. Við erum hér komin inn í seinni hálfleikinn í þessum leik á milli Keflavíkur og Snæfellsness. Og hér er Alan að sækja rætt. Telma er með honum. Telma, einhverju gott færi. Telma í þröngri stöðu. Erfitt að mynda skot þarna. Og sáum að markmaðurinn þarna sem ég er ekki alveg viss hvað heitir akkurat núna. Með frábæra vörslu. Skiptir hann öllu máli hvað hann heitir akkurat núna því að hann var bara með virkilega flotta vörslu. En jú, fyrir ekki það er alltaf Brynjar Kári. Ég var búinn að skráta hjá mér smá ruglingur hérna hjá Sindra Lísara. En það kemur fyrir á bestu bæjum. Þar á meðal Snæfellsnes og Keflavík og Akureyri. Einar Ingi með boltan. Einar finnur liðsfélag sinna á miðunni. Hann Sölva. Og hér er síðan bara langur upp. Hvað er að gerast hér? Þetta er bara frábær hreyfing. Sölvi finnur liðsfélag sinn sem að vinnur hotspinnu og þá var hann Óli. Ég ætti nú að fara að þekka það. Óli númer 53 þarna mikið í boltanum. Og hér er hotspinna. Við sjáum að það er alveg hæð þarna inn í tegnum hjá báðum liðum. Þannig að þetta er oft bara svolítið spurningin hversu vel hittir spinnumæðurinn boltan og hversu árænir eru þessi leikmennir á tegnum. Hverju vilja þetta meira? Hvort vill varnarliðið meira skalla þetta frá eða skalla þetta inn? Þar að segja þegar boltinn er hár. En hér er bara aðeins of hár bolti sem svífur yfir allan pakkan og það eru Snæfellsnesmenn sem að eiga innsparkarna hinum megin. Það er hann Víglundur. Já, inn fyrir. Sölvi 1-1. Sölvi með skot. Þetta fyrir að varnarmanni og svo hreinsaður hérna frá. Já, Snæfellsmenn hérna í hálfgerði nauðvörn en það er ekki að sjá á þeim að þeir séu nauðvörn. Þannig að það er einhvern veginn svo mikið ró yfir þeim og svo mikil áræðni en hér eru að sleppa yfir. Sjá þetta. Það hefur verið að kalla eftir ykkur hana. Ekki nótilega á vítaspinnu. Hendi, ekki hendi og það skiptir ekki máli. Hefði það skipt máli, það er spurning. En hér var virkilega flott skotfylgurinn frá honum Einari Inga í Keflavík og við sáum það að þessi bolti fór örlítið fram hjá samskiptunum. Hálfur metri, ég vil bara minna það. Og við sæjum þennan bolta syngja í netinu. En það er alveg klárt mál að Keflvíkingar, þeir eru að banka og dingla að húsi Snæfellsmanna. Og yfirleitt endar það með því að dyrnar opnast. En við skulum sjá hvað þeir halda þetta lengi út. Hér er Ólafur á mikilli ferð, er á tegnum, hér má ekki brjóta. Rétt fram hjá markinu. Þetta er ótrúlegt. Snæfellsmenn, Snæfellsnes, þeir lifa hérna bara á línni nánast. En við vitum það að það þarf svo lítið til. Og Alan og Telma þarna sem eru fram á við. Jú, þetta er Alan. Það bara sést hérna aftan á treyjunni. Auðvitað hafði ég rétt fyrir mér, auðvitað. Það er ekki að spyrja að því. En hér þeir eru að tala saman, við sjáum, já. Örugt, Bjarki Már Mortensen. Tekur hann að bolta hana upp af mikilli yfirvegun og fagmennsku og kemur sér bara með þetta gamla skólanum fram, bara útspark. Maður hefur alveg séð þetta svolítið á mótinu. Maður sér nútíma fótboltan og þess á milli sér maður
löng útspörk því að það er svo auðvelt, eða sérst, liðin eru mikið að leggja upp í því að pressa maður og mann og þá er ótrúlega erfitt að fara að spila út frá marki. Það eru ótrúlegur fórnarkostnaður og miklar áhættur sem eru teknar þar og kannski eru liðið ekkert alveg tilbúin að taka þá sénsa hérna í undanúrslitum og hér er bara boltinn, þetta er bara hárréttur dómur, Víglundur með ótrúlega vörn en þarna vinna Keflvíkingar boltann og hér er hörkuskot, já! Óli Frosti, góðan daginn og það ætlar alltaf að trillast hérna. Óli, hvað er Óli að gera? Leyfðu honum að fagna. Ólafur Frosti númer 53. Þetta er alvöru fagn. Þetta er rosalegt. Og að því að við erum í 15 lokki þá er Ólafur Flóki ekki að fá guldspjald en við sjáum að dómarinn hérna er svona aðeins að gefa merki það. En þetta skot frá honum Ólafur Flóka var held ég nákvæmlega sem þurfti. Það þurfti bara eitthvað ótrúlegt að gerast til þess að, já, sigra Mortensen í markinu. Hann bjarga má. En hann Ólafur Frosti er búinn að vera mikið mikið í boltanum í þessu leik og það var eiginlega alveg vita mála hann væri að fara að gera eitthvað sérstætt í þessu leik og þetta mark var einstakt. Þetta var að dýrarigerðinni og fagnið var það bara mögulega betur en markið. Það er bara persónubundið eftir hvað fólki finnst en bæði var af dýrarigerðinni. En nú er stóra spurningi, hvernig ætla Snæfellsnes að svara þessu? Þeir þurfa allan að svara, það er alveg klárt mál. En það eru bara Keflvíkingar sem eiga boltan hér og flott spil hjá Keflvíkingum. Og hérna hann er tæpur. Telma kemst inn í þetta. Telma ennþá með boltan. En þetta er frábær vörn hjá Keflavík. Og þeir eru fljótar að taka þetta. Sjáu þið hvað þetta er snirtilega gert og Kloppi. Vá! Sölvi. Þetta er vel spilað en hérna Lárus svona náðu ekki alveg að stjórna boltan nógu vel hana en kannski lítið við hann að sakast því að við sáum bara að þessi vörn hjá Snæfellsnes er að standa vaktir alveg hrikalega vel. Hér eru Keflvíkingar bara að þess að láta bolta ganga, boltin er það langur fram. Hér kemur Lárus og þetta er í inn að vera stöngina. Þetta var náttúrulega bara samskiptin og Óli, þetta er rétt framjá. Vá, þvílíkur fótbolti sem við erum að verða vitni af hér. Í þráðbeinni útsendingu, undanúrslit og það er ástæði fyrir því að við erum að horfa á skæði. Það er engar tilvíðanir í þessu. Þessi lið eru komið svona langt að ástæðu. En það verður nú bara viðurkennast að Keflvíkingar hafa átt þennan síðari hálfleik. Eftir ótrúlega jafnan fyrri hálfleik. Það sem að Snæfellsnes voru líka bara alveg ótrúlega hættulega fram á við. En Keflavík, þeir bara, eins og ég segi, þeir hafa svolítið átt þennan seinni hálfleik. Verið að þjarma að marki Snæfellsnes en vörn Snæfellsnes ásamt markmanni hafa verið að standa þetta virkilega vel og ég held að þeir svona bíði bara eftir réttu tækifærunum til þess að sækja þetta jöfnunarmark. Þeir vita það þurfa bara 1 mark þá farum við í vítaspyrnukeppni og þar eru þeir góðir. En hér bara er eitthvað smá miskilningur sem gerist. Ekkert við því að gera, heldur bara að koma sér í stöðu og vera klárir í að verjast.
Já, bolti tilbaka. Það er Bjarki. Þetta er frábær pressa. Og eru þeir að klára þetta hér eða hvað? Þetta er rétt fram hjá markinu. Og það er hotspyrna. Já. Bjarki hérna, hann tók smá sjensa og það er bara svo það er. Sluppu með skrekkin. Inn með boltan. Heyrist hér frá liðsfélögum Keflavíkur. Ótrúlegur stuðningur og hér kemur boltinn inn á teginn. En hver er fyrstur á hann? Það eru Snæfellsmenn og það er hann Pétur Pétursson. Að sjálfsögðu hann fyrstur á boltan. Hér kemur bara hár bolti fram sem að Brynjar Kári bara örðu, hvað er hann að gera? Kaldur á boltanum en ótrúlega vel leyst hjá honum. Og hér er Telma með bolta fram. Sjáum hérna, vá, það er þvílík baráttu boltan. Snæfellsnes komið sér framar, hérna, góð barátta. Já, Keflavík hérna að reyna erfiðar sendingar í gegn og þetta er lesið. Já, maður er hérna bara gjörsamlega fram og tilbaka. Og hér kemur langur fram frá Bjarka. Herru, Víglundur er komið fram. Sjáu þetta, það er öllum bröðum beitt. Alan í skotið og hver er fyrstur á þetta? Nei, Víglundur hérna ekki alveg nógu nálægt honum Brynjari Kári í markinu og Brynjari Kári bara hrikalega öruggur hérna. Já. Sölvi inn á, hérna náði Lárus ekki alveg að taka við boltanum. Sjáu hvað þetta er vel gert. Og Telma, hún fer í skotið eitthvað, nei, þetta er frábær gappreying, hún er með boltan hérna á mjög hættuleg stað, leggur hann út. Alan, Telma, Víglundur, í stöngina, þetta var ótrúlegt samspil hérna. Alan, Telma, Víglundur, þetta er, já, heilug þrenna hérna á Snæfellsnesi og við sjáum það að Víglundur hérna komin í sóknina, farin að ógna og þessi bolt í stöng. Já, talandi að banka á dyrnar þá eru Snæfellsnes, þeir eru mættir til Keflavíkur að banka. Og hér var banka í beinni. Við sjáum það er einungis 1,5 mínúta eftir. Þetta hefur verið dramatískt mark. En það er tími, Pétur, frábær, hann hafði bara hreinsað upp. Bjarki ætlar að koma eitt langan. Það væri í takt við leikinn og hann gerir það. Boltinn þetta fram. Telma nær honum. Víglundur, Telma kemur í hlaupi. Þetta er frábærlega lesið hérna í öftustu línu á Keflavík. Alan, hann er hættulur. Pétur reynir að finna Telmi fyrir en þetta er enn og aftur vel lesið núna hjá Keflavík. Og þessi út af. Sölvi vinnur hér dýrmætt innspark. Þessi bolti hérna aftur á Sölva. Sölvi tekur hann inn á völlin. Finnur liðsfélaga sinn. Lárus hérna nær ekki konu aftur fyrir. En við sjáum það að meðan boltin er bara þarna megin og Keflavíkur meðan þá eru þeir í góðri stöðu og þeim líður vel þar. En það má ekkert út að bregða. Hér er bara rosaleg barátta, stöðubarátta alla völlum boltan og það eru Keflvíkingar sem eru að sigla þessu. Eða hvað? Hér er ekkert dæmt. Pétur með boltan. Fáum við eina sókn upp út frá Snæfellsnes. Telma fer á fulla ferð. Telma snýr og missir bolta frá sér en það er innspark. Nú þurfa Snæfellsnes að vera fljótir að taka, eða fljót. Leiktíminn er liðinn á klukkunni.
30 mínútur. Og hvað gerist hér? Hér hefur þetta verið fyrstur á boltan og hér eru bara Keflvíkingar með boltan og bara, já. Hvað að gerast? Þarna þurfa að taka aðeins betur á okkur. Hér er óheppinn. En sjáu þennan karakter hjá Alan og Pétur. Það ætla þá ekki að vera Víglund. Hörðu, og þetta er aukaspyrna. Þetta er aukaspyrna. Vá, það skildi þó ekki verða dramatíkin og dómari leiksins tekur upp spreyið. Það er þakklæti frá mér, eða hvað? Vá, það er öllu til tjálta hérna í undanúrslitum grísku deildarinnar og hér erum við bara að fara að sjá, já, síðustu spyrnu leiksins að öllu líkindum. Það er að Pétur Pétursson sem að stendur við boltanum. Það er spurning, er hann að fara að reyna við fjærhóttið? Hvað, Víglundur, sjáu þið Víglund, hann er ekki að gefa þeim neitt eftir þarna. Hann blokkar, en hvað gerist hér? Pétur með skotið, þetta er rétt yfir. Og hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Það eru Keflavík sem fara í úrslitaleik. Og dómar hann inn í miðri þvögunni, en þvílík skemmtun þessi fótboltaleikur. Þetta var stuðbaráttu út allan völl, mikil, já, bara frábær gæði og það eru Keflavík. Við óskum þeim innilega til hamingju, þeir verða í úrslitum í grísku deildinni á morgun, en við þökkum samfélgina og verið sæl. Já, þá erum við komin hérna í kólumbísku deildina. Þetta er THK David og móti Keflavík Sindra Snæ. Þetta er komið að stað hérna, skjáttlast ekki, þá var þetta undan úrslit í kólumbísku deildinni. Ég er með lið Keflavíkur sem ég mun lesa upp hérna hvað og hverju. Svona leið og
færi gefst. Aðeins að kíkja hvort þetta sé rétt hjá mér hérna. Þetta er kólumbíska deildin, það er alveg staðfest. Og þetta er undanúrslitin, eins og ég sagði. Og ég er með lið Keflavíkur hérna. Það er númer 32. Viktor Atli. Númer 20 Logi Hrafn. Býða aðeins hérna að Keflavíkur, nei. 16 er Róbert Þór, 62 er Ólafur Darri, 34 er Sókrates. Númer 57 er Aron Levi. Ekkert númer er Stefán Kross og Skuggi er í peysu. En hérna koma Tindastóll Kormákur Kvöt og þeir eru að skora. Þeir eru að skora fyrsta markið hérna. Koma þessu í 1-0 eftir 1 mínútu rétt rúmlega. Þetta komið að stað aftur hérna. Skilaði sér hérna tilbaka. Ég sé ekki alveg nákvæmlega hver það er sem er þá í markinu á Keflavík. Það er ekkert sérstaklega merkt hérna inn á skýrsluna. Ég kem með það til ykkar leið og ég tek eftir því. Gerist hér. Þetta er náttúrulega markvörð THK. Gerist hér. Úff, það hefur nú ekki verið þægilegt en hann er sterkur. Ólafur Darri, naut sterkur hérna. Einhver hérna. Já, og það er að fá þær upplýsingar að það er hann Viktor Atli og ég sé það akkurat núna snýra sér 32 markinu. Gott að hafa foreldra á tánum hérna. Láta mann vita. Hérna koma Keflvíkingar. Hérna koma hann fyrir en THK koma þessu í horn. Hérna kemur það í gegnum allan pakkar hérna. Hvar endar þetta? Endar á THK reyna að koma þess hérna upp en var hann vel vakandi Stefán í horninni. Það er bolti, já, hann er þarna, innspark. Hérna týndi aðeins boltanum þarna. Kemur hún sér á félag sinn. Og færi, hvar endar þetta? Bjarga þarna á línu. Björguð á línu þarna. Óheppinn Ólafur Darri þarna. En vel gert í vörninni. Tökum það ekkert að þeim. Það kemur boltinn inn í, skall þetta í burtu á fjær. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna. Já, hornið átti að vera réttu megin.
Hvað gerist hér? Kemur aftur á nær og svo skot og aftur veran hörku tilurinn hann að Sókrates. Það laumar hann á nærstöngina en vel varið. Keflavík áfram með boltaninn að freista þess að jafna. Svo hreinsaði þessu þetta langt í burtu. Innspark. Innspark var það. Góð vörn þarna hjá THK. Tindastóll Kvöt Kormákur. Finnur hann það með flottir sendingu en vel unnið tilbaka hjá Skugga. Eldan eins og Skuggan. Það er þetta, já, innspark. Keflvíkingar. Flottur sprettur hérna Óliver sýnist mér en veran í markinu. Fín tilraun í Óliver Darra. Hvað gerist hér? Hann er pínu einn þarna frammi en núna fær félaga sína með sér þarna. Og hvað gerist? Nei. Stefán vinnur, tekur boltan og heldur áfram. Hleypur þetta harða spretti hann ennþá með hann. Finnur félaga sinn. Það skýtur hann. Frábær sprettur hann á Stefáni Van Róbert en enn er hann að verja í markinu. Virkilega flottur sprettur hjá honum. Þessi er Stefán sterkur þarna í vörninni. Og misti á honum hann að Sókrates. Tindastóll Kormákur Kvöt. Áttu hérna innspark, kom hann fram. Stefán segir hingað ekki lengra. Neglir honum bara markið. Beint í lúkurnar á markverði THK. Gerist hér. Hann nánast búinn að prjóna sig þarna í gegn en markvörður THK vel vakandi. Þarna hörkusprettur. Hvernig miskilningur hérna. THK beint í hendurnar á Viktori. Og hérna kemur hörku tilraun bara. Og hvað gerist hér? Hann endar inni. Viktor Atli varði fyrst glæsilega. En Tindastólsmenn voru fyrstir átta sig. Tindastóll Kvöt Kormákur er komin hérna í 2-0 eftir 10 mínútna leik.
THK. En Stefán sterkur í vörninni. Mikil barátta hérna boltan. Skemmtilega tilraun hérna með hælum. THK sem heita Kristján Sölvi. Settir hann óvart þarna á Óliver í Keflavíkurliðinu en vinnur hann bara aftur. Stefán ákveðin í vörninni með Keflvíkingum. Fá hérna skýrslur í hús fyrir næsta leik. Alltaf skemmtilegt að fá góðar skýrslur. Og maður hérna sér enn og aftur er það Stefán hann aftast hjá Keflvíkingum sem stöðar þetta. Það gerast hér. Hörku sprettur. Kemur sér þetta framfyrir. Við komin í færi og setur hann í hliðarnetið. Hann vel hotspinnu sýndist mér en markspinna er það. Markspinna frá marki THK. 1 mínúta er eftir það sem fyrri hálfleik. Hefði ég haldið að þetta væri aukaspyrna en THK bara halda áfram, ekkert að kvarta. Skemmtileg fótavinna hérna, Birnir Steinari. Og hvað gerist hér? Nei, enn og aftur er það Stefán sem kemur þessi í burtu. Sé ekki alveg hvað er að gerast, aukaspyrna var það. Kemur hér en yfir allan pakkan og markið og þá flautar dómarinn til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu.
Já, þá erum við komin hérna með seinni hálfleikinn í gang. Staðan 2-0 fyrir THK. Já, hérna, þetta er það sem við köllum hefnibrot. Algjör óþarfi einhvern veginn hjá Stefáni fannst mér. Hérna fyrir en aukaspyrna sem THK eiga. Segja hann setja hann á markið, hann gerir það en Atli vel vakandi og svo skotið en framhjá fór hann. Hvað gerir sér? Keflvíkingar, Skuggi tekur á rás, Hörskur og sérna laumar hann með einn fyrir en vel vakandi í markinu hann enn eina ferðina haldið sér inn á en Sókrates nær þessu. Nei, þetta er ekki hann, þetta var hann Logi Hrafn fyrirgefi. Voru eitthvað svo líkir svona hinum megin á vellinum. Sjónin eitthvað trufla mig. Kemur boltinn í bílinn. Kemur Skuggi, finnur Oliver. Eða hvað, nei, missir hann hana innsparkið. Kemur boltinn fyrir. Hvað endar þetta á hjólhestaspyrna hérna hjá Stefáni og endar síðan í lúkkorm á markverði THK. Það kemur Stefán enn eina ferðina en THK bæja hættinu frá í bili. Innspark Keflvíkingar eiga. Taka strax hérna Oliver, kemur hann inn í, stígur hann á boltan, dettur og svo skot. Þarna hefur þurft að tala aðeins betur saman en boltinn endar á Skugga. Keflvíkingar en innspark. Keflvíkingar taka bara fljótir að taka frábær fóthæfina hérna hjá Róberti. Mikil barátta í þessu. Keflavík fresta þess að minnka munin. THK vilja halda markið sínu hreinu. Atli Þór vel vakandi í markinu og Keflavík kemur svo langt fram. Hvað endar þetta þarna? Sýndist mér Stefán bara íta samherjanum sínum eiginlega frekar en leikmaður THK hafi gert það. Barátta í mönnum.
Stefán kemur svo skugga. Oliver. Og Róbert Þór, Oliver. Oliver aftur, finnur þetta. Vilja fá hendi hérna í stúkunni. Ég er nokkuð viss þetta að fara í magan á honum bara. Hérna skot. THK koma þessi burtu. Stefán sterkur. Endar í innsparki. Endar hér, Oliver í færi og skorar. Keflavík eru búin að minnka muninn. Liggur meiddur maður hérna á Keflavík. Aðeins að hlúa honum maður við höldum áfram. Góð pressa þarna á Keflavík. En THK. Stefán bara hamrar honum hérna fram en markvörður THK vel vakandi. Mikil baráttu boltan hérna. Ætlaði að reyna að stíga leikmaðurinn út en mikil baráttu þarna hinum megin. Viktor á hörðaspretti. Skuggi varðist ágætlega þarna. Það eru stælar komnir. Óþarfa stælar þarna finnst mér. Halda áfram með leikinn bara. Spila fótbolta. Stefán heldur boltar minna á eða hvað, já, gerir það. En ætlaði sér aðeins svo mikið þarna. Tindastóll á þennan. Tindastóll kom að þessu burtu. Atli Þór sparkar þessu fram. Og þarna Oliver klessir þarna á leikmann Fjölnis þarna sem er á velli 9. Takast í hendur og vilja verk. Skemmtilega gert þarna en Skuggi gerir vel í vörninni. Keflavík á þetta.
Skuggi kemur sér fram. Fjórar og hálf mínúta eftir á þessu hérna. Tindastóll aukaspyrnu. Kemur Skuggi. Sé ekki alveg hvort þetta hafi verið aukaspyrna eða vítaspyrna. Nú líður tíminn 3 mínútur eftir á þessu. Aukaspyrna. Kemur hérna spyrnan, setur hann inn í. Markvörður Tindastól fljótur hérna. Blakaði boltan og fljótur átti sig á næsta. Kemur með hann langan. Kemur með hann hérna inn fyrir. Ætla að snúa en Stefán vinnur vel tilbaka. Tindastóll stöðvar þess að hröðu sókn geta núna komist í færi eða hvað, nei. Tvær mínútur eftir, hugsanlega örlítið meira. Stefán hreinsar sig þarna allavega á völl 10 sýnist mér. Skila sér þarna. Innspark, Keflavík eiga. Hreinsa þarna. Markvörðurinn þarna á velli 9 varði tvisvar eiginlega okkar bolta og dauðafæri á sínu velli. Gerist hérna mikil barátta. Oliver. Já, innspark. Gerist hér mikið kapphlaup. Það setja hann hérna á Atla. Og þeir eru hérna 2 Tindastólar, hann skýtur síðan bara og skorar! Frábærlega afgreitt. Kemur hérna THK í 3-1.
og er að gulltryggja hann að sigur hérna. Og þarna flautar hann til leiksloka að Tindastóll Kormákur Hvöt sem fer í úrslitaleikinn með skjálftastykki. Já, en við tökum okkur smá pásu hérna á til næsta leikur er. Já, þá erum við hér komin í mexíkósku deildina og það er að fara fram hér undanúrslitaleikur að KFR unnar á móti Fjölni 7 og já, við erum hér með skýrslur beggja liða og hér sé ég bara ekki neitt fyrir áhorfendur hvað er að gerast. Því miður. Já, þarna sé ég hvað er að gerast loksins. Þá ætla ég að renna yfir liðin. Byrjum á Fjölni, það er númer 52 Ebrahim, númer 15 Hákon Bjarni, númer 94 Maron, númer 26 Ólafur, númer 29 Ómar, númer 32 Óskar Atli, númer 29 í markinu Óskar Daniel, númer 10 Stefán Óli og númer 7 er Tómas. Hvað gerist hér árið ég fer í lið KFR? Fjölnismenn vinnan hér aftur. Þá förum við yfir lið KFR hér.
Það er númer 33 í markinu, Jökull Orri, númer 9 Viktor, númer 19 Ígor, númer 1 Sigursteinn, númer 2 Esteban, númer 19 Óli, 22 Gissur, 3 Evert og 98 er Brian. Og boltinn hér fram á við, gegnum alla og hvar endar þetta? Í horni. Óskar í markinu, slæðir þetta hana frá. Og óheppnir hér Fjölnismenn. Kemur hérna hotspinnan á nærstöngina og hann fær hann í sig og inn varnarmaðurinn hérna. Þetta var svakalega óheppni, staðan orðin 1-0 fyrir KFR. Já, þetta er nú svona með því óheppnasta sem ég séð á okkar velli hérna þessu móti. En gleðifréttirnar fyrir alla sem eru að horfa er nóg eftir. Ég kvarta ekki. Þá koma Fjölnismenn, Óskar. Hann langar hann fram hér, hvað er nær þessu? Það er Ígor. Og hann er bara að sleppa í gegn hérna eða hvaða skoti, en frábærlega var ég Óskar í markinu. Og gerði frábærlega þarna. Þá er það Ómar, kemur honum hérna fram. Og hörku bara átta hér. Já, allarlega Óskar í markinu þarna. Það var hörku bara átta þarna hjá Óskari. Og leikmanni KFR hann sá ekki almennilega hver það var. Þá kemur Tómas eða hvað, nei, hann missir hann út af. Mikið miðjumóð hérna, Tómas. Meðan hérna fyrir Fjölni. En þeir reynsa þetta hér. Alvöru barátta hérna á boltanum, Óskar á smá hrinding hérna, þetta er rétt. Fjölnir á hérna einsparkið. Skoti hérna langt utan á velli og svo skoti frá Óskari hérna inn á teignum, rétt yfir markið. Vá, ég sá ekki hver átti upphaflega við spyrnuna. En Óskar Atli hana, dauðafæri, setur hann yfir markið óöpinn hana. Og þá erum við komin í boltaleit hér. Boltinn sennilega farið yfir. Á byggingasvæði. Verið að finna nýjan bolta. Já, hér er búið að finna annan bolta. Koma Fjölnismenn. Flott vörn hjá KFR, en að koma þér aftur. Viktor hreinsar hana, en að Fjölnismenn að koma aftur hér. Hver nær þessu?
Já, þessi fyrir hot. Kemur hotnið inn á teginn og yfir allan pakkan hana. Óheppinn, náist ekki hana. Kemur boltinn inn á teginn og frábælega varið að Jökli. Dauðafæri aftur hjá Óskari, hann allt í öllu hann í teignum. Kemur Fjölnir aftur, komnir inn á teginn, en vel hreinsað þarna hjá. Var þetta ekki Ígor, sýndist mér hann í vörninni, gerði vel. Boltinn hér fyrir utan skotið, en flottu varnarleikur hann. Virkilega vel gert. Ekki alveg viss. Var þetta ekki Ebrahim sem átti skotið þarna. Hörku skot þarna rétt fyrir utan. Kemur boltinn inn á teginn, aftur í gegnum allar pakkan. Nú einhver klár á fjær. Boltinn inn í teginn og skotið, en hittir hann ekki nóg vel. Þá það Ebrahim fyrir utan, en þeir hreinsaði frá. Kemur Hákon alla leið tilbaka á Óskar. Kemur síðan á Ómar hér. Ómar framvöllin. Þar enginn nema varnarmenn KFR. Ebrahim svo hörku baráttu við Ígor hérna. Og komnir hér inn á teginn, en ná honum samt hér, á honum fyrir út af. Hvað gerist hér? Innspark hér sem að KFR á. Og Esteban í baráttunni hér við Ómar sem að kemur honum hér út af. Kemur Esteban. Já, kemur þessu hérna inn á völlin. Já, hörku barátta hérna. Viktor og Tómas kljást þarna og svo langur fram hér. En þetta endar hjá Óskari í markinu. Já, náðu þeir þessu Fjölnismenn, nei, gerði það ekki. Stefán aðeins og langur fyrir hann. Og vinna hann hér aftur. Já, árið komnir á hann aftur hér. KFR. Var þetta ekki Brian hann að sýndist það. Og svo langur hér fram. Og Esteban að vinna hann hér eða hvað? Nei, flottu varnarleikur. Virkilega vel gert í vörninni á Hákoni þarna. Og koma Fjölnismenn. Stefán alla leið yfir á Ebrahim. Gerir hann. Glæsilegu varnarleikur þarna hjá Ígor. Þessi bolti út af. Fjóra mínútur eftir að þessu fyrri hálfleik hérna. Og hvað hér aukaspinna á.
þegar menn stillir sér hér upp, kemur svo með hann langan hérna fram, endar á Esteban. Já, Ígor náður að halda þessum inn á, nei, gera það ekki. Já, koma Fjölnismenn. Hálofta bolti hérna í augnablikinu. Já, Viktor hittir hann illa hana, innspark fyrir Fjölni. Og frábærlega varið, hvað endar þetta? Já, þeir fylgja vel á eftir hérna leikmenn Fjölnis. Ibrahim að skora og jafna leikinn. Frábærlega gert hjá Fjölni hérna, langur inn í sig, virkilega vel varið hjá Jökli í markinu, en þeir fylgja síðan vel á eftir og Ibrahim setur hann inn. Já, hörkuleikur sem við erum að fá hérna undanúrslitum. Kemur Ibrahim aftur, fær hann síðan aftur hér, aðeins svo langur. Já, langur hér fram, það er enginn nema Fjölnismenn. Hákon með hann fram, en hér kemur KFR. Og flott vörn hana hjá Ómari. Kemur Fjölnir hér. Og Esteban, og aðeins svo þungt touch óheppinn hana. Og Ibrahim að sleppa í gegn hérna eða hvað. Kemur Stefán, ætlar að finna Ibrahim aftur, gekk ekki. Á er það Hákon. Kemur honum hérna framvöllin og Tómas. Og Stefán með þennan eða hvað. Nei, góðu varnarleikur á KFR hérna. Næstu færa hann hérna yfir sig. Brian og Ómar í hörku kapphlaupið hérna. Og Stefán. Góðu varnarleikur hjá Ígor. Kemur Evert. Og já, góðu varnarleikur hérna á KFR. Það var Ígor og þá koma þér hérna hinum megin. Brian ennþá með hann. Hvað endar þetta? Já, vel hreinsaði Ómari og Ibrahim. Og þá flautar dómari leiksins hér til hálfleiks hjá okkur í hörku skemmtilegum fyrri hálfleik. Við ætlum að fara og fá okkur eins og eitt burrito. Komum svo aftur með mexíkansku deildina.
Já, Áru komin hér aftur í Mexíkó-deildina. Eins og Lófkalli segir það. Var að fá hér, fór á stúana í hálfleik. Og hvað hér, flott vörn hjá KFR. En hér kemur Maron með skotið, en þeir hendast fyrir þetta Ígor í vörninni. Já, eins og ég var að segja, þá fór ég á stúana í hálfleik. Því að það var ekki á skýrslu hjá mér hérna. Einn leikmaður Fjölnis, hann var ómerktur að bakinu, en það er Kristinn Örn sem er ómerktur hjá Fjölni. Búinn að koma því til skila. Gott að hafa alla á skýrslu. Takka foreldra og honum að kella fyrir þetta. Allt upp á 10 þar. Kemur KFR, hvað endar þetta? Hotspinna. Já. Björgvin, kamerumaður, yðar í skinninu yfir þessu seinni hálfleik eins og ég. Slík er spennan í þessu leik, mikið undir. Liðin búin að vera aðeins svona passív í þeim fyrri, en ég býstu opnum og skemmtilegu seinni hálfleik hérna. Komnir inn á teiginn KFR, hvað gera þér hér? Annað hornið ekki, nei, markspinna. Virðist að fengi hann aftur í sig þarna. Já, hann virðist að fengi hann aftur í sig óöpinn þarna. Kemur Fjölnir, en þessi var langur. Alla leið á Jökul Orra í markinu. Og koma KFR hér, hörku barátta. Og var þeir að sleppa í gegn hér eða hvað? Nei, flott vörn hana hjá Hákoni. En Sigursteinn og Ígor hana, nei, Óli fyrirgefiði. Spiluðu vel sín á milli þarna. Þá kemur hotspinnan hér. Kemur hotni inn á teiginn. Þeir lúra hann á fjær. Og skotið, og hvað endar þetta? Það kemur hann út í markinu. Hann Óskar gerir þetta vel. Brian kemur hann vel inn á völlin og nær góðu skoti. Það var Gissur. Gissur með hann hér fram. En Hákon hreinsar. Stilla hér upp. Kemur Gissur. Já. Vinnan hér, Fjölnismenn. Óskar sem gerir það, kemur honum á Ólaf. Ólaf var alla leið yfir á Maron. Hann ennþá með hann hér. En góð vörn hana hjá Brian. Flottu varnarleikur hana. Komnir hér inn á teiginn síðan eftir þetta innspark og skotið. Já, kominn bolti. Nú kemur KFR. Hvað gera þér hér? Óli á Gissur. Nei. Ekki var að Gissa á Sigursteinn sem tók hann hana. Þá kemur aukaspyrnan hér. Hver ætlar að taka? Viktor
skotið en flottu varnarleikur þarna. Sýndist að vera Óli sem hann náði að vera fyrir þessu. Og boltinn inn á teiginn, góðu varnarleikur hjá Fjölni en KFR búið að vinna hann aftur. Sigursteinn, en glæsilega gert hjá Ólafi þarna. Þá getaði komið hratt Fjölnir. Já, Óskar hittir hann ekki nægilega vel þarna. Vinspark sem að KFR á. Hann kemur honum hérna inn á miðjuna, gerir vel á Brian. En Ólafur mættur. Hvar endar þetta? Koma þessu hérna frá Viktor. Finnur ekki Brian. Og inn á teiginn og skora. Já, ég sá ekki að voru búin að taka innsparkið þarna. Voru fljótir að því koma sér inn á teiginn. Frábærlega gert. Var þetta Stefán sem skoraði? Það var annarkar Stefán eða Óskar held ég. Og Fjölnir komið yfir. Já. Gríðilega snöggir að taka þetta hérna. Hreinlega sá þetta ekki. Og kemur KFR hinum megin. Viktor með boltan hér. Stoppaður af Óskari og þetta brot á Viktor. Og Ómar sem ætlar að spilna þessu hér fram. Kemur með hér langan fram. Stoppar á Viktori en Óli búinn að vinna hann aftur. Já, rétt brotið hérna. Kemur Viktor. Lúðrar þessu hérna fram, stoppar á Ólafi hins vegar en búinn að vinna hann aftur. En, vinna hann aftur. Svo bara skotið hér. Hann rennur hann þarna Óskar í markinu en með þetta vel gert þarna. Hérna langur upp á Óskar, nær hann þessu eða hvað? Já, nær að halda þessu inn á. Og svo boltinn hér út af. Kemur Viktor. Og skotið, það er framhjá. Fínasta tilraun hjá Kristinn hana. Kristinn er reyna að fá. Kráti með sér hérna. Já, kemur KFR 3-1 en að geta nýtt sér þetta. Komin inn á teiginn og hvar endar þetta skoti? Hvar endar þessi bolti? Ennþá með hann inn á teignum. Skoti í Valdamann. Og þessi er út af derra dansat inn á teignum. Þarna mátti ekki miklu muna. Viktor kom inn hérna á hann aftur inn á teiginn með skotið. Þessi rétt fram hjá stönginni. Vá, skotri í þessa stundina á KFR. Heldur betur. Já, þetta var rosalegt. Fyrst derradansinn hana inn á teignum og síðan skotið rétt fram hjá stönginni. Þeir eru ekki hætti, kemur Sigursteinn. Og hann fer í gegn, kominn inn á teiginn. Hvað gerir hann hér?
Þvílík barátta hérna. Þá er það Óskar. Og fær hann aftur hér eða hvað? Nei, Ígor hreinsar. Gerir frábærlega. Þvílík spenna hérna. Kemur einsparkið. Ebrahim, já, flott gafnhreyfing. En Ígor fljótur að standa upp. Kemur Sigursteinn. Þeir sjálfur hérna upp kantinn. Já, heldur áfram. Nær þessu sennilega, já. Og hvað? Vilja hendi hér. Já. Og kemur Ebrahim. En Ígor að ná honum hér eða hvað? Nei. En þá var þeir að sleppa hér í gegn Fjölnir og þessi er fram hjá markinu. Já, ljóttæklinga Viktori hana. Kemur markspilnan hér. Já, Ígor með flokka tasta. Heldur áfram. En fer í Kristinn hana. Ísi spennandi hérna. Loka mínúturnar. Það byrjur 2,5 eftir að þessu. Þetta er gal opið ennþá. Já. Kemur KFR og er að sleppa í gegn hérna eða hvað, nær Óli þessum, nei, gerir það ekki. En Sigursteinn vinnur hann aftur. Og Evert, en þeir hreinsa, Kristinn gerir það. Já. Kemur Evert á Sigursteinn. Já, hann fer sjálfur hérna upp kantinn. Heldur áfram, og hann mistir hann svo hann á endanum. Óheppinn. Lítið eftir að þessu hjá okkur. Langur hérna fram. Lúðra þessu hérna fram. Gerir Ómar, og hér er Stefán. Stefán sendir hann í gegn, en hann er bara Ígor. Nei, Brian Hessu gerir það ekki, innspark. Nokkrar sekundur eftir að þessu hér. Og þeir skora. Klára þetta hér. Leikmenn Fjölnis. Frábærlega gert. Já, svo Mbappe fagnir. Það var engin annar en Stefán sem var skoraði þarna. Gerir út úr leikinn þar að leiðandi. Sigursteinn hérna fram völlin. En missa hann svo hér. Og þá flautar dómarinn til leiks loka í þessu leik hér hjá okkur. Fjölnir, ef ég skildi rétt, á leiðinni í úrslitaleikinn í mexíkósku deildinni. Við ætlum að taka okkur smá pásu og komum eftir smá stund með það næsta. Það er ekki langt.
Já, komið var bless og sæl, verið velkomin hér til leiks á N1 mótinu. Síðasti leikur dagsins á þessu föstudegi, þriðja keppnisdegi mótsins og það er svakalegu leikur sem við erum að fara að fá sem er komin hér í gang. Það er Njarðvík gegn IBVF, undanúrslitaleikur í japönsku deildinni. Þetta er heldur betur rafmagnað andrúmsloft sem er hérna á hliðarlínunni. Maður finnur það bara. Og Njarðvíkingar byrja þetta vel. Þá í aukaspyrnu að þetta var hann Óttar sem var brotið á og hann ætlar að taka spyrnuna sjálfur. Við ætlum svo að fara yfir liðin eftir augnablik. Óttar með skotið, hann fer allar leið. Liðin Njarðvíkur er þannig skipað. Númer 71 er Óttar, númer 27 Tristan, númer 29 er Sigurður, númer 69 er Lárus, númer 77 er hann Eyþór, númer 17 er Atlas, númer 57 Breki, númer 70 Jóhann, númer 16 Oliver og svo er hann Jökull í markinu. Og Bjarni, þá er það lið Eyjamanna. Já, við skulum renna hérna snögglega yfir það. Það er númer 27 Auðberg Óli, númer 13 Emil, númer 19 Sveinþór, 32 Sigurður, 25 Ívar. Fyrirgefðu frábærlega að spila en Njarðvíkur er komin í dauðafæri, skotið í stöngina, ná frákastinu aftur. Breki sem átti þarna eftir frábær samspilu Atlas og boltinn út fyrir í markspyrnu. Já, þá klárum við lið IBVF. Númer 33 er svo Erik og 27 Breki Þór. Og það má ekki gleyma honum Steina í markinu. Já, Eyjamenn hér að koma í sókn og jú, þetta er markspyrna að mér sýnist. Það var rétt hjá þér, Andri. Loka leikurinn hjá okkur í dag, ég býst ekki við neinu öðru en hörku spennandi leik hérna, stál í stál. Tæp sending, gengur upp. Og nú sé ég ekkert fyrir myndatökumennunum okkar. Nei, Auðberg að vinna hérna, kemur Emil, setur hann hérna yfir á Ívar inn á tegin en glæsilega varið. Frábær markvarsla á Jökli þarna, virkilega vel gert og gott eða var svo ekki Jóhann sem að koma þessu lengra. Gott ef að setja þetta ekki í horn. Sá ekki hvort það var horn eða innspark, boltinn alltaf endar á næsta velli. Við fáum að vita þetta smá. Með þess að hvernig raða sér upp, þá held ég þetta sé horn. Já. Og jú, þetta er hotspinna og þetta er hotspinna á stór hættulegum stað. Þetta svæði hefur gefið ansi mörkin. Já. Spurning hvað útfærslu við fáum hjá IBVF hérna. Búin að vera með nokkur skemmtilegar hotspinnur hér. Þessi á fjær og í stöngina. Og bjarga á línu! Hvar endar þetta? Ég held að Jóhann hafi bjarga á línu fyrir Njarðvíkinga. Þvílík björgun. Sveinþór sem lúrði hann á fjärstönginni. Já. Setur hann í stöngina, óheppinn. Þarna mátti engu muna að Eyjamenn kemist yfir. Nei. Óttar hérna með boltan fyrir Njarðvíkinga. Og svo setur Tristan hann hátt upp í loft, sýnist mér. Já. Já. Gerði það bara aftur. Tristan er á miðjunni í rauðum skóm. Gríðarlega kröftugur leikmaður. Já, eins og sér hérna, Andri, hvort liðið ætlar að gefa sentimeter eftir hér. Nei. Þvílík barátta. Skota löngufæri en. Já. Jökull með flotta fótavinn í markinu, ekki neinu vandræði með þetta. Svo. Á við langan. Mér sýnist það. Upp hérna hægri kantinn fyrir Breka. Breki og Atlas voru hérna báðir alltaf boltan fyrir Njarðvík. Þeir vinna innsparkið. Hérna Óttar fær hann. Hvað getur hann gert? Flott hreyfing, kloppi og þeir náðu að bjarga sér í horn. Skemmtilega gert í Óttari. Heldur betur. Hotspinnan á tegin, Óttar með hann. Með skotið. Það komast fyrir Tristan, Oliver.
Og hérna sendi ekki fram á við geta ég með refsan nei. Hann sá ekki Jóhann sem hann lúrði þarna aftast. Nei. Sópaði upp og Jökull setur hann fram. Auðberg í baráttunni hérna, vinnur boltan eða eitthvað. Já. Þá kemur Sveinþór, setur hann yfir á félaga sinn. Var þetta ekki Ívar, jú, sýnist það. Fá hér innsparkið. Kemur Sveinþór, ætlar hann að taka skotið, langar í það. Þetta var góð vörð hjá Breka og nú geta þið sótt hratt. 3 á 2. Já, Óttar með boltan, fer sjálfur, Atlas er með honum. Hvað gerir hann? Já, þetta var frábær varnarleikur raun og veru. Erik með frábæran varnarleik. Hann var beygður ólugur á milli, hótaði svo að fara í hann, þannig Óttar sendi. Heldur betur. Já, þetta var klókt þarna. Gríðarlega yfirvegaður í vörninni þarna. En kemur Njarðvík aftur. Óttar, hann er óbáslega líflegur hérna á kantinum í gulum skóm. Betur Áregur konið 3 á 1 allt í einu. Komin inn á tegin og skoti. Óttar er að skora! Óttar er að koma Njarðvík hér yfir. Þessi gríðarlega lúkni vinstri kantmaður Njarðvíkinga. Annað skiptið hann á stuttu tíma sem hann ógnaði hann upp vinstri kantinn. Já. Ég tek ekki eftir hann er í gulum skóm. Það er flottur litur. Heldur betur. Skiptir máli. Já, svo er hann komin hérna strax í pressun og vinnur boltan. Atlas, hann reynir. Skot, þetta var bjarsýnt hjá Atlasi. Já, akkur ekki að reyna þetta sann. Þú hefur gaman á svona. Heldur betur. Skotland fyrir auðvitað teig. Mjög hrifin af svoleiðis. Það var raunni þín sérstæði í boltanum. Skot fyrir þetta teig sem fóru langt framhjá. Já, það er svolítið þannig. Hér Óttar með boltan. Frábær, hörku barátta Já, hérna. þetta er bara áfram gakk. Já, áfram með þetta. Breki með flottan varnarleik hana. Stígur hann bara út, vinnur boltan. Aðeins farið að dropa hérna hjá okkur Andri, en það er allt í góðu síðasti leikur. Þetta er í raun bara til að við þurfum ekki að vökva hér eftir leik. Já, Gervigrassi vex ekki að sjálfu sér. Atlas með skot. Rétt frá við markinu. Það er líka bara gaman að spila fótbolta á Ringu. Það er reyndar frekar bjartur himinn eins og þið sjáið. Já. En þetta dropa nú bara örlítið. Og svaka kraftur hérna í Njarðvíkingum. Óliver gerir þetta vel. Hann er ekki heldur að ná ánægð með Tristan hérna. Hann er að peppa liðsfélaga sinn upp. Tristan Eli. Heldur betur. Menn eru peppaðir, mikið undir í leiknum. Nei, þeir eru bara einu marki undir. Auðberg er Eitt mark er engin fórust eins og einhver sagði. heldur betur ekki. Ég myndi samt segja að það væri einsmarks fórusta. Já. En já, ég ætla að segja Andri að ég er mjög hrifinn að því að hafi komið mark svona snemmi í leikinn, alveg saman hvorum megin það hafi komið, opna leikinn, gera hann skemmtilega. Algjörlega, það er einhvern veginn meira undir núna. Þegar að eigamenn þurfa að sækja. Já, Það skal tekið fram að ef þessu leik líkur með jafntefli, þá eru að fyrir þá vítaspyrnukeppni. verður beint í vító. En Óttar, Komnir í gegn í að skotið, glæsilega varði á Steina í markinu. já, Óttar settur hann niður á Aftur hérna, hjólhesturinn og byttunum við. Heyrðu, Frábær því líka sending. markið! Atlas er að koma, Njarðvík í 2-0. Óttar hann, ég veit ekki hvernig hann datt þetta í hug að senda svona á tegin, en Nei, blindandi aftur fyrir sig. það gerðist allan og það heppnaðist. Úr var bara þessu stórkostlega fyrirgjöf. Staðan skyndilega orðin 2-0 fyrir Njarðvík. Atlas var líka hugur En- akkur að fara í boltan. Sjáu þeir lendi í samstuðana, markmaður eigamanna liggur eftir. Já, Steini virðist hafa orðið fyrir smá hnjaski þarna. Já, En það henda hann sér á þetta, ætla að reyna að ná þessu. En Andri, ég er með frábæra fréttir. Það eru heila 20 mínútur eftir þessari skemmtun. vá. Það er enda smá leiðilega frétti líka. Já, Það sé ekki meira. já, satt hjá þér. En
Eyjamenn, þeir hafa aldrei verið þekktir fyrir það að gefast upp. Nei, Steini hefur orðið fyrir smá hnjaski, það er komið ný markmaður sem ég sé ekki alveg númeri á. Veit ykkur vita leið og að byrti sjónum mér. Við vonum bara að Steini jafni sér fljótt og verið komin í markið ekki síðan en allan í seinni hálfleik. Já, sammála því, búinn að vera helviti öflugur í markinu. Já, það er gott að við á KTV stöndum fyrir vanda orðbragð. Já, ég fattaði þetta leið, ég sagði Andri, þakkaði fyrir að benda á það. Jökull hérna vel á tánum í markinu. Hann ætti samt að renna smá við það að vera á tánum hérna á gerðugræsuna en þetta heppnaðist. Já, hér koma þeir 3 og 2 aftur og inn á teiginn skotið og það er stöngin inn. Frábært mark. Oliver er að koma þeim í 3-0. Flott sókn hérna hjá Njarðvíkingum. Og aftur var það Óttar sem var að búa markið til, átti hérna stóðsetninguna. Hann er að skapa helling fram á mig. Já, þetta eru skotnir í K-litunum. Já. Hér í beinni á KTV. Áfram höldum við hálofta bolti hér. Njarðvíkubolti hér. Já, Eyjamenn, þeir munu halda áfram samt. Þeir ætla að sér að halda áfram. Heldur betur, Oliver. Þeir eru bara ennþá ákveðnari í því að koma tilbaka. Ég sé það í augunum á þeim. Já, heldur betur. Sveinþór, það missir hann síðan hann á óheppin. Sigurður og Lárus sem það komnir inn á fyrir Njarðvíkinga. Sigurður hérna á miðjunni og Lárus sem er húnað á hægri kantinum. Hann er að skokka eftir boltanum, Lárus. Gott ef að Sigurður er ekki bara vinstri kantinum. Óttar farin fram eftir að Atlas fór út af. Já, hvað gerir hann hér? En eitt assistið eða hvað komur inn á teiginn, skotið, frábærlega varið í markinu. Og hittir hann svo ekki óheppinn hann að. Kemur Njarðvík aftur, frábærlega varið hann í markinu. Hann var kominn einn á móti markmanni hann að. Lokar vel á þetta í markinu. Já, þetta eru stórir skór sem hann þarf að fylla í. Já, þeir koma honum hérna fram. Tækifæri hérna fyrir IBVF eða hvað, það er flottu varnarleikur. Já, Jóhanni. Já, Jóhann setur hann beint í bílinn okkar. Já, hann varð að ná þessu, hann var síðustu varnarmaður líka. Já. Og flott hérna á Sveinþóri, virkilega vel gert. Hann er bara að sleppa í gegn eða hvað endar þetta? Skotið og það er rétt framhjá. Var það ekki, sýndist þetta að vera Sigurður var það. Vel gert. Já, Oliver átti þennan tæklinguna og boltinn datt fyrir Sigurð. Já. Og tæp sending hérna en þetta góð móttaka. sleppur. Já, áfram með þetta, þeir eru með boltan og skoti. Jökull með þetta í markinu. Já. Hilmar fyrir smá hnjaski hérna en staðan á fætur og sjálfsögðu. Já, og hér Óttar kominn á boltan. Já. Hvað getur hann? Bara áttunum við Óttar hérna, Óttar kemur sinn á teiginn. Ég held, Andri, að sé Ívar sem er komin í marki hjá IBVF. Já, hann er ákveð að leysa þetta markið af. Aftur hérna glæsilega. Ef ég horfi samt á hliðalínuna þá sýnist mér og Steini vera búinn að jafna sig. Já, það eru frábæra fréttir. Já, hérna spilaði sín á milli en þessi sending frá Sigurði fyrir aftan Óttar. Heldur betur álitleg staða sem að Njarðvíkingar eru í hérna. Já, heldur betur. En ekki gleyma við allan seinni hálfleikinn eftir. Og ég ætla bara að giska að hann verði ennþá opnari og skemmtilegri. Já, boltinn á Hilmar hér. Já, nær honum aftur og dettur svo hérna. Já, það var nú ekkert á þetta, hann er meitt sér eitthvað. Þeir að sleppa í gegn þetta, Eyjamenn skotið! Skotið rétt fram, já. Já, þetta er rétt hjá þér, Andri. Hann í raun bara hrasar en hann hrasar beint á hnýið á Njarðvíkumanninu með andlit. Þetta hefur ekki verið þægilegt. Nei, hann spilaði boltanmanna frá sér og hrasaði í leiðinni. Já, fórnaði sér í raun bara til að ná pota boltanum á liðsfélaga sinn.
kom þar að leiðandi dauðafæri hjá IBVF. Já, Jóhann er það með hættulega sendingu og Eyjamenn náðu að komast inn í þetta. Njarðvíkurbolti. Eyjamenn, þetta eru, sko, Eyjamenn eru farnir að ógna hérna núna. Já, þeir eru að minna á síðana. Komast aðeins betur inn í leikinn. Og hér er búið að flauta til hálfleiks. Við erum búin að fá hérna hörkuleik í undanúrslitum japansku deildirnar sem að Njarðvíkingar leiða með 3 mörkum gegn 1. Við komum aftur að Vörmuspori. Já, þá erum við komin aftur í gang. Síðari hálfleikurinn farin af stað og Eyjamenn, þeir ætla sér að koma tilbaka í þessu leik. Já. Þeir stefnan jú yfirleitt að því að láta ánægðina vera ríkjandi en í þetta skiptið þá ætlaði þeir sér að koma tilbaka, minnst kosti að jafna leikinn og koma honum í vítaspyrnukeppni. Já. En það verður ekki auðvelt, skal ég segja þér. Nei, Ívar komin úr markinu og góðar fréttir. Andri Steini mættur aftur. Frábært, frábært. Þetta gleður mig. Já, heldur betur. Breki hér með boltan. Hér er IBVF, kemur honum á Ívar, nær hann þessum, nei. Gerir það ekki. Jóhann. Hérna, Jóhann. Já, nældi hann bara fram. Já, heldur betur. Það minnir á gamla góða svíperinn. Það var ekkert til sem að hét ró þarna. Nei. Nei. Kannski voru þetta skilabúðan í hálfleik. Ég var hérna, tekur hann niður, setur hann á félaga sinn hérna í vörninni og svo kemur langur hér fram. Óttar geysinn stað, þeir eru 3 gegn 2. Óttar finnur Atlas, vel gert. Atlas skoðin í gott færi, Atlas leggur það fyrir sig, skoti, hann skorar, Atlas er að koma þeim í 4-0. Frábær sókn hjá Njarðvíkingum. Já, Atlas hafði þarna nægan tíma til að taka 1, 2, 3 og svo skjóta. Já, og gerir þetta laglega. Maður hefur nú séð ótrúlegar endurkomur í þessu móti en þessi yrði með þeim magnaðari. Já, sammála því. 13 mínútur og 4 mörk. Ég vonast innilega að við fáum comeback. Hver elskar ekki góða comeback story. Já, Steini hana. Tókstu eftir því að Óttar enn einu sinni að leggja upp á félaga sína. 1 mark og 3 stóðsendingar. Hann er reynilega stór hættulegur með boltan. Já, hér er reynt að sparka í myndatökumannin okkar. Björgvin myndatökumann er stór hættu hérna. Enda hann hefur sagt eitthvað. Já. Hann hefur gefið eitthvað í skinn hérna sem Eyjamenn voru ekki ánægðir með. Kemur Breki skoti en Steini öruggur með þennan. Oliver kemur hann bara fram, er hann dettu fyrir Breka og Breki er ennþá með hann. Við erum með Atlas og Óttar með sér, spilum Atlas. Atlas með skoti, það er vari á Steina. Bolti fell til Óttars og Óttar ætlar hann fyrir skoti, gerir það. Sigurður, nei hann náði ekki til boltans. Já.
Njarðvíkingar eru svangir. Heldur Þeir betur. eru eins og söng ljón. Vel gert hjá IBVF líka, þeir heldur sér fyrir hvert einasta skot sem að koma hana. Mér sýnist þeir hafa haft markmannskipti, Njarðvíkingar. Eyþór sé komin í markið Já, og Jökull hefur búin að trýtla þinn á tegin. boltinn á fjær. Já, yfir allan pakkan. Atla síðus og þarna sýndist mér á fjærstönginni. Næri ekki skallanum. Já, og Atlas hérna inn á tegin. Já, þetta hotnið ekki. Nei. Atlas fekk hann aftur í sig. Markspilna. Hélt hann hefði farið að breka hana. Dómar leiksins er með Arnar Sjón. Já, sér þetta betur en ég allavega hana. Kemur Sveinþór. Fer bara í skotið. Það var Já, já. að prófa, sjá hvernig nýja markmann er. Já, aðeins að testa hann. Já, en Eyþór er með þetta alltaf hreinu áður en hann lúður honum upp völlin. Og Oliver setur hann líka fram. Atlas reynir að finna Lárus þarna, gekk ekki alveg. Kemur Sveinþór á Hilmar. Nei, finnur hann ekki. Oliver, Atlas, Góð vörn hjá Breka. Kemur Breki, hann er snöggur, hann er líka í gulum skóm. hotspilna hér. Boltinn á tegin og yfir alla Já, IBVF á hátæginspark. Tristan hérna, hann er komin aftur inn á. góð vörn hjá Sveinþóri. Tristan vinnur boltan eiginlega tvisvar, EMN samt komnir aftur á hann. Já. Það voru tveir í Sveinþóri þarna en hann gerði þetta frábælega. Já, sjá, Tristan fagnar hérna. hann er ánægður með sjálfa sig. Heldur betur. Hann má líka vera það. Hérna vinstri kantinum tækifæri. Sveinþór að reyna að finna Ívar, gekk ekki. Já. Jóhann komið tilbaka, snöggur að átta sig. Tristan, hann ætla bara að negla sig hættulegt út af. hér, Hilmar vinnur hann á Rauðberg en komast inn í þetta ára Breki. Hörku baráttu. Já, við Lárus gerir þetta vel, setur hann út Gerir þetta fyrir. virkilega vel, kemur þessu út af. Og Breki kemst inn í þetta og er hann að sleppa einn í gegn. Mér sýnist það á öllu, hann reyna að sparka niður og hann er komin í gegn. 5. markið. Breki, leikmannum er 57. Það var reynt að sparka niður en Já, það hefði verið ljótt brot. heldur betur. En tókst eftir hvað hann var gríðarlega snöggur hann að kom sér fram fyrir varnarmanninn og klárar þetta með glæsibrag. Já, og hér liggur Steini svektur eftir í marki. Já, Emann, ég skil hann vel. Þetta er erfitt. það er það. Það lítur allt út fyrir að þeir séu að fara að spila um bronsið sem er enga síður góður árangur. Heldur betur. Ætli hann hafi slasað sig aftur hann Steini þannig að Nei, það er ekki gott að segja. En sýnist Mér það svona á öllu, hann er komin út af hér. sýnist þeir eru búin að fá hann aftur í markið. Ég fá einhvern annan í markið á nýja leik. Já. Ívar Eidal ætlar að taka markið aftur. Já, Ívar fer í markið. Leikurinn er komin aftur í gang. Hörku barátta hérna Sveinþór og er þetta Breki. Njarðvík á þennan. Það er smá högg fyrir EMN að vera búin að missa Steina úr markinu en
Hann búinn að verja vel í leiknum. Ívar setur hann langan upp á Sveinn Þór. Atlas. En það sendi fyrir aftan Brek, fyrir aftan Lárus, en einhvern veginn þá boltinn að enda hér út af hægra megin á vellinum, innsparki Njarðvíkinga. Já, eins og sérðu Andri á virðist Njarðvík vera aftur að ná völdum á þessu leik. Já. Byrjuðu vel IBVF seinni hálfleikinn. Já, og enduðu fyrri hálfleikinn líka krafti. Já, voru að ógna í lok fyrri. Svo geti það verið erfitt að fengja á sig 4 markið. Já. En hérna gerir Jökull vel, en óheppinn hérna endar á að stíga síðan ofan á. Já, ég held að hann hafi lent ofan á löpum. Já, algjört óvilja verk, en hreinsaði fram vissulega og vont. já. Engin ekkert viljaverk hér. Nei, Óheppni. það er bara svoleiðis. Sérðu Hilmar samt staðinn og fætur, klár í slaginn. Hann er grjótharður. Og hér sparkaði boltarinn tilbaka á Eyþór í marki Njarðvíkinga. Já. Sem spilar á Jóhann. Jóhann hérna upp kantinn á Breka. Það stígi ofan á Breka, en það eru bara við sem sjáum það. Já. Arnarsson dómarans er eitthvað að minka, skilnist mér. Boltinn hér á Eyþór eða ekki. Var það ekki hann sem var komin í markið, Andri? Jújú, það er eftir hann Eyþór. Lárus skallar hann lengra, skallar hann bara í káringana sem er að spila hinum megin. Já. Þetta kom káringunum á óvart. Sveinn Þór sér ekki Breka þarna við hliðina á sér. Já. Breki kominn inn á teiginn með Atlas inni, reynir skoti að það upp í nær, en aftur verið markið. Já. Hérna eru Njarðvíkingar að fara að henda í þrefaldaskiptingu þeim sýnist. Kallaði hérna Brek út af. Nei, það er bara einföld skipting. Þeir gerðu þessu allir einhvern veginn líklega til að vera að koma inn á. Tóku allir svona 2 skref áfram. Það er Sigurður sem er komin inn á hægri vænginn. Já, Ívar með langan hér fram. Og Emil að sleppa í gegn eða hvað. Og ætla að finna hann Sigurð þarna inn á teignum. En góðu varnarleikur, fín sókn þarna hjá IBVF. Já, Jökull kom þessu í innsparka í held hérna niður í horni. Þið sjáu það betur en við. Já. Boltinn inn á teiginn. Hilmar nær honum ekki þarna. Má engum muna. Óttar hérna búinn að vinna boltan. Óttar kominn aftur innan fyrir Njarðvík. Og þetta er óheppilegt samstuð. En þeir eru báðir staðinn á fætur. Já, já. Grjótharðir þessi drengir. Sé ég ekki alveg fyrir áhorfendur hvað er að gerast. Nei. En þátttakendur leiksins, þeir eru alveg með það hreinu. Heldur betur. Það er innspark sem að IBVF á hér. Breki tekur það hérna upp. Ólífer vinnur hann hérna hátt á vellinu. Já, vel gert hjá Sveinn Þóri. Frábærlega gert hérna, komin inn teginn og hvað gerir hann hér? Skoti og skorar. Lárus er að bæta í 7. markinu við skýtur svo fast að bolti fór í gegnum netið. Fældi hérna 2 eða 3 upp úr skónum áður en að setja hann í marki. Já, virkilega vel gert hjá. Cole Palmer fagnir ískaldur. Ég skil það nú ekki, hitar hann með það. Nei, heldur betur ekki. En ég get sagt þér það að Njarðvík er að fara að leika til úrslita í japansku deildinni og þeir mæta þar annarkvort Stjörnunni eða KR. Og Eyjamenn er að fara að leika 3. sætið og mæta einmitt annarkvort Stjörnunni eða KR. Rétt hjá þér, Bjarni. Skarpur ertu, Andri.
ertu skarpari en skólakrakki eins og spurt var hér forðum daga. Já. Það voru þættir, Andri. Svo er víst spurning hvort að kennarinn sé skarpari en skólakrakki. Það er ekki víst. Á breki í hörkubaráttu hérna. Þá komaði 2 á 1. Óttar fær hann, Óttar finnur Oliver aftur en Óefinn hana. hún var smá erfið. Já, hún var krefjandi. 1,5 eftir hérna hjá okkur. Þeir ætla að setja hann langt, sýnist mér. Oliver með skallan út fyrir beint í bílinn. Það er einmitt podcast líka, beint í bílinn, Andri. Gaman að segja frá því. Já, spurning hvort að hann sé mikill aðdáandi þess podcast, þessa hlaðvarps. Það er spurning. Svo við tölum nú okkar ylhýra. Og ég meina það komður á teginn Emil, boltinn af Tristan. Tristan fær hann í sig, hotspinna, geta eigamenn klórað hans í bakkan. Já, ég hef fulla trú að ég ætla ekki að ská skalli Sveinþór. Sveinþór skalli. Það er frábært gísk. Hilmar geti fengið hann fjær. Rétt yfir Sveinþór þarna á fjærstönginni. Þú ert skarpur. Já. Þú má tega það. Það mátti engu muna þarna. Njarðvíkur stuðningsmenn, ég veit ekki hvort ég heyra en þeir eru heldur betur að fagna hér. Já, við erum með góða stuðningssveit hérna með sér. Það eru aðri leikmenn úr öðru liðu Njarðvíkur og hér er leik lokið. Streyma hér inn á völlin og fagna gríðarlega þessu sigri í undan úrslitunum. Njarðvíkingar vel að þessu komnir. Frábær sigur, lukku öndin, hún er líka mætt í fagnaðarlætin. Það er allt til alls, þeir eru syndir Njarðvík, það getur sagt þér, eins og endurnar. Frábær endir fyrir Njarðvíkinga á þessu degi, þeir munu leika til úrslita IBVF 3. setið. Við þökkum fyrir okkur á KTV, við þökkum einnig N1, Bílu Akureyrar og Bjarnastæði Friðriksssyni sérstaklega fyrir daginn. Eigið gott kvöld.